is that way. Yes, shake those hands. Oh my God. A moment for the ages. Please, gentlemen, to your seats. You guys don't go anywhere. Don't get up from your seats. And we will see more of these teams soon. But before the action gets started, let's head it back to the battle, baby. Is on with this TI Finals rematch. I have to ask Seb, I mean, we like to hype these storylines, you know, that's our job. But as a player, if you play against a team that you faced in a grand finals, is there any special magic or memories that are part of the matchup for you? Of course, I think especially for Extreme, like for the losing team, like the team that lost the TI Finals, like, they're never gonna let go. They will, like, playing Falcons is always going to mean something special to them, and they're always going to try to, you know, like the pain never goes away, and that's your medicine in a way. Like that's going to be like a little bit of a relief. It's like I don't feel the pain for a little bit, and then it comes back until they actually settle it at, you know, in another grand finals. And Falcons should know. They're no strangers to that feeling. These players, obviously, now they're on top of the game, but they have, you know, lost before in their careers, and that's how they also improved and got where they are today. So they know that Extreme is not going to play around in the series. They're coming to win. Does it also maybe change the way we're going to see them play? Do you feel like Lacoste, since, well, obviously the meta changed, but did their playstyle, like the overall macro playstyle of these two teams since the grand finals change a lot, their identity? I don't think so. I think for Falcons, maybe for Extreme Gaming it did. This is a bit of a slower team. They always needed to adjust. Like if you go back a year and a half ago, for example, this is the team that lost the laning stage pretty much every single time. They were down 5,000 gold and then they made a comeback. I think this is slightly outdated. They did speed things up, but also they're not on pair with some more like faster teams like Team Liquid, Falcons, and the BB team. For Falcons, it seems like they're just playing the standard stuff. You know, this is how they came into the scene with the 3 tanky cores playing. Meta did shift, but also I feel like this type of a team also has very strong identity. We are seeing some of the heroes that they are bringing back. I think Enchantress so far is a very good example because they are playing it from position 5. They're playing it from position 4 as well. Crit, prior to this tournament, didn't play it for like 2.5 years. And this is the only team, have in mind, that has won the games on Enchantress. Enchantress has been played 12 times and only Team Falcons managed to get 3 victories with this hero. The hero feels very good, I gotta say. We slightly kind of touched upon it the other day. It feels very good against certain meta heroes like Carry Wind Ranger, Necrophos, having that dispel available. And also Falcons, they've been using this hero as a counter to Undying in the lane. Yeah, keep in mind that there is one change that might make the difference here for Extreme Gaming, because we have a different coach for Extreme Gaming compared to what they had at TI, of course, with Maps joining in. So they get a little bit of fresh air there and a fresh take on how to take Team Falcons down. And I know Slack said that, you know, there won't be any key crushing today. If, like, things can play out really unfortunate for Extreme Gaming if they are not on their A game here today, and then we might be talking about crushing keys. Yeah, absolutely. I mean, I believe they're sitting at 4 points and Gamer Legion is sitting at 3. So if Gamer Legion were to win their series and Extreme to lose 2-0, then now we're talking about them getting knocked out of the group stage. So, and that would be a huge blunder. I think that team is really the Chinese first hope, I would say. The Chinese scene first hope, and TI being in China, like everybody expects that team to deliver results, and it starts with this tournament, surely. You know, with that being said, I don't feel like what is causing the losses to Extreme is necessarily them not being on par with the best teams in the world. I think it's more about strategy and the approach to the meta and how the game is being played right now. I do feel like they're quite far behind, I must say, the top teams in that regard. But
you know, this tournament, the beauty of the format is that every team gets to play one series a day, so they have a lot of time to actually recollect, like check the replays, dissect what has happened, also maybe take a look at what other teams are doing. So we can see a new version of these teams, like from one day to the other. It's absolutely not impossible. This is not your typical group stage where teams have to play 4 series or 3 series a day and they're just like completely exhausted, and the downtime is only for rest. Like, downtime here is to build and to, you know, get ready for the next day. So I wouldn't be surprised that Extreme drew the right conclusions from yesterday and come in today with a completely new outlook on the game. And with that team, I think would get all of a sudden like a very significant increase in the level of play. Yeah, what gives me hope is what Ame said in an interview, that they've been, spending 2 weeks scrimming against European teams as well, and that they had good results. So maybe, some things sometimes they don't click straight away, like ideas coming into the tournament were working out. Sometimes like meta shifts in between, like the first 2-3 days you see the things that you've been picking, like other teams have a slightly better idea. Their ideas are working and yours are not. So you have some time to prepare for it. And this has been the team that maybe under a different coach, I would say, especially under Zhao 8, this team, like you would see them lose a game, they would pick 5 different heroes, they would lose a game or even win the game and then pick 5 different heroes again. This is something that always has been strength between the coach and the player combination. The players are still there under the different coach, but still feel like they have this mentality that a lot of things need to shift, and they've been in this situation many times where they need to completely shift what they've been picking. So in that regard, I feel like Extreme Gaming definitely has something, but so far their ideas that we have seen haven't really been working out, and maybe extra bit of a mental damage as well. Yesterday when they played against BB team is when they picked Bane Marana, they didn't look good, then they get Bane Marana on the other team and they get completely stomped by it in 20 minutes. So I want to see, maybe some adjustments, maybe what the takeaway is going to be from some of these games and what we're going to be able to learn. Like, to me, the biggest change I'd like to see is the position 2 and 4 picks for Extreme. I think these have been the most problematic in a sense. Like, there's always like a good reasoning for why they select the heroes. It's never, I'm not saying it's bad or anything like that. It's always easy like to understand why they would go for that, but I don't think they cover certain angles that you just have to factor them in modern Dota. You need to worry a little bit about your ability to contest runes. We winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. We gifted, we winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. You ain't even gotta try hard, baby, I'm your biggest fan. I could play the sideline, I'll pull up on you later. I could make the assist, girl, if you shoot, you gotta make it. I could bring them racks, babe, just meet me at the table. Anytime you call me, I'll be there in the morning. Fresh sauce and mimosas, eat it up when she on it. She going hard like Asia, on the court she scoring. Keep counting them racks, every day we ballin'. We gifted, we winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. We gifted, we winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. Let me see a little son, can you bust it low for me? If I throw one to this goal, y'all, can I take you home with me? So we on the road, can you roll one for me? What that do it clap too for that pink and blue money? In a 911, stay farm, rather pay Nipsey Blue. We be coming through, cars gon' zoom. When it's game time, get the boys the broom. We gon' bust a move. We gifted, we winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. We gifted, we winning, keep going, just finish. That Prada, that Louis, that Fendi, expensive. Here we go again. What's up, Ray? Yeah, it's me. Woo!
Tío bendijo mi membrana. Quiero comida y fuck esta fama. Te cambio tu lana por todo mi drama. Van 15 años que yo no duermo en mi cama. Son 2 millones pa' yo cortarte la grama. Que tú quieres ahora, what you calling for? A ese toto baby ya le di mi acor. Esa vaina ahora es como un Focus 4. No te gustó lo que me cambiaste por. Me pidieron barra como Ivy Queen o como Lauryn Hill, como Foxy Brown o como Queen Latifah. Me pregunto si a cambio me dan visa. Viviendo mi vida como Leo Kim, como Missy Elliott, como Wiz Khalifa. Tú me examinas como a Nicki Minaj o como a Baby Tricks o como a Cardi B o como a Glorilla. Nací con mi tinta, mami me dio la pinta. A palo dogmático no entro en cinta. Quiero hablar conmigo, pues haga una cita. Y capaz que por dinero veo que necesita. La iglesia quiere que crea lo que recita. El político local mi voto lo duplica. Te venden cannabis porque te medican. Y así la autonomía te la dosifican. Que tú quieres ahora, what you calling for? A ese toto baby ya le di mi acor. Esa vaina ahora es como un Focus 4. No te gustó lo que me cambiaste por. Me pidieron barra como Ivy Queen o como Lauryn Hill, como Foxy Brown o como Queen Latifah. Me pregunto si a cambio me dan visa. Viviendo mi vida como Leo Kim, como Missy Elliott, como Wiz Khalifa. Tú me examinas como a Nicki Minaj o como a Baby Tricks o como a Cardi B o como a Glorilla. Riding with some killers with that energy. I just need a drink and then you know I'm feeling good. I ain't got no timing for no enemies. Today you get a pass and This is slide fun. back. I think the hero has some arguments. Like, to be fair, I haven't seen it, so we'll have to double Yeah, check. he lost that game. Like when the patch dropped, I'm like, okay, these numbers maybe they're not too bad. All it had to do for me is one game to realize, yeah, this is not it, Chief. It's it's not working out. The illusions, they just die so quickly. You know what one hero is that I think we saw it banned on day 1, and I'm like, oh my gosh, it's happening. It's a hero I really enjoy watching, especially in the hands of XXS. I think that's one of the heroes that, when he started his career, is really good at Legion Commander, and we saw potential. Yeah, I did mention it, I think, during one of the drafts. Both of these teams, like both offlaners, they do enjoy it from time to time. This is how XXS kind of came into the scene, playing his Batrider, playing his Legion Commander from the offlane. But Amar, from time to time, if it's a good game for it, he's going to pick it. Items on LC is amazing. Like, I think it's a great item. We haven't seen it yet enough. I personally think I'm a big Legion fan, actually. I think the laning presence is really there. You can itemize a little bit more differently, I guess, like creatively these days. And again, the Ags, we're not seeing it in the meta, but it's gonna come eventually. I think it's a very interesting hero. What else could we see, like, as a surprise from these teams? Like, I know for a fact that Marine has been practicing a lot of IO mid. สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้มี2คู่เหรอไม่ฮะมันมีไทเบรกด้วย but he's เดี๋ยวต้องรอ yet ผ to ลหน่อย showcase it. Maybe not good enough to his team. มีเงื่อนไขหลายอย่างครับผม เดี๋ยวรอสรุปกันทีเดียวหลังจบ Not แต่ละ exactly. คู่ค Yeah, รับ probably doesn't have the right ฝาก to ออน make ซุป it. ไลน์ด้วย Lamar นะ is ครับ just พี่ holding it back. But โอ้ครับผมครับ if he เดี๋ยวมาผมหยิบน้ำก่อน after these group stage games, gets back to the Plenty of grind. time, yeah. With the format, he can grind in, I'd say, like good 10, maybe 12 games of IO per day. If they get out of the groups on top spot, then yeah, they get 2 extra days off, basically. Well, I say off, but we all know that these players are going to grind. By the way, you are aware that at the moment we are having a little bit of a tech issue. We'll get that solved as soon as possible, but that is why you're still without a draft. But It's the casters, it's yeah, it's the SCG. He's always holding us hostage. this is true. What does that mean? Is it possible? Don't say it if it's not. It's good. It's good. It's so I participated in a French TV show that I happened to win, actually. Hey, congrats! What was it about? Representing esports. It's a game called Werewolf. I don't know if you've heard Yeah, about yeah, it. It's, yeah. it's basically like Mafia. Yeah, One Night Werewolf. Exactly. So they built like an actual
real village, like in the woods. And the game goes on for 2 weeks, where every night is a real night. Anyway, you know, I think I came in as a video game like champion or something, so I think nobody really expected. They were like, this guy has to be harmless. We use heroes. But you're champions. good at games. They didn't know about Dota, right? So I don't think there were only a couple candidates that knew about Dota, so they were very, very suspicious of me. They were like, well, this guy is a menace. But then the others are like, it's probably a nerd, you know, like no big deal. And then when the strategies started happening, it was already too late for them. Were you a wolf? And they lost. No, I wasn't. Okay. But then the mention was to one of the strategies that I set up there, that he appreciated, I guess. So thank you for that. But either way, this isn't about that. This is about Dota. Lots of strategies there too. I mean, there's a lot of strategies. Yeah, I mean, we figure out here too. Yeah, we talk about werewolves. There's one hero that's Lycanthrope that I think has been slightly underpicked as well. I feel like this hero gives you pretty much everything. The 2-lane push with your summon, with the helm, with the shard once you pick it up straight at 15 minutes. I just want to see more of this hero. I think this hero is going to be punishing most of the position 5 supports in the game. And a hero that you can always play the lane, because like it allows your position 4 to trade with position 5 or just manipulate the creep wave, get the wave under your tower, drag the creep wave with the wolves and everything. So it feels like a very natural offlaner. I think Nigma Galaxy, they played it 2, maybe even 3 times. One of the reasons why they are so successful is a lot of the times people have been saying that you can't really lane. Like Delay said it in an interview that a lot of the times from the offlane, you need to have different mentality right now. This is pretty much what it was back in the days when I was playing, where you really couldn't, like every CS that you get, it's like a small victory. You're like, all right, let's bang out some fireworks because this feels really nice. And then maybe if you get a kill, you're going to be getting a couple of extra CS. It's because this is not an offlane meta. We had offlane meta like in the previous patches. This ain't it, Chief. Yeah, I remember 100%. being coached at some point, and the goal was 15 last hits at 5 minutes. It's rough. It's been rough for offlaners. I think Yeah. like desperation, you know, we need therapy at this point. Like we just can't. Even the jungle camps are not so easy to beat. It's like when everybody else is playing the game and you're struggling with your jungle camp, you're like, should I get tangos? I'm gonna get a salve. I think like this is pretty rough. Like, Is it worth it? Because it's so much money. I could just walk back. maybe I and walk time back. Oh, I investment. stack. That's a bad stack. You know, it's like offlaners are playing a game of their own right now. Yeah. And it's they don't want to tell about it. It's a little bit shameful when you hear everybody talk about, you know, casting spells and outplaying your opponents, and you're just sitting there in the quiet jungle. But it is what it is. You know, you just have to go with what the game, you know, imposes, I guess. And it shapes the offlane hero pool for sure as well, because we see a lot of heroes that rely on levels a lot, or at least are able to clear stacks later on as well. Everything has an effect on everything. I have to say that on like the one weakness that I could see talking about heroes on Falcons side is I don't think Amar is necessarily playing the meta heroes. Like, you know, we're talking about Lycan, you know, we've seen a lot of Darkseers this tournament. We see a decent amount of Largo. These are not Amar heroes. Like, I don't know. He probably can play some of them, but it's definitely not his top picks. At the same time, he's been known for being so good on what he does that it's always viable, kinda. Like his Timber will always be meta. We're probably gonna start seeing some Mars too, because I think Mars is like one of the best answer to Largo, Darkseer kind of team fights. Again, it's not a meta heroes, but when you're a Mar, it's always meta. So interesting to see if he can force these heroes in the meta this time around. Yeah, Mars on paper kind of looks good because we are in the range turret meta, and like you can soak up quite a lot of that damage. And This is our draft, by the way. draft done. Yeah. Okay. So we had last pick, Wind Ranger and Centaur. First pick Coming Snap, out. probably clock into Ooh, Snap. a Luna. Sorry, I have to decipher all these sets a little bit. Oh, they have double no. They actually have triple Noah on side of Extreme Gaming. They have X Nova, they have Nova from Luna, and Supernova. Supernova. Yeah. So Well, this is a very cool approach from Extreme in a sense. I think they have much more solid lanes and early game presence with this draft. You know, Luna Phoenix, very strong lane. Hoodwink Centaur, absolute classic. Snapfire mid, nothing can go wrong. We've seen the Snap versus Earthspit, which was devastating for Earthspit. I think the same might apply against Ember. I mean, Marine actually seemed to have picked Ember into Snap.
but I don't think that lane is that easy for Ember. And definitely not. I want to see more of Luna. I believe Luna currently is 0-2. When I was checking the stats, some teams did pick it. On paper, it kind of looks good against Necro because it's a mixed damage hero. You can try to burst him down with your Eclipse. Problem is, you can't really get that early Ags anymore because now the 15 talent, well, now, like a couple of months ago, has been changed to level 20 talent. So, like, the cooldown reduction, the 40 seconds doesn't feel as good. So I want to see what kind of approach Ame is going to have on this Luna. There's like a trend in, you know, high MMR pubs on Luna where people actually play off the glaives and they buy Blink rather early. Like, I've even seen Manta into Blink. Or, you know, you can go Manta, BKB into... eventually the Blink comes and it's a gameplay where Luna just blinks in with the glaives. It's really hard to turn on her because she has the Eclipse going and damage reduction, you know, it's just too much damage. You kind of have to run away. It's an interesting approach. I think it's something we could see, especially versus heroes like Wind Ranger or, you know, squishy heroes. You get on top of them and all of a sudden the nature of the team fight just changes completely. What do we feel about the two support combinations? I believe it was a Hoodwink Phoenix versus a Clock Ringmaster. Is there anything to say about that? I'm a big fan of Clockwork Ringmaster. I think these two heroes kind of naturally play the map. It gives you save, it gives you team fight. We saw a great performance yesterday from Save when he kind of, I'm not going to say solo dominated the game because everybody was dominant, but there was this 2-2 push attempt from Extreme Gaming, and with the one good Wheel of Wonder, he completely stopped that fight and the game completely flipped. You know, I mentioned a lot the trio, which what I refer to when I say the trio is like position 5, position 4, and position 2. And I think you really need to think of how the 3 versus 3 game is going to unfold nowadays in Dota, because these heroes are the ones that connect the most in the early game. They fight for runes, they click smokes to connect to side lanes, to either defend towers or attack towers. Think about the difference here again, like, which I think is a little bit worrisome for Extreme. On one side, you have Ember, Clock, and Ringmaster. Like, they play together really well. Like, you have damage, you have control, you have Ember staying in the front, you know, setting up for the spells. And on the other side, you have a Hoodwink, Snap, and Phoenix. It's like, what are these 3 heroes supposed to do when they run into an enemy hero? Like, who starts the fight? Like, none of them really want to frontline. They don't want to get jumped on like anyway. They need Centaur for that. They need Centaur, but Centaur is not gonna look to connect early. Like, sure, they can connect to him, but Centaur, Centaur is not gonna come to the runes. Centaur is not gonna defend towers. Like, he's gonna be doing what Centaurs have been doing these days. Like, buy Helm of the Dome, you know, stack creep wave, stack for yourself, farm the heart. And the same with Luna. Like, you don't want to, you don't expect. Sure, Luna can connect sometimes when it makes sense, but you can't rely on Luna for these kind of plays. So. Again, I'm a little bit skeptical on how they select like supports with the mid heroes, even though, I mean, for instance, we've seen Falcons play the Snap mid, right? And they had 2 melee supports with it every time. They had Treant, then they had Clockwork. Yes. And then, of course, Cookie is amazing because you have somebody in front of you to use it. They're tanking damage and, you know, kind of eating the stuns for you so you get a full ulti on. Now this Snap is just going to get attacked because it has a Hoodwink and a Phoenix with it. So they also don't want to front. Yeah, it doesn't really have protection, and it doesn't have that +1 combo that Snapfire likes to have. Anybody that runs in some Clockwork, some Tusk type of a hero that just initiates the fight for her. So we're not going to be seeing that. Not going to be that easy of a time for the mid Snapfire. Look at that. We got ourselves a game on the screen, and we're going to head over to Cap and SCG to talk more about all of this. There's quite a history between Extreme Gaming and Falcons, and that's playing out on the screen as the going into this game, immediately Falcons, both Maureen and Amar, because of course, them being the duo that they are quite the schemers. They started off just immediately tipping their opponent in lane. Is that bad? I don't know. Not allowed to do that? I think it's just interesting. They're just good-natured boys. Yeah, just trying to get in the heads of Extreme Gaming a little bit. Maybe trying to get in their hearts, Austin. The bonds of friendship are formed. Kind of doubt that. On the battlefield of Dota, as they say. 30 seconds. Nothing. Yeah, there's no game that brings How many people friends closer did you together. make over the course of your career with... Many. I made you as a friend. Okay. I never played against you in a competitive That's match. true. That was all formed outside of the game. Yeah. Maybe there's something to say about that. We're not friends in the game, I'll tell you. You're friends with Seb now. With Seb? Yeah. Well, yeah. You took a pause on that one. It's Dota 2, you know. Everybody's friendly. It's friendliest game in the world. Yeah. Very friendly. Very 3 friendly. runes for Falcons here. Nice little start for them.
I think both these drafts are pretty well-rounded. I get what the panel is talking about in terms of the triangle, the 3-on-3 between the supports and the mids going against each other skirmish-wise. I think it's generally hard to have a favorable trio against Ember because Ember just sets up any support in the game. You can literally play anything with this hero and it's pretty reliable as long as he doesn't get cheesed on the lane. So in that sense, I think it always just looks a little nicer. But I think Snap can kind of play on the front line on her own if she wins the lane. I think that can bring range supports into the game. Like, I don't mind this trio from Extreme Gaming as long as NTS has a good time. Because then I think you can kind of run in. Sometimes you can just blast Cookie yourself, or you can just start kills with kisses going in. And if there's a bushwhack, someone dies. Amar in some trouble already, almost gets burned down. Fairy Fire will keep him alive for now, but this high magic damage duo is causing some issues now. Xnova might be the one to die instead. He's got another Fairy Fire coming up, but unfortunately, เปิดมาฟึดมาครับ just lasts too ทางด้าน long. ฝั่งทีมฟอลคอนเดี๋ยววิเคราะห์กันหน่อยฮะคนดู Ends up being he's the one to die. And this is ตื่นมาเจ็บคอเลยคนดู just a lot of weird deaths. Not a lot of synergy in the first 10 สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับฝากซัพพอร์ตได้นะคนดู I just don't think should happen level 1. Unless you really วันนี้เละแน่นอนคนดู Luna lane, these dual lanes are generally ศูนย์เมมเบอร์กับครึ่งหลอดนะฝากเติมหลอดกันเข้ามาได้เฟิร์สบันมาก่อนนะฟอลคอนนะ level 1. Necro is not that great level 1. Like this is a เดี๋ยว hero ดู you should be the ฮีโร่ first กันหน่อย hero ฮะ against and try and take advantage of that. So the fact you fit a kill down here, จริงๆเจ็บคอแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เจ็บหนัก first clockwork. The Luna pick's very interesting. We do not see this hero almost at all. Can be a สั่น strong มาด้วย hero เมื่อ against วาน Necro เมื่อเช้านี้อัดงานจนถึงกี่โมงวะเที่ยงอะ Value right there. Mega value. นอนน้อยอะ I kind of like seeing Luna come out a little bit more. See if it works here for Ame. What kind of build he opts for. I have to. อยากทำงานให้มันเสร็จก่อนดู Mask Madness is pretty strong right now. แต่ผมจะเป็นสภาพนี้ไปอีกปีหนึ่งเต็มๆนะเพราะว่าต้องเตรียมย้ายไปทำงานประจำแล้ว Valuable to have as you go into that mid game. They don't have it on any other role, so. Good mid-game โอเวิร์ก4ลิงมาสเตอร์ certain heroes that can be abused by magic damage like Necrophos. เอมเบอร์มิด Right, you're gonna go Necro Manta, off lane. you're gonna go Manta, then you go Aghanim. ฮีโร่ฟอลคอนดับดีกว่าหน่อยๆฮะทั้งเลนเฟดแล้วก็เหมือนทีมไฟดีกว่าทั้งนั้นฝั่งทีมเอ็กทีมนะ To the escape act, which is pretty ทีมนี้ตามภาพก็ฟอลคอนโอกาสชนะ60ครับ60-40ครับ here with Ember and Wind Ranger being able to ฟันธงไปเลยเอมเบอร์มิดเลนเจอกับสแนปไฟนี่สแนปไฟกดเอมเบอร์นะตามหลักนะแต่ว่าก็เอมเบอร์เอาคีบอย่างเดียวฮะ magic damage heavy. จะมีเอ็กทีมเหนือแค่เลนเดียวส่วนเลนอื่นไม่ได้มีอะไรเหนือเลยฮะเลยเจอกดหน้าเน็ตครับผมฉะนั้นฝั่งเอทีว่าซัดฉะนั้นฝั่งของเอ อาเมไปฮะอาเมนี่เจ็บหนักเลยครับ So I'm not sure I want to see the Axe build การ here. ประจำไม่ใช่ครับผมทำที่อื่นครับทำที่ต่างประเทศครับผม Hybrid damage off the Eclipse, that's good enough. น่าจะลาจากกันยาวครับ หลังจากนี้ไป Considering how low he got, บีมลงหัวมา dying and giving up first blood has now turned into potentially อั getting ด two มาลง kills ต่อครับ as Xnova ดาโดของฝั่งเอทีครับ player Ame is pushed out of position again and again ไหลโบกมาต่ออาเมครับบัตรเกเนตแปะลงย้ำลงต่ออีกทีครับด้านตรงของฝั่งอาเมครับก็ซัดครับเอทีบอกว่าเปิดเดทเผาไปตีอย่างเดียวครับเรียบร้อยอีกตั้ง2 ปีคนดูนับจากนี้นะ Both. ยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกถ้าด้านฝั่งเอทีบอกจะกัดเอ็กโซวาไปอีกนะครับ Just gets all his resources. ฝากออซุปไลค์นะครับผมจะได้ต่อสมาชิกในไตรมาสที่2ครับขอบคุณมากครับ Death Pulse 10 ส่วนในทวิสก็ซัพพอร์ตกันได้ผมจะได้แบชจะได้ตราเพิ่มนะ 4 gets to pull ตา some of สั this ญลักษณ์ wave. เพิ่มผม Luna lane breaking out. And again, how much of that goes back to the early สกอร์เป็น3-0แล้วฟอลคอนครับฟอลคอนมาดีจัดครับ kill? They get some laning. ฟอลคอนต้องเก็บ 2-0 นะเพื่อเป็นที่ 1 ของกรุ๊ปนะฮะ Just abuse Death Pulse. แต่ถ้าฟอลคอนเสมอ 1-1 กับทางด้านฝั่งทีมเอ็กทีมเนี่ย These small errors. ในกรณี BB ชนะเกมเมอร์ลีเจน 2-0 อาจจะมีไทยเบรกครับนะครับผมส่วนสถานการณ์อื่นๆก็เดี๋ยวอัปเดตรายตัวไปฮะด้านฝั่งคูบีผมถ้าออโรราชนะลิควิด 2-0 แล้วก็เพย์ไทม์ชนะนิกมานิกมาชนะเพย์ไทม์ 2-0 ก็จะมีไทยเบรกครับแต่ถ้านิกมาหรือว่าออโรรานะครับเสมอนะนิกมาเสมอออโรราเสมอนะครับผมก็ไทยเบรกอยู่ดีแต่ถ้าลิควิดชนะออโรราแล้วนิกมาไปแพ้เพย์ไทม์นะครับผมก็จะไทยเบรก3 ทีมนะครับสำหรับกรุ๊ป B แล้วก็กลุ่ม C กับกลุ่ม D ตอนนี้แข่งพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนกลุ่ม C เนี่ยชัดเจนไม่มีไทยเบรกแน่นอนนะครับอาจจะมีก็ได้พาริวิชั่นกับทางด้านฝั่งสวีทไม่น่ามีเสมอกันก็ไม่ได้ต้องชนะแพ้กันอีกเดียวเฉือนกันแค่นี้จริงๆส่วนเนเมซิสตกรอบแล้วนะครับกับเลคอนิกนะฮะแล้วก็ L1 กับเลเวลอัพตกรอบ IC Insanity ตกรอบส่วนกลุ่ม D ก็ยังไม่ชัดเจนกลุ่ม D นี่เนี่ยเสี่ยงไทยเบรกเยอะสุดนะกลุ่ม A ก็เหมือนกันเดี๋ยวรอดูอัปเดตทีครับแต้มขี่กันอยู่ด้านนี้ก็กดคุกกี้ออกไปครับทางด้านฝั่งน็อตติเซตายผมเรียบร้อยสเนคคิงก็บอกซัดน็อตติงไปด้านตรงของฝั่งมารีนะมองถอยมาก่อนฮะจังหวะนี้ Extreme Gaming จะไปอยู่ทีมไหนในเมซิสก็บอกตกรอบไปแล้วครับนะฮะแต่ว่ามีแข่งอยู่ครับพรุ่งนี้แข่งแบบเขาเรียกว่าแมตช์เก็บตกครับผมSentry for some extra vision control should go his way. It'll be a shield during top. ผมจะเหนื่อยนิดนึงนะวันนี้พอดีไข้ขึ้นนะด้านโน้นของวันนี้มาที่เมื่อกี้เสร็จครับลงมาฮะจัดหนักครับผม So nothing to say. Makes the most of his death with a good rotation for sure to try and slow down Amar, who is. I mean, he almost has boots of travels already. Somebody had to kill this hero. He was out of control. That's a big kill to find in this early game. Salvages it a bit. FY gets a bunch of experience mid. Maureen does the smart play, pulls the waves, forces creeps under the tower before NTS gets back there, and he efficiently farms a little stack. So super nice little mechanics from him. XXS not too happy about that as he's still a little ways away from the Dominator. แป๊บหนึ่งนะขอดูงานเข้า Gotta be careful about your wisdom shrine here. This is a shield rune ember. Very strong, just sitting there with that. Yeah, how do you fight this? I feel like you have to teleport in Luna or something. Some cores need to be here, otherwise they just have to give this up. And they make the call to give it up. And maybe give up the kill on XXS2? Okay, this is getting way out of control. Another power shot. It looks like Skeeter may not have enough mana for it. Snake King is going to be dove and killed. So, all right, Extreme do get something out of it. I don't think the trade-off is that great, but... Especially if they lose Ame bottom. Oh, yeah, Ame's being run down. Looks like that was the cogs that already hit him, so... ตัวดีต่างประเทศโทรมาเข้ามาเป็น 2-4 ครับสูสีเนี่ยไม่น่ามี 1K หรอก Ame is going to get sandwiched somewhere in here. Spot him with off of the rocket flare, and he's just not fast enough. อันตีสับก็ดอกนี้เรียบร้อยด้านตรงของฝั่งเอเทียบอมเก็บอาร์เมย์บงแบบง่ายๆครับสติลสแตนสติล Wave's just gonna instantly come in, so you can just focus fire this tower. Easy tier 1 rotation for Skeeter. Things looking. ซันเรย์เปิดมาดับเบิลเอบอกซัดมาครับฝั่งด้านนี้ Implement Art เปิดย้ำลงต่อ Snake King ครับผมปั๊ม Fairy Fire มาบูชแฟกคอมาย้ำลงต่อครับผมเจ็บหนักครับผมทางด้านของฝั่งมาลีนครับไล่ล่าลงต่อนี้มาลีนเอาหนักมาลีนสับแต่บอกไซเดอร์เอ็กซ์ว่าตายบอกส่วนFYเก็บนั่น Snake King ลงได้ฮะแลกไปคนละหมัดกันเลยนี่สกอร์เป็น6-3ครับเข้ามาฟาร์มทางด้านในป่าคุกกี้ครับลงต่อนัทติวเซ่ครับสปอร์ตได้ลองดูเมื่อวานมีแค่10 เมมเบอร์ครับในวันนี้ก็หวังว่าเป็นวันที่ดีของผมนะครับแล้วก็ของพวกคุณด้วยนะครับ They got a deep ward on that triangle, however. So even if you go and stack it as XG, it's very contestable here from Falcons. Ember is a very good stack. ผมมาซิลิเชียนคุณกินส์กับคุณแมคคาเรลในกล่องของขวัญคุณไม่เช็คอะผมส่งไอ้นี่ไปแล้วกีฟซับในซูปครับ คุณจีเลียนกับคุณแมคคาเรลหยอดบอลเมื่อกี้เสร็จครับด้านฝั่งนาติเซครับเก็บเอทีเอ็มลงได้ไล่เราต่อเอ็กโซวาสวนมาที่คริสพยายามวิ่งลู่น้ำไปไฟสวิตแล้วก็แปะลงต่อกดปั๊มดอกบัวมายังรอดไปได้ครับนั้นก็มาสวนไปครับทีด้านฝั่งเอ็กโซวาบอกได้ตัวเล็กมาอาจจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับอิมโพเรนอาร์ตบลัดแกเนตไปย้ำลงต่อครับเชเดบีสครับปักกันมาลงต่อที่มาลินเก็บ2ครับดับเบิลคิวกำไรนะมาลินรวยจัดหมดสเก็ตเตอร์เปิดไปที่ทางด้านมาลินครับแต่ก็ติดตัวของกรอบไฟกับเฟรมการ์ดก็มาหักวอร์ทิ้งครับลงจุดนี้ทางด้านตัวของฝั่งเอมเบอร์สวิตครับก็วาร์ปกลับมันไปฮะ
He skirts out of there. I do like the rotations from Extreme Gaming. I think this is how you want to abuse Luna in these matchups, be able to TP her into dives and just ฝากว่าช่องซูปไลน์ให้ได้คนดู fortunate with the beams there. ผมจะได้ Are killing this. ต่ออายุสมาชิกในทางด้านฝั่งไตรมาสที่ 3 ครับขอบคุณมากครับพี่ I saw double deny on bounty runes. So I was like, what just happened? But โรงงานประเทศไหนครับขออนุญาตเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับผมขออภัยด้วยครับ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ No one's really been able to have a good time against this hero. เขียบอกตัวละร้อยครับซัมมอนของนั้น XS กับเฮมโดนะ I almost feel like ขอนั้นฟังไอตัว more like tri-lane action. เซนทอร์ผม It's the hero that is so momentum dependent. แลมหนึ่งก็มาครับมาลิน Jumping in fearlessly. ซัมบิงอินก็บอกใส่หนักด้านโดของฝั่ง FY ก็ถอยครับ And Falcons just going to keep playing around it. They thought it was a high ground war. They missed it. Scouting this ancient stack. Mallory doesn't want to let NTS start to farm it. ส่งคีย์เมมเบอร์เข้าไปไม่กดรับคุณแมคเคเรลคุณไอจีเลียน Fight to take. ในซูปอะครับฝากดูในกล่องของวันนะแล้วกดรับซะ Maybe better just to pressure this mid tower. ซูดูในโทรศัพท์ได้ไหมได้ครับพี่ได้ครับดูในโทรศัพท์ในทีวีได้หมดครับยิ่งเป็นทีวีเกาหลี LG Samsung ยิ่งมีในสตอร์เลยครับจะมีแอปในอยู่ในสโตร์ครับ Weird vacuum around this mid tier 1. ภาพชัดเจ๋วครับภาพชัดเจ๋วภาพชัดกว่า YouTube นะ Run up and interact with Ember at all. You're just food. So you're just kind of แต่ใครที่ออนบนคอมก็เปิดทิ้งไว้ให้หนึ่งหน้าต่างได้ครับอย่าไปปนแท็บเดียวกันอย่าจะไปหุบนะเปิดทิ้งไว้ตรงๆหนึ่งหน้าต่างนะจะหลีเสียงลงสัก 1% นะหรือไม่ก็มิวแท็บได้คลิกขวาปิดเสียงเว็บไซต์นะแต่ว่าลองใช้งานดูซูปชัดกว่า YouTube แล้วเปิดค้างกันไม่ได้แลมเน้นออกมาครับฉันนั้นฝั่งมาลีนะแล้วก็ตัวของนัดดูเซครับเกมมาลีลงได้สกอร์เป็น5-8ครับมอติมือกิเศษครับบอกยัดลงมาต่อสกิตเตอร์ตายครับบอกจังหวะสวนนั้นฝั่ง Extreme Gaming แรงจัดเลยฮะ That is just a confusing sequence because if you're Falcons, you're gonna dangle your Ember like that. Like, why does he not just have the remnants to get out? Another rod of Ato's kill. Okay, ลงต่อฮะจังหวะนี้คุกกี้ทับกันไปบอกบุชแว็กสแกตเตอร์บอกลงอีกทีครับ FY บอกตบทางด้านโนของฝั่งนี้ฮะสเนคิงเรียบร้อยครับ Gonna question if it was gonna do anything here, but giving a little extra stun power. It's a nice setup stun because they don't really have. จังหวะสวนนั้น Extreme แรงจัดครับผม Like who starts these chain stuns? เริ่มทำการแพ็กเกมแล้วครับ Extreme Gaming ครับไม่ปล่อยให้นั่นฟอร์คอนได้ถลุงอย่างเดียวครับ So where did all the other ones go? He was just dancing with the arcane rune earlier, I guess. You even lose Skeeter on top of it. Pretty much a disaster for Falcons. Yeah, they had such a nice lead going in. 2,000 plus lead now cut down to. ไหลลงล่างไปอาเมโอ้ยมือไปโดนโทษที And I do enjoy seeing XG play a มือ little ไปโดน more เสียงมอนสเตอร์เมื่อกี้ with some decisive moves in this game than we saw yesterday. Life from Paris It just looked very lethargic yesterday. And especially that game two, I feel like they just tilted out of that one completely. Here, they're at least, making some moves, joining up, bringing Ame into the action. I think Nigma วันนี้เจอกับไอ้นี่ครับ Ame is not 0-0 ทางด้านฝั่ง at 30 minutes. But that's his ทีมเพย์ไทม์ถือว่าได้แก้โจทย์นะนิกมาเพราะว่านิกมาก็แพ้เพย์ไทม์อยู่บ่อยครั้งครับ Bushwhack, a little kill here on crit ฮุก perhaps. มาสวนจังหวะนี้ครับผมริวเชเดอร์สวนไปก่อนหน้าครับทางด้านตัวของฝั่ง FY ตายบอลโดนสวนเหมือนกันอินเพลเมนต์อาร์ตปักลงไปที่นั่นฝั่งนอตติงส์ Combine that with the neutral item. นอตติงก็พยายามจะสวนคืนเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนมาพร้อมแล้วอาร์เมมีอีคริปครับ Rod of อันติ Atos on the Ember Spirit. Could he get the อี Ember คริป Spirit? เปิดมาหุบกองหลบไปครับวิวออฟเดอร์เปิดย้ำต่อแต่ว่านั่นมารีจะโดดได้หรือเปล่ามารีสับดอกหนึ่งแล้วก็แลมนั้นออกไปได้อันติสับสูงหัวทางด้านฝั่งเอ็กซ์ว่าไม่ให้เปิดเธอซูเปอร์โนวาครับ They kill X-Nova. แล้วก็พาวเวอร์ช็อตมาเต็มใบครับบอกสกิตเตอร์เกมนั้นเอเกสลงได้ต่อครับ Back in control. ขึ้นมาตอนนี้เป็น11-7ครับผม It should have looked like when the Ember has เงินนำเป็น2เคโดยมาครับทางด้านของฝั่งทีมฟอร์คอนนะ And if you mess that up, you're going to pay a massive price. Yeah, they decided to commit here. If you get Supernova off, this fight might เปิด look มาเลยนี้ครับ but I think Ember gets out no matter what. This is the power of Ringmaster. ชุดใหญ่ He can always just bail these heroes out. Snova just ติดสับแต่บอลทางด้านของเอทีเอ็ม foes coming. Nope. Beautiful position from เก็บ Snake. เอ็กโซว่าได้ครับ He knows where to be, who he's supposed to play behind, and just bails that entire situation out. And man, Ringmaster's so strong in these early game fights when you full commit into him. Especially if he's got multiple saves available. Right now, he's got a strongman tonic ready to go. So, What do you think's in that thing? probably like the same Go Juice or whatever that's in Fortnite. Is EWC sponsored by any energy drink?
because that's what's in it. If we are, I'll tell you that much. 7-11 Falcons. Got to be feeling pretty good about this game. The scale, though, is not super clear to me, just because Extreme have Snapfire. And that hero is just goddamn ridiculous. When you go ATOS first, your scale does become worse. It's kind of a dead item scale-wise. Gives you a lot more early game potential. Sure. Does fit NTS's style within this team, but it is not the hard scale build-up, either in the Magic or the physical. The Croaker, stomp into Croaker's stun. Very nicely played from XXS, but once again, lacking in the damage. Crit just has just enough HP to survive. โดนเปิดนะครับดังนั้นฝั่ง AS มองที่ว่าเซนมาช่วยบอกแต่ก็ไม่ไหว Ults on. FY, he is gonna die as well. No level ฝั่งนั้นมารีนบอกซัด FY นะเนี่ย the sharpshooters, so Very fast reaction from Falcons. บทเรื่อยๆกับฟาลคอนแต่เงินก็ไม่ได้ขาดมากนะขอดู That's the power of the เพราะว่า boots นั้นเอ็กทีมก็เป็นตัวที่พยายามจะเล่นแพ็กเกมอยู่ครับในช่วงกลางเกมอะ He is vibing in this game right here. เลดเกมฮีโร่ใครดีกว่าเลดแล้ว Scale issue for XG if the เลดผมว่าฟาลคอนก็ยังดีกว่าดิเพราะว่ามันมีเนโคเป็นดับโลบอยู่ฮะ against him. yeah, all the more reason for Luna not to go the Ags. ถึงด้านตัวของฝั่งมารีนก็แอมพลิฟายดาเมจนะ It's no good. ยกเว้นว่าเวอร์จัดอย่างเงี้ยก็ฝั่งเอ็กทีมก็มีลุ้นเพราะสแนปไฟล์มันก็จะมีดาเมจเวทเฟสหนึ่งแล้วเวอร์เลสสุดดาเมจสกิลต่อ กิติโดเนทมา ขอบคุณครับผมครับ30 บาทครับคุณดอนน็อกเน่ๆไปครับคุณกิติขอบคุณครับ โอ้ครับพี่ ขอให้วันที่ดีครับ วันเมื่อวานใน10เมมเบอร์ครับผมแห้งมากเลยแทบจะร้องไห้แต่ไม่เป็นไรครับผมสู้ต่อไปก็ขอดูลุกขึ้นมาพากันต่อพาให้เยอะที่สุดครับ on his own if things are going your way. ทิ้งทวนมันไป Bleeding power runes to Maureen. These gank attempts aren't working. They're getting turned around by the ringmaster. They're going to feel a little bad farming the map right now. Especially when you know Falcons is doing it probably more efficiently. ถามว่าทำไมผมต้องการ50เมมเบอร์ต่อวันนะมันก็เหมือนเป็นการันตีครับ And crit smokes him. ค่าเน็ตค่าข้าวค่าทูต่างๆที่เช่าไว้ครับมันจะได้โคเวอร์นะขอดูแต่ถ้ามันไม่โคเวอร์ก็ขาดทุนครับผมเจ้านี่เจ้าก็ขาดทุนแต่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องรีบเกษียณแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องลาจากกันแล้วขอดูหารายได้ประจำดีกว่าแล้วขอดูดีกว่าที่จะไม่การันตีวีโอมันเด้อครับเทมเดอะบีสครับซัดมาที่ฝั่งลูน่าครับเรียบร้อยครับมารีนครับดักได้ครับแล้วก็วีโอเดอร์สวยครับทางด้านฝั่งเซเรนคิง Nowhere else he can be in this game. It's too easy. 14-7ครับผมเงินนำอยู่ 4K ครับทางด้านทีมฟอร์คอน pressure, right? You have heroes basically hiding bottom for XG, trying to just pick somebody off who shows on this wave going in a little bit. อย่างวันนี้ก็เจ็บคอจริงๆก็ต้องหยุดนะต้องกัดฟันลุกขึ้นมาพากันใครขึ้นน่าจะเป็นทอนซินนิดหน่อยอักเสบวันแรกไม่เท่าไหร่วัน2น่าจะหนักอันตีซับก็เรียบร้อยอิ่มอร่อยครับทางด้านตัวเอทีเอฟได้สับไป4 รอบแล้วได้สแต็กรีมานารีเลือดครับผมก็จะเป็นตัวคูณเวลาฮาร์ดสต็อปร่ามันเด้งแบบแรงๆครับก็จะเป็นคอมโบแบบเผาเลือดเนี่ยหรือไม่ก็โกชาวเด้งเลือดแรง You want to push this dangerous lane out? Just sit the ringmaster there, and then even if they go on you, you get a good turnaround fight. งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกหลาใช่ผม Really smart right now. งานทุกตำแหน่งนะมันก็ต้องมีจากปลากันบ้างเป็นเรื่องปกติครับไม่มีใครอยู่ได้ยั่งยืน On top of a tower, if you're that confident in your early game spell. ขอบคุณตูมด้วยครับข้างแฟนคุณตูมขอบคุณครับคุณตูม100 บาท This is maybe ค่ากาแฟครับ ขอบคุณครับคุณตูมครับสำหรับค่าแฟนขอบคุณมากครับคุณตูมขอบคุณนะครับ So if you don't get something going here. โดเนทมาก็อยากกินกาแฟเลยกินไหวหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ There's some enemies lurking in the area. The difference is แต่ยังไม่ได้ไปเร็วๆนี่ก่อน2 ปีนั่นแหละครับเป็นอย่างต่ำนะ ready to go for a TP to that bottom tier 1 tower, and Necrophos has the boots of travel, so they can play the map more efficiently right now. แค่บอกแจ้งเตือนไว้เฉย While having this kind of a bit of a standoff. เพื่อไปปุบปับนี่เดี๋ยวคนหาว่าแบบจะไปเลยเหรออย่างเงี้ยไม่ใช่มีเตรียมตัว That'll do it here. ฝั่งนู้นน่าบลิงครับแล้วก็ BKB ครับ It's not okay.
That's what this hero does. He just runs around. ต่างประเทศได้ภาษาอย่างเยโลได้ครับพี่จัดไปไม่มีแรงเล่นมุกเลยพี่ป่วยจัด It seems like before the next fight because Extreme Gaming just can't seem to find that fight and make it happen. Again, dealing with a lot of deep vision. At this point, if your moves is seemingly being read all the time, might be the time to take a cue out of some of the other teams and buy that early gem. You know. ฟาร์มสามเหลี่ยม Could be an option here. ฟาร์มด้านบนสบายๆนะท่านทีมฟอน Not a hero that needs super early items. เดินลงมาควานหาทางด้านฝั่งตัวของFY ไม่เจอ Clear out this bottom area. If you don't get anything, you can probably still feel confident enough to take Tormentor. Oh yeah, full Mjolnir on Skier. You're just gonna go in there, focus fire it. Easy objective take. Again, I like this kind of smoke. Even when it doesn't land, Easy. you're getting something for your trouble. เบนซ์โดเนตมา You're going 100 to บา a ท good ขอบ part คุณเบนครับผม ค่าน้ำมะนาว ขอบคุณครับขอบคุณครับ There's a Croaker scouting something down here. I don't think it's gonna deter Falcons. But your gold and where's Skeeter going? They are deterred. Interesting they didn't just pull the trigger on that. They really thought that a smoke play was coming their way? That's the only reason you hesitate there. Yes, I mean, they do have very deep vision, and somehow they're not seeing any heroes, so I can kind of see how they come to that conclusion. Sure. The truth is, it's actually just because Extreme Gaming are all... เดินเขาใส่ครับเอาตีนะฝั่งตัวทาวเวอร์ BKB. He TV's down here, so maybe they just said, yeah, give me 20 more seconds, I'll BKB. If they do contest, we're happy to take that fight. คอมเมนเตอร์ผมเรียบร้อยชาญมาสเนคิงได้สปอตไลท์ครับ For the Ringmaster. สปอตไลท์ก็คือฉายลงพื้นผมศัตรูเข้ามาใส่ก็ตีมิสครับแล้วก็เปิดวิชั่นด้วยเพื่อแบบได้ไฮกราว Speaking of Luna, we can see Ame's plan for the build-up this game. BKB, Blink Dagger, MKB. One just blink, start hitting. ด่านของฝั่ง XS ก็จะขึ้นเป็นโลตัสออกครับเอาไว้แก้ใบแก้ล็อกขาสโลหรือไม่ก็สะท้อนสกิลทาร์เก็ตนะครับ You want to be on top of heroes a little bit faster than she usually can. Oh, I agree. Swift Blink is super good on. พายุก็ดีนะเกมนี้คอร์นันเอ็กตีมเอาไปบินจังหวะชนะเนโคสับ Natural Swift Blink fires as the game progresses. การล็อตใหม่มาอย่างพี่ชายเขาส่งช้ามากเลยพี่เดี๋ยวผมรีบตามให้นะครับพี่ Like how do you get in there and start getting the hits off fast enough when the control lands? So I wouldn't mind the Blink Dagger here. I just wonder if he's going to do enough physical DPS to be able to force fights into this BKB timing. Also, is it going to be Snap Fire เป็นบลิงเป็นชิวากาศเหรอ because I don't think you're ever ชิวากาศก็ดีครับตัว start a ส่วนผสมมันมีน็อกซึมสโตนด้วย with a ก็คือทำให้เพิ่ม AOE อย่าง all เงี้ย their stuns are pretty well telegraphed. เพราะว่าฝั่ง Snap Fire ก็ใช้ AOE อยู่ครับเป็นไฟล์ Snap Cookie แล้ว Multimer คิดเสร็จครับ If you're sending the Centaur in to initiate fights and stun, the Luna can kind of blink. ผมพยายามซื้อหวยให้ถูกรางวัลที่เหมือนจ้างงานภาคครับโอ้โห Go in and try and save this first point of contact. สุดยอดเลยครับพี่นับถือน้ำใจจริง BKB Eclipse. You might just kill Snaking as he's trying to throw out an escape act, then you can take the fight off of that. พี่ต้องเคลียร์ Supernova on top of the Luna wherever he goes in. I kind of like that idea. ภาระส่วนตัวให้เสร็จก่อนครับค่อยมาโดเนทผม comes together, it could be nice. เป็นห่วงครับ If Falcons ช่วงนี้ just เศรษฐกิจมันแย่แล้วครับคนดู this game is going to become very difficult. อยู่ไม่ไหวอะสมองมา Through the triangle, Extreme Gaming and back down. ฝั่งด้านนี้ตัวฟอร์กันเซลิงเชนเปิดแฟลร์มาต่อเอตอสไปแล้วคุกกี้ครับ But he's going to be slowed down. He needs some heals here. ซันเลมาตรงนี้ Want to pop the BKB ชาวชูดเปิดมาต่อทางด้านโดของฝั่งเอเบอร์เซดถอยครับ Quite the waste, but still the power shot is really building up. He's ซีเชนเปิดมาครับแซมพีดเปิดย้ำต่อครับ And there goes the fight. Extreme Gaming can no longer take it. It's just about trying แลมนั้นเข้าไปเซลิงเชนเปิดเฮียพาวเวอร์ช็อตซัดลงต่อครับเรียบร้อยด้านของฝั่งสกิตเตอร์จัดการ SY ลงได้ครับ If you're all mate. You know, he's taking ใกล้เลิกทำมาได้2-3 ปี2 ปีครับ2 ปี2 ปีครับคุณจิมมี่ไม่ได้ตอนนี้ on this Ember, but you can't full commit to him, especially when he's back behind. Ringmaster is really causing their lineup a lot of issues. And some of that is nothing to say. Felt he had to. Flare เปิดมาMultimer ครับ Both do not land. And that is a wasted kisses. So no BKB on Luna. No ด้านของฝั่งไอ้เนโคโฟนสมองก็มาเป็นเนี่ย Concentrated Rap ครับผม You still have Eclipse. Is that really going to be enough, though? You also don't have Ame. He's not coming back. Just conceding this objective. I think he's frustrated.
It's like I just gotta farm. Dire's bottom tower is under attack. ไปยีนโลชาได้นี่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ขาดมากนะคนดูมันดูเหมือนจะพลิกกันทุกเมื่อนะเอาจริง As more and more magic resist enters the playing field here for Falcons, the fights just become more and more ทำเหมื difficult. อนไม่จานพี่เป็นผลิตให้โอ้ไม่มีคนซื้อหรอกครับเวลานี้ At the same time, doesn't it already feel น่า like จะไม่มีคนซื้อครับพี่ผมกลัวเสียเวลาพี่มาทำให้เฉยชิวๆครับพี่ you know? It feels like in many ways extreme แต่ก่อนก็ไม่ได้ทำขายทำแจกอย่างเดียว early game have just left them with no other แจก choice ไอ้ but, okay, we have to supporter dodge rat. Play ก็นี่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งทวน It's a wise แจกซับ saying. พวกแบบซับ6 เดือนปีหนึ่ง Mr. Walsh. What? Nice stomp, nice bushwhack. Nothing to follow it up with. เดี๋ยวตัวเรามาสแตมพีดพยายามจะดึงโลโพซิชั่นไปฮะ Yeah, these ด้านตรงของฝั่งคุยจะบอกจะเกิดไฟล์ลงได้ครับ Very sad. I have no words of advice in this game. You got back-to-back stuns on 2 different cores, and you could do nothing with อัด it. ชาวเวอร์ไหมครับผม There wasn't even the idea of something. แบบชิวเลยครับได้ฮูดวิงมาครับแล้วก็ตีทัพเวอร์เทียร์2ท็อปเลนไปครับพี่ชาย Tower at least. Get a little gold in their pocket. But here comes Falcons, and Crit has that combo. Jetpack plus Blink Dagger, they have to fight. There's no way out of this one. They pop เป็น the มา eclipse, ตี they ครับผม kill ซันเลย์ไประยะไหม He ฮะ actually does die at a BKB teleport away from ด้านนี้ก็วนออกก่อนครับผมอาร์เมครับผมเก็บด้านฝั่งเซเนคิงลงต่อครับด้านของฝั่งนี้สับยับไปครับผมแล้วก็ยิงกดเรียบต่อสกิตเตอร์ผมเก็บเป็นเอ็กโซวาลงได้ฮะซัดแล้วไปอีกหนึ่งครับผม That was really weird. สกอร์มามันเป็น18-8ครับ I think he could have just hookshot them. เวลี่เวียด But they get everybody out. Okay. Not a bad sequence for Extreme Gaming. I mean, considering the fact that they are unlikely to be taking team fights anyway, it doesn't really matter if the BKBs are down. Probably not. And this is where I'm saying that you can play this zone game against the ring. Like, you come in and box guy, fine, I'll just kill you. Here's where, yeah, I think you just hookshot him there. What's Grit doing? And then he hookshots the guy who hasn't TP'd yet. So I don't know what he was looking at, or because I was watching it, I'm like, all right, there's no way I'll make him BKB TP out of here, because Crit's just gonna sit on the edge of the fight and wait for you to do something. I think actually should have lost more there. Yeah, missed opportunity for sure. Maybe some mercy shown, you know. It's like we beat you in the TI Grand Finals, so I'm gonna. I don't want to humiliate. I can't hookshot Ame here. I like him too much, you know. He's a legend. He's my idol. Oh, my mouse was slippery, guys. I don't know what happened. He plays Clinks just like me. That's true. Another stellar. I also have game never for Crit. understood that. How did Crit's favorite hero become Clinks? You know him from way back in the day. Where did that start? So basically, when he was playing pubs and he had to play core, he had a very small pool of heroes that he would like to play core on. And I think he's kind of that like hipster core player where he doesn't like to play the super meta stuff. Yeah, okay. So it's this weird pool of like Klink's Troll and something else. I forget the third hero. Hero attack fast. Yes. He likes Trying to get back to ตัวที่ผมลงมา They go straight for the Wind Ranger, but ตีหน้าบอลซัดลงไปทีด้านตรงของฝั่งนี้ก็ซันเลย์ปาดเดียวต่ออาร์เมเก็บนั่นคลิกลงไปได้ครับ Okay, now Extreme Gaming and ถึงมาหรือไม่ครับผม they got the centaur and they hypnotize the wheel clips him. แล้วก็ออกมาที่เมื่อกี้เสร็จครับผมผ่านไปเรื่อยฮะ Couldn't find Maureen, even though he runs out of remnants. That fight didn't look too bad, though. It did. The Luna actually looked pretty good there. With the serrated shield. สกอร์เป็น20-9ยังอยู่ 9K แล้วนี่ Solid damage just being in the middle of everybody. If he had MKB, he might kill 2 more heroes. I think in many ways they're doing a good job of like trying to dodge, and Falcons are so, you know, they want to be able to take the fight to them. They're like, okay, these guys don't want to fight us. And they're punishing the positioning that comes out of Falcons extending so พี่กันหน้าบ้านแล้วนี่โดนบีบหมดครับแต่ว่าโดนกวาดมาท่านั้นฝั่งทีมฟอร์กันเสียนั่นฝั่งสกิตเตอร์มันง่ายๆฮะแล้วก็ไอจีนขึ้นมาใหม่บอกตัววิวออนเดอร์ปักป้ายสวยครับแล้วก็สวนนั่นฝั่งเซนทอร์ได้เกมแบบค่อนข้างเมมเล่นคล้ายๆมิลเลอร์กันนะเอาจริงคู่นี้ But I still like their itemization. They went back for the bots on the snap. It was pretty necessary in this game. You have Lotus Orb on Centaur, you have Grease on Hoodwink, and you have Pipe on Phoenix. So they actually have a decent amount of 5-man utility. It's making these fights a lot easier, even though they're behind. And that is something I think we should see more against. Pipe is really good against this hero. The Glimmers are really good. The late game Wind Wakers, right? Utility generally ruins this hero.
offensive utility to a nullifier. That's one of the ways. Yeah, Necro's always going to be super. บีบลงล่างมาคริส But if you buy the right items against him, his net worth doesn't count for as much as a lot of other heroes because he's so one-dimensional. Centaur Cart could be big in this game too if they eventually get there. Oh yeah, that's actually a very good save. I think this is a Necro Ringmaster lineup. You will need a nullifier here at some point. I don't know who buys it. Yeah, you're gonna get the Centaur nullifier. Like, I don't know. What's the plan here? Honestly, Hoodwink nullifier. Yeah, that might be your best option. Well, there's another quick pick off. Snake King doing work with this Ringmaster, man. Yeah, it really is. Malrine has the Zagadam Scepter, by the way. I สกิตเตอร์ซอยนั่น XO ว่าโดนดักจับพี่กอล์ฟ Anyway, I feel like these are the two mids of the tournament. Staffire and Ember Spirit both have some insane timings that we've seen. Ember Spirit for sure. The Ags just devastate more than like usual. I can't figure out why that is. But it feels like Ember Spirit is doing so much more with Ags in this tournament than some previous metas. There are a lot of range supports being played right now. Ember, just easy, squishy heroes. Yeah, he likes being able to just dunk on some of these hoodwinks and stuff. Yeah, the turret heroes are also a little susceptible too, right? They can be sometimes a bit squishy, especially if they can't hit anything. Sure. They're oftentimes dependent on lifesteal for HP. Stand still. I wonder if we'll see some more Nyx Assassin at some point as an answer to some of these mobility mids. Sure. I mean, it's good versus both of them, right? Both Snap and Ember. แพงอยู่ตรงกลางตอนนี้จะได้โดนฟังไอ้ตัว XT แล้วก็ Falcons นะ For sure. I'd like to see that hero a little bit more, the Schofield Nyx or something, but neither of these teams really play. I guess FY does play that hero. Was playing it kind of the first half of this year, and then it just disappeared. But these Chinese teams historically do like Nyx Assassin. It's a hero that can give them some nice map play against the European teams. Like there's a reason we saw Jin Q be really successful with that hero in some big games later on in lands. So เดินกลางไปนิดหน่อยครับถ้าได้โดนของฝั่งเซนต์ไฟแล้วก็ถอยมา pick some of these heroes off and give you some nice map play. Could be interesting. We're gonna see a quick smoke from Extreme Gaming. สโมกมาบอกเซนต์ฝั่งฟินิกส์ครับ Giving them a little more vision confidence here. Oh, you don't want this fight. You don't want this fight, Extreme. I don't know. They have MKB on the Luna. Yeah, it's a nice timing. It's an amp damage that Malrine just picked up. Okay, but he is susceptible. He has no BKB, right? If you all in him and you catch the Ringmaster in a stun at the same time, it's doable. กำลังจะปะทะกันนะบอกเข้าตรงกลางก็ตอนนี้ทางด้านฝั่ง Extreme Gaming สโมกมาสกิตเตอร์ตัดสโมกได้บอกตะกด BKB รีแอคไว้ครับบอกโอ้โหเกือบตายครับสกิตเตอร์กดเกลฟอร์ดมาวิ่งหนียาวๆครับสกิตเตอร์รีเซ็ตได้ผมแต่ว่าไม่มี BKB แล้วด้านฝั่งมาลินกระโดดเข้าบอกเขาไม่มี E-Clip แล้วด้วยเดดเพาส์ครับเดดซีเกอร์ไปครับเอา ATF โดนสตัน CC มาแต่หุบกองช่วย ATF ได้บอกวีโอเดอร์ขั้นไว้ก่อนฮะมอร์ทิเมอร์หรือเปล่าเว้ยครับบอก ATF ก็ถอยมาพอดีครับแต่ว่าจะไม่ใช่มอร์ทิเมอร์เวอร์ชันรัวๆครับด้านฝั่งนี้ตีครับต่อมาลีนไม่รอดครับผมทางด้านฝั่ง Extreme Gaming ครับขึงและตีฟรีแบบรัวๆครับด้านฝั่งฟอลคอนพยายามจะเทรดก็ไม่ไหวครับตรงนี้แต่ทางด้าน ATF บอกกัดฟันสู้จนตัวตายหรือเปล่ายังไหวครับ ATF ฝั่งนี้ครับอาร์เมย์ครับไม่รอดแล้วตรงนี้ไล่ล่ามาต่อครับกดทางด้านฝั่งเจ็ตแพ็กวนมาครับ FY พยายามถอยส่วนด้านฝั่งอิซูว่าตายบอกเรียบร้อยโดนสกิตเตอร์จากการ unstoppable ยืนอยู่ในไฮกราวด์เตะรั้วมาแบบคมๆแล้วดับเบิลคิวของด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับวีเกนซิกครับผมแลกกันแบบมันจัดแล้วคู่นี้ Might have been able to push that fight over the edge for XG with this beautiful MKB timing. It did so much work there, but some beautiful kiting from Falcons. A very clutch escape act that bought so much time in that fight. And that Reaper kill landed. It must have been within a 5% margin or less. Yeah, that one was pretty close. Still, they kept formation. They're all together. This is what you want to see. Good egg timing. You're able to fight around it. If that box doesn't come through, this fight looks way more one-sided because I think ATF goes down for sure. That's why you need a nullifier in this game. If you can nullifier them, you win this fight convincingly. Instead, he's going to get to regen up a lot. He gets to split the damage. Great reinitiation from Crit. This hookshot Cogs does a lot here to buy time for Amar to find the opening. And then once that happens, the fight's over. You cannot win these fights without Luna on the battlefield. It's just impossible. We also saw at the beginning of this clip, the kiting that you were talking about from Falcons. They used Pike really early on the Centaur. I think it was pretty ineffective. I think it just got ill. 24เราจะเป็นเงินเราอยู่ 18K บนทางฝั่ง Falcons นะ They actually used BKBs towards the end of the timing.
I do wonder if that's one of those things that could have เขาตีแล้วโลช้าตรงนี้ทางด้านของฝั่งไอ้ ATM ครับ Falcons take it, and they, of course, in Falcons' way, are just going to grow that net worth advantage. They're up to 19K, have an Aegis. Now it feels like a lead that Extreme Gaming, even with the specific items that they grabbed, it's not enough. It's going to be fire to all in single target burst somebody. Dyer's bottom It's still causing them a lot of issues. XXS, and again, I mean, he's got that Aghanim Scepter. That stops the Reaper's Scythe. That's hard, though. That's hard to play for. Yeah. I think it's just not easy to get the cart on the guy right when the Reaper's about to connect. You have to be really close to him. There's an animation. Yeah, there's a whole bunch of like weird stuns and slows going on. Yes. There's the cogs, which are really annoying. Like, we go back to that fight. Even if he had Ags, would have he been able to cart Ame after the Reaper went out? No. He could have carted him before that and kind of prevent you targeting him for 5 seconds, right? Yeah. So there is... You could be more proactive with it this game, maybe? And then he can hold his BKB for longer. I kind of like that idea. It's a good item here. Which does mean Falcons shouldn't take this high ground push for granted. No. This push can still go wrong. หยอดมัลติเมอร์ครับผมไปเต็มใบครับตายอยู่ดีครับผมเสียนั่นฝั่ง AG ง่ายๆครับ That's the box down too. I don't know if they can take advantage of this. Smallring's going to go in and create some space. ด่านนี้ก็เปิดครับผมทางด้านฝั่ง E คลิปแบบสวยๆครับหรือเปล่าสวยไม่สวยเท่าไหร่ครับ You could sense the targeting from Falcons. Now this is a bit weird because now it's Extreme Gaming who are lacking in some tools. No BKB Manta, no card. Got to play through Supernova if you're going to take this fight. And it's your best chance, but no BKB on Ame. Super scary for him to go in against the Reaper Scythe. Constant spam of Amar on the front lines. The Death Pulse, as you said, they just don't really have the single target focus without the Nullifier. It's going to let the lane go. Yeah. I think Ame's made the call. I'm not fighting without BKB. That's fair. That's fair. Shiva's done. For nothing to say. And he's got ตีบาแหลกตายครับผมสกิตเตอร์ลงมาฮะ1 ทีครับ Big talent. A lot of damage. สวัสดีครับพี่สวัสดีครับมีงานเกษียณไม่มีอะไรเลยครับไปแบบเงียบๆแล้วก็ดูไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็เหลือกันแล้วไม่ได้มีเกียรติแล้วนั่นคือเสียบอกซาร์มาเซนิคิงครับด้านนี้ก็ซุปเปอร์ว่าบอกลงต่อถอยก่อนดีกว่า BKB AT ครับ Felt like it wasn't. Man, they got him down to half health and said, no. That is insane. จะออกเป็นมิงเขียวต่อลูน่ามีมังกี้คิงบาร์ก่อนหน้านั้นด้วยครับเอาไว้ตีนั่นฝั่งไอ้ตัววิลเลนเจอร์แป๊บเดียวตายครับตีเขาทุกดอกเวลากดวิลแล้วตีแม่นครับบนโลก2 คู่วันนี้ชอบทีมไหนครับมันก็คงตามตำราว่าคนดูตามเมตาแหละที่จะเข้ารอบอังกฤษก็สยองกันมีลุ้นโดนนอร์เวย์เอางั้นก็ตามหลักอะดูเอาชอบมันไหนผมอาจจะไม่ค่อยทันนิดนึงนะพอดีแบบไม่สบายจะรอกินยาแล้วดีขึ้นอีกนิดนึงอาจจะดีในคู่นิกมาWhen there are multiple AoE stuns that can go in. เก็บตังค์ซื้อบิงเขียวครับแล้วเป็นบัตเตอร์ไฟต่อนะลูน่าถ้าลูน่าของเต็มมาก็ยืนไฟสบายครับก็ดู Doesn't have an ether lens or anything, right? He's just a blink dagger, so he's got to blink in, but make sure he doesn't get caught in the stomp, doesn't get caught in the bushwhack. You get caught in one of these stuns before the box goes out, that fight is going to look very one-sided. So Aeon Disc will help him. Definitely a big item for him here. He recognizes the power of Escape Act in this game without a nullifier on the field, which again, who is going to build one here? Nobody's even eyeing it. They're just going to try and power through it, which is an interesting idea. Double Conjure's Catalyst definitely helps. The Supernovas are going to be a big deal in this game as we go later and later because there's no one who's going to kill it on the side of Falcons. These should be guaranteed for X-Nova. And as a Phoenix player, when you feel that's the situation, you want to get really aggressive with them. Right. Aggressive, Daniel. If they do try and turn around, that's a dream opportunity for Luna, right? Especially with Luna orbit.
ถูกมาเนี่ยผมซัดกันไปบอกซันเรย์ไปอันตีสับมาต่อไม่แตกครับบอกติดทางด้านของฝั่งโปรเทคชั่นนะผมด้านของเอฟไอสอยคลิปไปได้ครับเริ่มยากๆหรอกแต่มาลีนเข้ามา BKB รีแอคครับบอกหลบสตันนั้นฝั่งเซนทอร์ไปได้ครับแรมนั้นครับเข้ามาจะเอาเซนทอร์ได้แต่เซนทอร์โยกหลบหมดนะฮะส่วนมาลีนก็หลุดขอบผมไม่โดนนั้นฝั่งไอ้สตันนันตีซูเปอร์โนวาครับแต่มาลีนไฟหมดแล้วกลับไม่ได้จังหวะนี้แล้วเพื่อนก็อยู่ไกลๆครับผมโอ้โหเอาเซนทอร์ไม่ลงครับเซนทอร์เด้งเลือดสู้แบบรัวจัดฮะเริ่มเหนื่อยๆก็ฟอลคอนนะจังหวะการเข้าทำครับ Oh yeah, you're not gaining objectives off that because the Wind Ranger was so low. You're gonna have to back up there anyways. Falcons. That just felt like a weird misstep. 7 โมงเช้าได้ไปทันกันเลยพี่ครับ Consistency and discipline we're used to seeing. ไม่ได้ไปครับพี่ They're walking to this base, probably setting some. ก่อนนั้นโดของฝั่งไอ้ FY ครับสัตว์คลิปแล้วคนไม่พอมั้ยเมื่อกี้ก็สับไปสับแบบดาเมจอัดไม่ทันน่ะเหมือนจ่ายจังหวะอันตีไม่ค่อยดีครับแล้วเนี่ยทางด้านโฟของฟาคอนถอยหมดครับเนื่องจากว่าวิลเลนเจอร์เลือดจะหมดเอาฮะวิลเลนเจอร์เลือดครึ่งหลอดใส่โฟกัสไฟไปแล้วครับก็เลยถอยครับเขาใหม่เอาลื่นออนช่องซูปไลท์หน่อยนะครับพี่ของครับแล้วก็สามารถซัพพอร์ตก็ได้นะครับพี่ตอนนี้ยัง0 เมมเบอร์เลยครับเมื่อวานมีแค่10 เมมเบอร์แห้งเหี่ยวครับ That small mistake is going to compound here. Swift Blink done for Ame. He hit level 25, so he gets the extra Lunar Blessing damage. Plus he rolled the Flare's Boda. His DPS is pretty insane here. I think you have to Reaper him now. Maybe Skeeter kills him if he can land a good shackle. That was the other part. They used Focus Fire and Reaper's Scythe on Centaur. Which just cannot be the play. Yeah. Like, there's no way you can commit both of those ults to the Centaur. This game is about Luna. And you need to respect that. I'm sure Falcons, I mean, they see all those mistakes. They're not going to do it again in the next fight. No. It'll definitely change here. They might also just try and slow this game down and farm into some more saves, some more sustainability, make the team fights a little easier for their cores to play sitting up there against some of the Luna burst damage. Still a lot of item slots to fill here. They want to slow this game down. Get another shard. Why not? This will be the nobodies because they have them all. Okay. Just some. They'll give Wisdom Shrine over to the Snapfire. Nothing to say is a bit low level. They would love to have. Small money. B25. The Snapfire ได้ชาร์จแล้วก็เป็นรีเฟชเชอร์ต่อผมรอเลยว่า25ครับจะได้มีแบบอันตีแบบจัดไว้ And sweep across the whole map and look at X-Nova drawn the line perfectly. Very free right now. They got out some deep vision. They're gonna dodge the smoke gank. Do you want that kind of deep vision? It's pretty deep here. Yeah, I feel like there's a very good chance that vision does nothing for you from here on out. The one thing it could do is scout the setup from Falcons going into a like Radiant side Roshan that could have spawned here in these 2 minutes. It's going to be a late Rosh spawn. แพ้กันมาบอกท่านฝั่ง XC มั้ย Pretty much, yeah, it'll spawn bottom completely. หลักสำคัญของ Falcon ตอนนี้น่าจะต้องแบบ delete ตัวหนึ่งให้ไวที่สุดครับแต่ทางด้านฝั่ง XC เขาเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะและ mobility สูงจากด้านฝั่งไอ้ Centaur นะแล้วก็มีโซนไฟจากทางด้านฝั่งไอ้ตัว Phoenix ครับมันก็เลยยากนิดนึง There's these gems on the map. You can't really just ward it anywhere casual. Sure. You have to ward in some weird spot that's going to pay off for that one kill or one fight that they don't expect. Like maybe Amar is farming this camp back here with bots and he's planning to join the team. I don't think that's an unreasonable สวัสดีครับพี่ชายในซูครับกูรีทัช And they are going to smoke to that vision as you said. So ฝากวันนะบอกทางด้านฝั่งช่องซูไลน์ผมแล้วก็ซัพพอร์ตเมมเบอร์หน่อยนะครับตอนนี้0 เมมเบอร์เมื่อวานมีแค่10 เมมเบอร์เองนะครับของครับอาจจะขอหน่อยนะครับคนดูคนอื่นอาจจะรำคาญนิดนึงขออะไรเยอะแยะขออภัยด้วยครับสโมกมาตอนนี้เจอ XC เป็นมิ่งสตอมมาสับหลบไปครับบอก BKB เปิดครับบอลชิมเมอร์มาใส่ครับบอกทางด้านฝั่ง FY ครับพยายามจะไล่หรือเปล่าส่วน ATF บอกก็ยืนโซนไว้เรื่อยๆครับรอทางด้านฝั่งซูเปอร์เดว่าบอกทำรีเซ็ตกันก่อนฮะแล้วฮุกตามไลน์อัพแบบนี้ครับยังไม่ได้กดข้อผมแต่อีกคลาสได้ไม่มีแล้วนี่ทางด้านฝั่งฟิดีครับเรียบร้อยครับทามมิ่งครับด้านของเอ็กโซว่าครับผมล่วงไปแต่ว่ามีซื้อเกินนะครับ
They blew everything on that attempt to go high ground. Basically connected with nothing. And now Falcons are in a very awkward spot because they're like, okay, Roshan, is it up yet? Is it up yet? Still not up yet. Late Roshan. You know a bunch of things are down. There's no Phoenix. But you kind of have to just wait for Roche. Because the last thing you want to do is try and hit high ground, throw that, and give Extreme Gaming an opportunity for an extra life on the Luna. You already need to Reaper Scyther. If she gets an extra life, then that'll be really awkward. Ame sees his opportunity to a swift blink. Again, box, box, box. He does have buyback available, so you can play a little aggressive here. Maybe abuse buybacks going into a Roche fight and just power through some of these big focus fire Reaper kills. Yeah. I mean, that is an option. Outside of Reaper's Scythe being used kind of early, they don't really have any ways to control this Luna for too long, right? It's kind of very likely you get the BKB Satanic. Rame has been actually being able to hit heroes during that Satanic. Sunray. And did the cogs? Yeah, what happened there? Yeah, does the cog push somehow kill the workhorse? That looked very odd. I mean, I don't know. What else would it be? The will of Gabe Newell. I don't know. Something bugged it out. พี่ชายใหญ่คนไหนออนเข้ามาโดเนทเข้ามาครับเนี่ยขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ For some others. Level 25 is still not acquired for Skeeter. Easy Donate มันใช้ได้ไหมตอนนี้ได้อยู่ใช่ไหม30 บาทมีคุณกิตติเปิดหัวเข้ามาแล้วนี่หว่าแต่มีพี่ใหญ่คนยังไม่ได้ฝากข้อความมาเอาสลิปแนบได้นะครับพี่ Just what a world of difference it would be if he had 2 more levels under his belt. จะได้ทั้งทีมต้องเอาอันติมันออกก่อนนะโคดูถ้าฟาวคอนจะเข้าต้องเอาอันติลูน่าอันติเซนทอร์อันติฟินิกออกก่อนครับสแนปไฟล์ด้วยมันก็เลยต้องเล่นแบบใครแบบเข้าออกไปเรื่อยปัญหาของวิลเลนเจอร์คือมันเป็นตัวแท็กคิวตัวเดียวไงมันก็เลยแบบทำให้การไปยืนยิงกันลำบากขอบคุณบ่าวอุบลนะครับ100 บาทครับพี่ขอบคุณครับมา100 บาทขอบคุณครับพี่บ่าวอุบลนะจากแก้วบอกครับมีพี่ทูมด้วยให้กาแฟมาขอบคุณมากครับผมนี่ฮะขึ้นบ้านไปครึ่งหลอดอย่างเดียวแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นนะยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรนะครับนี่ก็พยายามนวดไปเรื่อยNow, once the tier 3 is dead, looks like the banner. ตีได้หรอทาวเวอร์ต่อแล้วกันนะฟอลคอน They won't be able to get a free assault on the barracks or นี่มี anything. สิตกแล้วครับพี่แต่ว่ามีแข่งพรุ่งนี้นะครับ Got a minute and a half here. Look at the wrong banner, brother. You got Jabaden. What? Do you think they dropped the Creepway banner? No, the banner to the right. I know, but I'm saying you think he dropped his clan banner to try and debate that it was a banner? Because like Ame ran up to it to hit it, and he's like, "Wait a minute, that's a fake banner." There's no way Ame thought that was the real one, right? I feel like you could get someone once with that. Maybe you can. I actually didn't know that banner had a duration to it. Yeah, it doesn't last forever. That'd be insanely broken. I mean, would it? I've never seen it expire naturally. Have you? Tier 3 does go down. Malri just jumps. The Phoenix trying to force out the Supernova early, but X-Nova. The trigger. Too much damage from the Luna threatens Malrine's life. He's forced to jump away before the Supernova goes out. So X-Nova still holds on to that very important tool. Very hard to go high ground here for Falcons. Could turn into one of their patented 60,000 net worth lead games. Also, have you ever seen the banner expire naturally? I think so, a couple times. What? There's no way. Luita. You don't ask the question, you don't like the answer, Austin. I don't know what to tell you. I think you're lying to me. That's the first time I've ever seen that. Which makes me แต่ถ้าเกิดมีตอนนี้ก็ it was indefinite. ทุกคนนะยกเว้นลูน่าสแนปไฟเซนทอร์น่าจะไปซื้อของใหญ่มา Rocket Flare True Sight. What a talent. Crit is trying to get a Wind Waker. I can't believe this. He's actually put his boots in his backpack because he wants the opportunity to pass greater healing Lotus in a clutch scenario. Honestly, not a hero that really needs the boots at this point in the game. Yeah, sure.
Cool idea. You gotta make the most out of those item slots as you go into the ultra late game. It's definitely something they could bait the Necropos a bit. เดินตำรวจมาต่อครับแทนได้โดนของฝั่ง Extreme Speaking of him, Amar does have a lot of gold in the bank, 6,300. He's looking in S&Y next to replace his consecrated lamps, I guess. No, he's not. โอ้หายใจไม่ออกจะร่วงอยู่แล้ว Remember, this guy just debates you with the quick buy. What would be the best item? More armor, right? Get an AC on top of your Shivas or what? เขาต้องการตีบ้านอีกแล้วตอนนี้ Ame blinking on Skeeter. Maureen, same thing as last time. Go for X-Nova. See if you can force the Supernova out of him. X-Nova, once again, able to hold off, but this time the range barracks does die. You know what I would like to see from Omar? I think would be cool in this game is a refresher. Double Reaper Scythe on Luna. I don't think it's a very common item on this hero because you're usually looking to just tank up, exist in the fight, and win it that way. But I think having double Reaper in this game could be pretty nasty for XG to deal with. They have very limited stuns, and it's such a single carry lineup. Maybe you're worried about Snapfire really later, but if it wasn't for cart, I would agree with that. Well, he can Reaper him, he gets carting. You Reaper him when he comes out of the cart. Yeah, but then he's got Satanic and stuff. Like, he's going to come out of that cart probably perfectly healthy. You can double Reaper people 25 ต่อ 14 ครับ Right, and that's where the cart is the problem. I think นำ 26K เนี่ย Ignore the cart. Okay, cart doesn't exist. So here's what you do. You That's go in. a great idea. No. You go in, you Reaper Luna, insta refresh, Reaper Centaur. Oh shit! The double pump shotgun. What are they gonna do? Counter the counter. Just think about it. We'll put it in our back pocket for now. Okay, that sounds sick. I'm all for it. They got a block of cheese. If Amar pulls that off, I will confidently say that will be the greatest play in Dota 2 history. That's just not true. There's no way that's true, even if he. ขอบคุณที่บอกคุณ KD ครับ5 Member ครับลงหรอครับด้านนี้ก็ตบยับไปผมฮุกมาแล้วต่อยอนมอร์ติเมอร์มาตัวนี้ขอบคุณ5 Member ครับของคุณ KD ครับผมแล้วก็ท่านคุณณัฐพลอีก5 Member ครับเป็น10 Member ครับโอ้ทับบุวานแล้วนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ Oh, nothing to say. You can't afford to die here. He has to BKB TP away instantly. Because he is so close to 25 too. Hit the stomp on the Ember Spirit. The nullifier. แล้วก็อีคลิปซัดมาบอกซ้ำไปครับบีมอัดลงตัวหัวต่อท่านฝั่งตัวของ ATM บอกถอยครับ Away as well. Super dangerous. Close call. You are forcing that because you know the snap went to base, so you have a little freedom there with some of those chain stuns missing. But man, you got to respect the Luna burst damage here. It'll be interesting to see if Ame mans up for like Daedalus or Divine, slotting out likely the Manta here, maybe. Also, Amar did not beta. Get more burst damage. Actually bought an S&Y for his consecrated wraps. Yeah, that's weird to me. Is that even that much of an upgrade? ลงไล่ขวามาฟอร์คอนนะ It feels like every bit of status resistance is worth its weight in gold, I guess. It's also more health restoration. เสื้อมาแล้วเมื่อวานอาห้อยโดเดตบิดมาบอกว่าให้เอาเสื้อกลับมาแขวน1,600ขยะเอาออกก็1,700เอาออก It's important for this hero to move fast. It's important for this hero to be able to regen. I think it kind of works. Raps is move speed though. Don't forget that. Yeah. น่าจะยาวนะคู่นี้ดูทรงแล้ว If I had to guess. ขอบคุณด้วยครับคุณณัฐพลและคุณ KD นะครับผมคนละ5 Member เป็น10 Member ในไลน์นี้ครับขอบคุณครับ I think refresher was the item, man. I'm telling you, this is the game for it. The double pump, like you gotta go for it. Look, he's eyeing it up now. Okay. He's like, man, I bought this useless S&Y. If he sells the SY and buys refresher, you owe me lunch or something. ดีครับพี่เชนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ This is going to be a refresher he's going to put in his backpack. This is 7th item refresher. Well, then he still should have bought it first. What? No. กูอัพอยู่ด้านบนแล้วตอนนี้ทีมฟอร์คอนนะ 7th item. That's how sequentialism works. I don't know what's going on anymore. Aghanim Scepter is almost done for snaking. So now we will have double box. Very strong ags in the ultra late. It's so obnoxious to deal with the just multiple boxes coming out. Yeah, you can blink in, box Ember Spirit, box himself. เก็บรูดกรอบมาบอกท่านฝั่งอาร์เมย์ You can't really stack them in a sense. And they did get to 25 on snap. So he has the Conjurer's Catalyst, 25 refresher. They have refresher on the Phoenix. ฟินิกซ์จะขึ้นเป็นทางด้านฝั่งไอ้ Eodis I think they would want one more nullifier hex. Some lockdown, but it's
This is pretty much as good as it gets. There's the Hex and Hoodwink actually. ถ้าลูอิเตอร์ชนะ 2-0 แล้ว X Team แพ้ 2-0 เป็นไงครับ Net worth lead here if you're Falcons. บ่าว but อุบล it โดเน does ทมา not look that easy 300 บาท ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวดูให้นะ เลี้ยงข้าวเย็นครับพี่ชาย It's honestly อุ้ยขอบคุณครับพี่เป่าวนเพิ่มเติมมาอีก300 บาทเลี้ยงข้าวเย็นครับขอบคุณครับพี่เป่าวนขอบคุณครับ strength of the XG spell power is insane. W ให้พี่เป่าวนนะแป๊บนึงครับผมเช็คตารางให้พี่ Execution. Definitely a lot more difficult for Extreme Gaming to make it all come together here. Amar's all over the place. He's broken apart his SNY for a Manta style now. ลูอิเตอร์ชนะ 2-0 ก็ X Team ตกรอบครับถ้าลูอิเตอร์ชนะ 2-0 Yes. You're saying it's the counter to the counter. ถ้าลูอิเตอร์ชนะ 2-0 แล้ว X Team แพ้ 0-2 ก็ X Team ตกรอบครับ Counter to the counter. It is a counter to the counter to the counter, which is แต่ก็ Reaper Scythe. แต่ก็ไม่แน่ Reaper Scythe again. คือถ้าเกมเมอร์ลีเจียนแพ้ด้วยก็ X Team ยังเข้ารอบอยู่ครับ So Hookshot goes ยังเข้ารอบ in. Survivor Stage อยู่ A big blast of damage crit almost มันมีหลายเงื่อนไขครับเดี๋ยวรอจบกันแล้วครับเดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียว perfectly fine. Now Falcons are just trying to get something ซิลิเชนเปิดมาเหมือนซูเปอร์โนวาเบิร์ดไว้ตีนั่นฝั่งไอตัวไข่ฟินิกไปฮะ It's gonna go down. Okay. They had damage on Ame, so Ame couldn't blink in at that time. Shackle shot gonna be bounced back there. Gonna try and turn. Two, nothing to say. เดี๋ยวไอ้300เป็นผมครับเอ้าเหรอไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ Protect him now. เบอร์อ่านไม่ทันขอไปนะอาเมซัดคลิปไปครับตอนนี้เอทีเอฟส่วนนั้นเอ็กเอสและนี้ครับได้ลูดเต็มเวลาครับเอาแล้วครับสกิตเตอร์แล้วก็เอทีเอฟก็สับแต่ไปเอทีเอฟบดต่อเอทีเอฟทริปเปิลคิวครับในที่สุดก็จ่อนั่นฝั่ง Extreme Gaming ได้แล้วตีบาร์แหลกตรงกลางต่อเลยหรือเปล่าครับคีบยังไม่มาฮะ The Centaur in 10 รอคีบบนคีบล่างก่อนครับเอาเมกาคลิปเลยครับด้านของอาเมครับแล้วก็สแนปไฟครับนอตติงดูเซซื้อเกิดครับ 150 gold. The pokes Bought out here. a refresher and never even got to use it. The poke game from Falcons just ลูดิเตอร์ชนะเกมแรกไปแล้วใช่ครับผม full committing, forced out กำลังมาพาวเวอร์คล็อกเปิดครับ set. แล้วก็ยังไงต่อเอทีเอฟผมโดนสต็อปเหยียบไปดับเบิลเอแล้วซัดลงต่ออีกทีครับเอทีเอฟตายกันง่ายอีกแล้วครับโอ้โห Need more though. ซื้อเกิดได้นะเอทีเอฟแต่ว่าไม่มีสับอันตีครับต้องรอคูลดาวน์อีกแป๊บหนึ่งครับ Ranger and an Ember Spirit, even with ฝั่งทางด้านทีมฟาลคอนก็รีบนะเอาจริง the clock ไม่ได้ดูคูลดาวน์ไม่ได้ดูอะไรนะนี่คุกกี้2ทีสเก็ตเตอร์ต่อครับ ฝั่งคริสได้แบ็กนะครับเนี่ยคริสจะได้แบ็กหรือเปล่าคริสพาวเวอร์คล็อกแล้วบิงหนีได้ครับคริสรอดครับผม supports get out. เอาละฮะถอยได้ครับภารกิจหลบหนีของนั่นคริสครับ Only one เอ more. ทีเอฟก็ใจแข็งไม่ซื้อเกิดครับไม่ได้ตีเอาเมกาสักทีครับผมอยู่ดีๆก็กระโดดเข้าไปค้ำนะ Necro. Maybe there could have been some pressure there for Amar to come back in the game with the bots too, but he says, nah, I'm chilling. Don't need to do anything here. Even with Roche up, I think you have to go pressure this Roche now if you're XG. And again, the poke game so good. You get this awkward supernova that you can kill, and all of a sudden the formation collapses. You don't have to BKB on Ame to bail you out. I mean, you know what's bad when Clockwork hook shots in, he gets instant sight the Beist, and they couldn't blow him up immediately. You know. Escape acts are just debilitating in this game. Nobody is on top of this Ringmaster, and that is going to be a recipe for success here on the side of Falcons as They are playing for that Roshan. They know they have to get XXS. aggressive. And they went Divine on Ame. So they're all in full send it with this Divine Luna. Give you the extra DPS. He took out the Butterfly. Hard to find these initiations, though. Falcons are so good at getting vision with this. ขอบคุณสุริยาด้วยครับเมมเบอร์เข้ามาคุณสุริยาของครับ Blink dagger. เป็นท่านที่11ของไลน์นี้โกครับ To get the jump on him. รออีกรอบ Spot him, though. Get some โอ vision. กี้ Ame สเก็ตเตอร์ทับไปครับ Triple win Ranger. Couldn't really อี get คลิปบนไปก่อนครับตรงนี้แล้วก็ซันเลครับ runs back, hit the shackle shot. Meanwhile, the supernova ด้าน hits ของ out. ฝั่งนี้หลบไปก่อนครับทางด้านวิลเลนเจอร์ยังไงต่อดีสตอมเหยียบผ่านมาบอกดับเบิลเอเขาซัดไปที่เอทีเอฟเอทีเอฟก็เปิดมาเป็นหน้าโดของฝั่งเนี่ยโกชาวโดนนูริฟายล้างทีครับมอร์ติเมอร์กิเซตลงต่อซูเปอร์โนวามาฮะจ่ายอันตีใหญ่กันไปหมดแล้วด้วยครับทั้งอีคลิปซูเปอร์โนวาแล้วก็มอร์ติเมอร์กิสแล้วอิมพริตัสคุยยังไปเทียมเดบีซัดลงต่อครับผมโฟกัสไฟใส่เข้ามาอีกทีครับก็อดไลท์ของด้านสกิตเตอร์ครับผม Can only retreat so much in this game. เอาล่างปลอมมาครับผมเคลียร์ล่างปลอมมาต่อนูริฟายยัดเอทีเอฟอีกแล้วไม่สามารถเปิดโกชาวได้ครับพยายามหน้าลูน่าพยายามจะไถเข้ามาบอกว่าตัวแตกเสียแบบนี้ถึงหน้าตัวของสกิตเตอร์ซอยฟรีสปอร์ตได้แบ็กไปครับอาเมเข้ามาเฉยเลยครับแทนที่จะถอยครับผมเนื่องจากว่าคนอยู่ไม่ครบครับจะสู้ได้ยังไงครับเนี่ยแล้วบ้านแตกครับน่าจะจีโมงเลยหรือเปล่าครับบทจะโมงก็โมงไปง่ายๆครับทางด้านฝั่งเอ็กตีมจากตอนแรกที่เหนียวจะจัดฮะไปโดนเกลฟอร์ดแบบพายุพัดไปตัวไหลมาเลยครับเอทีเอฟทางด้านฝั่งอาเมฮะ
Because the in GG and out คว้าผม ability เป็นหน้าตัวของฝั่งทีม Extreme Gaming พ่าย Falcons ไปในเกมแรกครับ bailing each other out and picking your moments. They're not งงเลยฮะ forced to use their ults earlier. Their BKBs เห็น ATM มาล่อซื้อผมโดนนูริฟายไปจะจัด ATM ซะงั้นครับ แล้วฟินิกซ์ตายก่อนหน้าเขาไม่ได้ประเมินเหรอครับว่าคนอยู่ไม่ครบอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงก็บ้านแตกแล้วไงก็ออินไปเลยดีกว่าครับท่านั้น Extreme Gaming It's really difficult to outplay them in this scenario. I mean, this is why these guys are TI champs. อาเมก็เลยแบบเดินเขาใส่เป็นโดนแบบเกลฟอร์สโถมไปอีกฮะเรียบร้อยเลย Like there is no other team better at it than them. So you have to find ways to force them to fight you on your terms. Like you do Roshan and they have to. ก็สงสัยว่าคงจ่ายอันติไปหมดแล้วกลับไปก็กันในบ้านนะแต่ผมว่ากันในบ้านก็ยังภาษีดีกว่ามาสู้นอกบ้านนะแต่คงแบบปล่อยจอยแล้วครับเพราะว่าเอ็กโนวาตายครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อ GG กันไปฮะ And of course, the counterplay is Falcons can just say, yeah, whatever, have Roche. We're not going to take a bad fight to take Roche. And it's probably the right call, to be honest, but you might get something out of them. And I think that's the type of position you have to put this team in. You have to find ways to force Roshan, force high ground, force them into a bad map state, do Tormentor. Like these types of things, they have to play the fight on your terms. Because if you let them take these fights on their terms, they're miserable. You have no shot. And it just feels demoralizing. Falcons certainly showing why they are top of the group and showing why they are TI winners. I mean, this was just a fantastic display. TI winner นะ Late game team fighting from Falcon Especially the Titan TI winner Snake King and Crit in this game. Like they were เป็นแชมป์ TI ช้านิดนึงครับก็เลยแบบเงินน้อยหน่อย This is the ringmaster. Dota เจ้าของเกมไม่ทำ Battle Pass ให้ Yeah, making Ringmaster look เศร้าซ้อยผมก็ดู this hero has been kind of cropping up more and more. Strong hero if you know how to play it well. I think this hero เล่ actually นดีครับเดี๋ยวมาบอกขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับขออนุญาตไปทานข้าวกินยาเพิ่มเติมก่อนไม่ไหวแล้วเริ่มเวียนหัวแล้วขอบคุณสำหรับการซัพพอร์ตนะครับเดี๋ยวมาต่อกันในเกม2นะครับพี่ชาย And I was wondering if we were still going to have some of that TI Grand Finals magic, even though obviously we're a lot later in the season and things changed and the meta changed. But I think, Seb, we saw some of that magic here because what started off as a seemingly one-sided game turned into quite the game. Yeah, I think it's kind of meant to happen in this matchup in the sense that Falcons, they like to take it slow. They're really patient with the mid game and in the late game. And I think that is, like, we've seen in this game too, like Extreme, they're off to a rocky start and the game seems pretty dire. But Falcons, at some point, they tend to like slow down a little bit. Which I think benefits Extreme. This is probably the reason why they actually ended up. And it kind of makes you also wonder, like, what happens if the game is more stable from the get-go? If they're able to, you know, like challenge Falcons this way. So to me, it's always like a little bit sad that Extreme don't set themselves up well enough for success with the laning phase into the early to mid game. Yeah, the first 10-15 minutes of the game kind of set you up for like good mid game, and a lot of the times like, I thought this has been the identity for the team where they always play with a bit of a deficit, showing that you know, very resilient team, and we kind of expected this game to go quite late because of the play styles. They didn't matter because this is a very resilient team. We talk about team spirit, you know, once they're in their prime to be one of the most resilient teams. I think Extreme Gaming kind of falls into that category as well, unless they pull off Ame like 20 minutes in. This is a team that their team fighting is super strong in the mid and late game. It is very strong. The question is, I mean, I'm maybe getting ahead of myself, but as you say, Seb, they don't want to be in that situation. No, surely they don't. Surely. To me, it really comes down to playability. I think we got to see it in the early game. Like, at some point, this Ember is just unstoppable. Like, he's just running around with Ringmaster and Clock. I think Snake King played so well in the early game. Like, every single box that he used was... but again, I think, like, sure, Falcons is playing amazing, but I don't think Extreme have the tools to stop it. I really like the ATOS pickup from Nothing to Say. I think it really gave them a way to play the game, because without that, if you went for like the regular snap items, I think it was literally unplayable. But it did catch them a little bit off guard. But again, it's an Ember Spirit that's running around with max shield, and with the help of the Ringmaster, it's just too much to handle and not playable. I think drafting wise, I think the draft really makes it really hard, like for Extreme, and I'm really hoping to see them change something, because they're risking their tournament lives at this point. Yeah, and if the draft was indeed already a little bit iffy from the get-go, it's quite impressive, Lacoste, that they were able to make this a near hour-long game. Yeah,
that's just how they play. Like probably the team that has the longest games in the tournaments, apart from a 20-minute loss that they had against BB team, which maybe someone's gonna take over, but. I just want to see something different. I just want to see them like winning the laning stage and then transition that into this type of a mid game, this type of a late game, because this is a team that will also risk it. Like a lot of the times you will see Ame pick up Divine Rapier, great atomization in a sense where they understand we need this nullifier. Who's going to pick it up? Centaur, not the hero that wants to get it. He gets it anyway because they definitely need it against the box, against the Necro. Still fell short, but also showing, how they're thinking outside of the box, not the box that they've been put into by Ringmaster, but also just a crucial thinking that in these certain situations you need to change things up. Yeah, there was also, I want to point out, one of the first picks that Falcons went for was the Clockwork. And I kind of feel like, Seb, this is a hero that crits just maybe a little bit too comfortable on, and especially if you think like, okay, the games are going to go late. The vision advantage that he gives, I mean, it's comparable almost to a Treant. Yeah, I think you're comparable, maybe even better. In my opinion, like I really look at Clock as being like almost like a daytime Night Stalker in a way. It's that good because, what we don't necessarily see, because obviously we're catching the action on the stream, but he's constantly firing rockets around the map and getting info. And in the hands of good players, all they need to know is, has this camp be farmed, for instance, and then they know exactly what's going on. Like if all of a sudden Luna, let's say, is getting close to BKB and you're rocketing the Ancients all the time, and that minute the Ancient is not being farmed, well, Luna's in the smoke, right? Like they're making a play. It becomes really easy. On top of that, you have the ability to scout with jetpack. So to me, for a team like Falcon that is very methodical around the map and very obsessed with the macro gameplay, Clockwork is just like a cheat code. Yeah, I feel like you should take it out, take it for yourself, one of those solutions. I'm quite positive that he might also be featured in some of the clips that Lacoste wants to show us, because you did focus on the Falcons early game, because that was the point where they were very impressive. Yeah, it looked insanely good, especially like the first rotations. So we're going to be seeing the insane dive coming out from Clockwork and Necrophos. Usually you don't get to use the Glyph as an offlane duo. A lot of the times it is extremely used, like in most cases, by your mid laner, but this allows them to dive behind the tower. You can see already Phoenix is very low, has to pop a Fairy Fire, has to use the healing salve, and the amount of gold that they're getting from it afterwards, because Xnoa, he's still gonna come back. You can see the efficiency where Amar drags the creep wave into the small camp. That's gonna be extra damage on the tower, extra kill for Amar, and also you are picking up neutral items relatively early on in the draft. So a lot of things happen here. Basically, they are getting the triple value out of it. And then to show another efficiency clip is from Malrine, who's dragging the creep wave from the mid lane, knowing that there's going to be also rune spawning in 30 seconds, plus on top of that farming the stack that they have in the jungle, so kind of triple dipping on top of that as well, plus controlling the runes, which was secured by double supports again, and you have shield, plus you have another shield on top of that, which makes it almost impossible for them to contest in this area of the map, seeing that Ember Spirit, he's just way too tanky, while on the other side there isn't really much pressure happening as well. And at this stage of the game, like the two support duo plus the mid laner, they don't really have enough damage. I think in a lot of these situations we would see maybe position one TPing to a tower. This is something that Wids did a couple of times, and that they're gonna lose another Wisdom Rune. And also wanted to show Ringmaster, the power of this hero. I feel like this has been kind of the crucial hero in this draft, because so many times we've seen them pop like Stampede. They're trying to use Eclipse on top of that. A lot of these long cooldown ultis, and then one box, great positioning coming out from Snaking. Unfortunately for him, Boxy nickname is already taken, so he's gonna need to think of something else, because he had an amazing game. For me, he has been the MVP so far. Seeing all those clips kind of is a little baffling, knowing that the game went as long as it did. And I know that Extreme's got a lot to work on in the break that they have right now, but I also want to talk about what Falcons should be working on, Seb, because I'm sure that they also don't go into a game like, let's crush the first 10 minutes and then let's wait a little while and sit back. I think that they have a... Well, I'm trying to actually think whether or not there's something they're unhappy with. I feel like they might be completely okay with it in a sense, because they're very confident that the more they get from the map, the easier it is for them to win, I think. And it is more than like wishful thinking. They've shown it.
You know, you give net worth to their core players, like they all just put it to use. I think, to me, you know, they want TI being the team that excelled at itemizing in the late game. Like the refreshers, the A on this, the nullifier, like you always were thinking the team against them, oh, they actually need a nully. They actually need that. Falcons, they don't need anything. They're always like one step ahead. They know exactly how the game is about to play out, and they have the right items for that right moment. They build up for it. So I think they're very comfortable dragging the game. It's more of a, if we go high ground now, we have, I don't know, 60% chance to take it. Let's make it 80, you know, let's make it 90. I mean, why not? At the end of the day, if you're winning, you're winning, you know, it won you TI, why change the formula? Great itemization point, because like you look at Amar, he has different things queued up, and at one point he's like, Satanic, that's gonna be my item. I just want to be tanky enough, maybe get a couple of right clicks in, even though it's not the right clicking hero. Then he decides to switch to SNY, have extra bit of status resistance, knowing that he has been focused pretty heavily. So extra bit of HP, that status resistance kicks in, extra bit of regeneration amplification on top of that. And then he's like, yeah, I have that for one fight, but you know what? I'm gonna disassemble SNY, get Manta style instead, and afterwards try to bait, because there was one fight afterwards where he baited Stampede, and he also baited Centaur Blank Jump, which was on the illusion. Yeah, it's. I think of especially Amar and Marine. I think Skitter is also there, but these two are really impressive with their item choices, especially in the late game. Because again, this is like a stage of the game that teams don't get to practice so much. Because when you scrim, it's very often that you call GG when the game is completely out of control. I think it's rare for teams to scrim 90-minute games. Yeah, and it's not the same stakes, so you're not trying as hard. It's not exactly like people are actually more willing to get picked off or make mistakes because they lose focus and, you know, whatever, lunchtime, you name it. But I feel like Falcons, they just have experience in long games, like much more experience than any other team in the world, and that must be like an edge. So why not use it, you know, when you get to these games? Okay. You'd also think that maybe because that's also how they won TI, normally teams that win TI, they get an extra bullseye on their backs and people are trying to copy their style, but as Sib says, it's something that you can't really practice too easily, so you have to experience it, you have to live it, and we know Falcons lives it fairly frequently in their games, this being one of them. We're going to find out if game number 2 will be as much of a banger as game number 1, but before we get there, we are going to check in with Extreme Gaming's Road to EWC. This ain't no regular thing. Came for the ring, you know what I mean. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best. Making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. Extreme Gaming has been a powerhouse of Chinese Dota for many years, and they remain that way to this day with their current roster of Ame, Nothing to Say, XXS, FY, and Xnova, which was built in the last few months of 2025. While Extreme Gaming is an incredibly strong team, it would be considered by most to be the strongest team in China by a fairly large margin. They do struggle against the top teams on a global scale. Knock them out! Extreme Gaming! Even with the extra lives, they have nothing on Yandex. They have a large amount of top 5 finishes, but you'd have to go back multiple years to see big tournament wins for the team. Their road to the Esports World Cup 2026 was more spread out than almost any other qualifying team. With no tournament wins to speak of, the majority of their points instead came from getting top 4 in Dream League Season 27, Dream League Season 28, and even ESL 1 Birmingham 2026. Will Extreme Gaming finally manage to break free from their pattern of getting barely within reach but not quite making it to the end? Tune in and find out here at the Esports World Cup 2026.
We're back with the TI Finals. Extreme Gaming versus Falcons. Avery, we casted that TI Finals. What's going to be different this time around? We did. Well, not as much at stake in this match, right? You're not in a Game 5 TI Final where everything's on the line, but perhaps just as much pride between these two squads. Well, there have been, both teams have looked a little bit worse this season. Let's start off with that. I think, in fact, Extreme Gaming has looked a whole lot worse. They're in a rut. They're struggling. They need to find some form. This is the series they need to find some form in. And maybe this is just exactly how they get back into form, right? Get the monkey off the back. That's beat true. Falcons. Get the Maureen off the back. That's right. We're getting ready for game number 2 between Extreme Gaming and Team Falcons. And while these two are battling it out, there's also 2 other series going on in Group A at the same time. And there's some positive news for Extreme Gaming, who lost game 1 to Falcons. And therefore, they started as a 4-4 scoreline. And they're hoping to stay ahead of another team that is very much encroaching on their rank, which is Gamer Legion. But Gamer Legion also lost their first game that they are playing against BB Team. So, you know, a little bit of light in the darkness. I do want to talk about what Cap and SVG talked about, Seb, because this might be a series that is good for Extreme Gaming to find their form. Do you feel like a game like they just had could just be enough to kick them into gear? Oh, you should have seen his face. I mean, that's I not believing. I wish I could answer yes to that question, because to be honest, I'm also I'm a big fan of the Extreme Gaming players, first of all. I'm also just a big fan of Chinese Dota doing well. I think it's generally just for the whole Dota scene. I think it's always more exciting when the Eastern teams are strong, and you know, I'll never be tired of this West versus East, you know, clash, like the best European team versus the best Chinese team. And I think the game is just more interesting when the playstyle from every region can, like, you know, compete at the highest level. Either way, like, with that being said, I don't think they're there yet. And it's not because of, you know, player qualities or potential of the team. To me, it's really tactical, mostly. I think there are certain aspects of the game that they don't seem to value for a reason that is unknown to me. And I'm just hoping for it to be fixed. It was the issue yesterday, it was the issue the day before. They came into today doing the exact same mistake, in my opinion. Like, you pick the Snapfire, you don't pick support heroes that complement it at all. No playability in the early game, you lose double wisdom. I'm just tired of seeing Marine play with every single rune, and I assume they also are tired of that. And they have Ame, they have XXS, which I think are 2 of the most talented side laners worldwide. But these guys don't get to play the game because I don't think their team is allowing them to play the game. So I really want to see some changes. Like, they first picked the Snap, it's amazing. It's honestly a great answer. I think, like, it restricts Marine hero pulled by a decent amount. Even though you could argue that they banned the Earth Spirit and we've seen Snap dominate Earth Spirit, but whatever. Forget about that. Now he's shown that he can play Ember versus Snap pretty effectively, because I think he drew the lane. So maybe that's a ban that's required. And then please, you know, select heroes that are gonna play well with Snapfire in the early game and do your magic. Yeah, I agree. I like, this Clockwork has been a menace. This has been one of the best pairings with the Snapfire. Unfortunately, they're not going to be on the same team, but the vision aspect that you talked about, super annoying hero. It kind of stops the ganks as well, with just like having a BKB piercing ability. Like you've seen so many times, they're trying to TP out. He's holding the hook shot. He does have a blink dagger, force staff. Like, vision game is through the roof. Having Essence Distiller on top of rockets. This hero has pretty much everything, and it also, with this type of itemization, it allows you to scale in a different way, where you're getting shard from the Tormentor, so you're not investing your gold into it. It's not like S-tier shard when you purchase it, because it's very expensive. You don't want to be spending gold on it, but when once you get it for free, like, you are getting quite a lot of value out of it. And also, lane is secured with this hero, whether we're talking about the offlane Necro that they did pull out. This time around, it's not going to be happening again. But also something to point out, that Extreme Gaming, they can be the ones playing this Snapfire from 2 different roles. Yeah, we saw it very successfully for them from the offlane earlier on in the group stages. Happy to see them ban out the Ringmaster and the Necrophos. They addressed those 2 problems, at least, as we already talked at length about Snake King's Ringmaster.
Yeah, Ringmaster obviously was just very good synergy with Clockwork. We mentioned it in the first draft. Like these heroes just play together really well. Clock is a great setup for Ringmaster spells. Clock lacks a lot of damage, and Ringmaster I think is one of the highest damage support, like from position 5, if you factor in all the spells and the Wheel of Wonder. So I like the ban. I like the Necro ban too, because this is like the lane that Falcons has run the most so far, like offlane duo, like Clock and Necro. Because at the end of the day, Clock is like very disruptive on the lane. Like he basically enables the offlaner for like getting XP and gold, but at some point he just runs out of steam. Like the offlaner still needs to be like a dominant laner in my opinion. Clock is not a hero that can basically set up kills or anything like that. He amplifies what's already there. So great pairing with Necro. We've seen them abuse that lane a bunch now, and they're just blind picking it. So they are hurting the Clock pick in some sense, because he's gonna lose 2 of his most impactful combos, I guess. And it takes a time for Falcons to find their one ban they have in this stage of the game. It's hard to ban at this point, considering Snapfire is not really, like, she's gonna be good regardless. Doesn't necessarily need a pairing or anything like that. They end up going for the puck ban coming out. Oh, yet to see. Let's see if Snaking was a liar, whether they're going to be playing this Undying potentially from the offlane. It doesn't strike me. In a sense, it does, but it also doesn't. Like, how annoying you can be with Undying. You can be very unkillable. I think Necro fits the profile for the Falcons offlane for ATF in a way where he's the farming tool. He can be on top of the network. He can be unkillable, so he checks a lot of the boxes. Undying, he doesn't flash farm. That's one of the issues with the hero. Sure, you can go back to stacks, use the tombstone in the triangle, but it's not very. He's not very efficient at farming. He's more like, I want to keep fighting, but for now, they are keeping things open. I guarantee you, Amar is not going to play Undying. Like, I would be so surprised. Yeah, like, kind of similar vibes that we were seeing from his Largo, where he played it like once, and it's just like, okay, this is not it. It's not his playstyle. Yeah, I think it's not happening. Do you think the odds are higher that Skeeter plays it? Yes, but then it's like a mistake or something, because Undying +1 doesn't sound appealing at all. Nah. It's going to be a snaking hero most likely. Well, luckily for Extreme, they have a pretty good answer to Undying, in the sense that I think Snapfire's Little Shredder is one of the best answers to Tombstone. So not a bad pick by Falcons, because it's one of the few melee supports that remains, and they really enjoy range carries on Skitter right now. So it makes a lot of sense. And Extreme, they decide to go for the Snapfire mid. They're gonna force it. And again, like, they didn't ban Ember. Mallorin just played an Ember game. He drew with the Snap, and I think it's a good Ember game again. Like Bane, Rubik, these are supports that are too low damage for Ember to care about. So we'll see if he decides to go that route again. I don't think Ember's the best pairing, to be fair, with Clock Undying. So, and I know Falcon is very obsessed with like mid and support heroes pairing. So perhaps not ideal. We'll see what route they go for. I like the Bane pick though. I think this is one of the few heroes that actually plays well with Snap, from what Extreme has shown so far. This is the kind of combo I'm talking about. Because you run into a Snap Phoenix, you're just laughing. You run into a Bane Snap, you're dead. It's very different. I mean, ส่วนนั้นฝ่ายมันจะแตกต่างไปด้วยรอบนี้ลูบิก FY Maybe there's a chance, because it's such a good silencer game. Rubik สุดหล่อ It's a bit of a meme one, because I don't think they can fit. น่าจะเป็น Snapfire มิดเหมือนเดิมเอามาตีเสาซอมบี้ครับของอันไดก็เวิร์กพี่คิดก็โพส4ครับ Problem is you're playing against Rubik, so แต่ยังถือว่าดีกว่าอยู่ดีครับแต่ด้านดาบของนั่นฟอร์เขาดีกว่านิดหน่อยฮะยังพอได้ยังพอแก้ดาบได้ในเรื่องของเลนยังแข็งอยู่แจมนี่ตกรอบแล้วครับผมคะแนนเร่งไม่ทันแล้วก็เป็นโบนัสแท็กกันไปวันพรุ่งนี้ I mean, if he's allowed to buy Radiance, he's probably gonna play the Undying. Like, but if it's a face boots blink run around the map, yeah, pass. But a lot of value in Silencer, probably a really good pickup for Falcons if they grab their hands on it. They grabbed instead the Ember Spirit. They go for the Ember, yeah. Again, I think it's an. I don't know. I don't understand why Extreme is stubborn with this and they don't cover the angle. Like, they just played that game, and I'm just afraid that this Ember is gonna run around uncontested with Undying and Clock. It's 3 melee heroes, but at the same time, like, it's so good that Ember might almost be fine on his own. He just needs a little bit more help, a little bit more support.
and the game will be just fine. Yeah, we're seeing what Extreme Gaming wants to go for as their 18th overall pick ban, and 18 is always one of the most important picks, especially on the side that had first pick. This is the one they can protect with 2 bans afterwards. Yeah, they have so there was a ทำไมฉันไม่เห็นหน้าดับ on Falcons side with Ember, so it's going to be an undying หน้าดับหาย most likely, and they will พวกนายเห็นหน้าดับไหม Mars hero that will lane with the clock. As for Extreme, the mid matchup is decided. It's Snapfire versus Ember. They have a Bane and a Rubik support, and it's either Ame or XXS hero next. ฟอลคอนเข้ารอบแล้วสบายไม่สบายเท่าไหร่ครับเพราะฟอลคอนต้อง 2-0 ครับเพื่อทิ้งแต้มห่างจากด้าน BB ทีมเพราะถ้าฟอลคอน 1-1 ปุ๊บ BB ทีม 2-0 ก็ต้องมานั่งลำบากไทยเบรกกับด้าน BB ทีมครับ I'm just not seeing the synergy between the heroes. Like, what are the timings? ช่องหลักมันดาบมันไม่ขึ้นรอก่อนนะดาบมันพัง 2-4-5 pretty much what they're going to be doing in the game. ดูจอด้านหลังก็ได้มีเทเลเบตมีเบน Also, I feel like this type ฝั่งนั้น of Villager is lacking something. It's also lacking the front line. We have seen in the previous game where Falcons, they are masters of the craft, like going เอาด้านหลังให้ดูก่อน times. I don't think you can allow yourself to do this with Extreme Gaming. Villager Like, these Ember. heroes, once you're in, you're kind of in. Yeah, keep in mind for Extreme New Gaming, donate they ma, can 50 still บาท flex the snap to off. ขอบคุณมิวนะครับผม if they want to. นี่มา 2-0 แล้วก็ป่าดูดาบอย่างเดียวเลยครับมันพูดตอบยากเหมือนกันบางทีอาจจะแพ้ทางเพย์ไทม์อีกรอบก็ได้ There are arguments for it, but at the same time, they really แต่ดับ4ตัวแรกผมว่าทีมฟอลคอนวินไปแล้วนะอันนี้ 60-40 เลยเพราะว่าเอมเบอร์จากเมื่อกี้ก็วัดเชิงกับด้านฝั่งสแนปไฟได้สบายถึงแม้ว่าจะโดนกดนะวิลเลนเจอร์ฟอลคอนจะสเปเชียลนึงมันวิ่งแกงได้เลยหรอ needs to be already also kept busy. You don't just get to enter the fight freely. นิกมามีผลอะไรมีครับผมนิกมาต้องชนะเพย์ไทม์ 2-0 ครับแล้วก็ไปลุ้นให้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวออโรราแพ้ลิควิดสักเกมหนึ่งครับถึงจะเข้าที่1แต่ถ้าออโรรา2-0 ลิควิดแล้วก็นิกมา 2-0 เพย์ไทม์ก็จะไทยเบรกครับมีผลครับพี่วันนี้มีผลอยู่กลุ่ม A มีผลเยอะเลยหลายคู่เลย I would say like 2 would be some Centaur, maybe Axe as well. Like ก็เหลือแค่ออฟเลนแต่ด้านของฝั่งทีมฟอลคอน like not necessarily blade mail buyers. ด้านของทีม doesn't really go for that item. เอ็กทีมก็ออฟเลนเหมือนกันนะ you want to be having a hero like ทำไมไม่มีคนเล่นบูชเชอร์วิลเลจเยอะมากนะในแรงในพับบิกเกม You're not going to get heavily focused, and I feel like they need that type of a hero to actually just soak up the damage and be able to team fight. Well, I can tell you that Extreme Gaming has banned out the Timber and the Darkseer, and Falcons has banned out the Centaur. Yeah. And one more that I'm still waiting for. Yeah, that's what I was gonna say. Like, it's very unlikely that these heroes make it through the pool, or okay, they actually get their hands on the axe, I don't think it's a great axe game, in the sense that it's, you know, axe versus Undying. You have the tombstone save at some point. Also, just the tombstone and Undying ulti. It's like you have one jump basically against the lineup. You're not getting out. You're not getting out against. ไม่ได้เสียเวลาตีทูมสโตนแต่ทูมสโตนเนี่ยเซฟเพื่อนได้ and the lane is again not ideal. Sure, you can start crypt skipping, but Wind Ranger is actually one of the few carries that will, you know, close the distance and will chase you even behind the tower pretty easy. She's so mobile. It's decent. I think it's exactly what's required for Extreme's lineup. Not ideal against Falcons. Let's put it this way. And Falcons Doom, Amar Doom, that's like an absolute classic. He's the one that actually made the Radiance build popular. It's a very solid pick. I don't think the lane is great, but they can just be pulling waves. And Clock makes it really hard to shut down the offlaner completely. So in that sense, I like the pick. It's gonna secure them like a ก็ยังดีนะดูมคือว่าดึงเลดเกมได้ดิดูหมู่ท่าหมู่ They don't really have much to play with on เอามาอัดแบบฝั่งเทเลเบตฝั่งเบนหรือว่าฝั่งไอตัวแอคอะไรเงี้ยได้เรื่องอยู่แล้วก็ระวังลูบิกก๊อปปี้แล้วกันครับจังหวะจ่ายดูม Again, I feel like they are having the same issue that they had in the last 4 or 5 games that they played. It's another great Ember game. I think it might be the repeat of game 1, where this Ember is just gonna reign supreme around the map with the help of the Clock and the Undying. I don't really see Bane, Rubik, and Snap contesting this Ember. I don't think it's punishing at all.
But if it's the same as previous game, I mean, of course the lanes then would be very rough for Extreme Gaming, but they had a decent shot at fighting back towards the later stage of the game. Do you feel like they have that potential again? They do, but again, like, what does the later stage of the game look like? Like, how much? They're going to be 30k gold behind. Yeah, well, then they don't. You know, that's exactly what I was asking. Is like, how much gold deficit are we talking? What is the map looking like? Did you lose sides? And they have clockwork, so yeah, 30k gold behind, no vision. Clock sees you everywhere, 30k gold behind. You lost 2 sides. They have Aegis. Oh no. Do they have any chance? แต่เกมนี้ดูมันเล่นยากนะครับ No, Shiver. ต้นเกม No chance whatsoever. เผื่อลามไปถึงกลางเกมด้วยครับ That's the thing with เม Dota. เจอร์ใหญ่ครับ Thinking about the EWC มีครั้งแรกเกมอะไรครับ and the win condition, it's just not enough. You have to มีหลายเกมครับ every stage of the game. นับไม่ถ้วนครับ And it เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ starts- Dota เกมเดียว the objective essentially is the 4-minute water rune. Let's say I think before that is มีเคาน์เตอร์ LL อะไรไตเติ้ลใหญ่ฟรีไฟล็อกเก็ตลีกมีหมดครับ 8-minute power rune. This is Dota for you nowadays. It's like there are objectives that you need to factor in your draft and how you approach your lanes. Because if you skip these steps, you don't get to มึง play ฟัง the เสียง game. พี่เซฟเสียวๆก่อนนะขอดู So we just want to see Extreme Gaming be aware of those timings. บีบีชนะเกมเบอร์ลีเจนเกมแรกลูดิเตอร์ชนะพัวเรนเจอร์เกมแรก Easily said. We're going to be seeing if that's actually doable. I don't want to see them lose the XP rune again. It's like it has been nerfed in the last like 4 or 5 months, but แต่เงื่อนไขนั้นเอ็กตีมก็อยากจะได้สักแต้มหนึ่งครับเพราะว่าต้องคงอยู่ในทางด้านฝั่งไอ้ตัว Survivor State ครับ the previous one, like we saw a clip what Ember Spirit has been doing where he's doing มาครับเกมแล้วครับ Let's get it on So I want to see NTS kind of try to do the same thing, try to ก็จะรอดูครับว่า set up his team for success. ถ้าเอาแบบให้ทางด้านทำดีที่สุดนะฮะ ก็ต้องเป็นทางด้านฝั่งทีมเอ็กตีมนะครับที่เราเล่นเลนเฟดแบบโหดๆนะฮะ That's right, these two teams are fighting for very different positions. Falcons hoping for the guarantee of top of their group. Meanwhile, there is a weird scenario where Extreme Gaming could การันตีท็อปกรุ๊ปแล้วครับทางด้านฟอลคอนนะครับแต่ไม่ได้รับการันตีเข้าด้านฝั่งเพลย์ออฟครับ So เพราะว่าต้องชนะอีกเกมหนึ่งครับผม definitely could use a win here. Even still, just getting the better seeding going into the elimination round would do them some wonders. I would even say เดี๋ยวมารอดูครับเปิดทักทายมาบาร์แกเดเปิดต่อสายด้านสเนคิงครับ มูฟดีมูฟดีพอหรือเปล่าทางด้านฝั่งสเนคิงเรียบร้อยดีนายไม่ได้นะครับแบทเทิลฮังเกอร์ไม่รอดด้วยทางด้านฝั่งสเนคิงมาตอนนี้แล้วก็ไล่ต่อเอ็กโซวาคืนครับคืนให้ครับถอนคืนให้นิดหน่อยครับพาวเวอร์ช็อตครับเปิดมามารีนปิดทางด้านเอ็กโซวาได้ครับก็มาตอนนี้เป็น1-1ครับดังได้ตัวของฝั่งไอ้ตัวทีม Extreme Gaming ได้เฟิร์สบัตรไปก่อนครับเอาสตาร์ทไปก่อนครับ1-0แล้วก็ตีขึ้นมาเป็น1-1ถึงดาวไม่ไกลก็ฟอลคอนแล้วครับวิเคราะห์ไปเรียบร้อยฟอลคอน60-40ครับยังคงเป็นฟอลคอนอยู่ฟอลคอนนี่ลุ้นกลางเกมอย่างเดียวแล้วแล้วก็เลนเฟดผ่านให้ได้ผมเพราะว่ากลางเนี่ยสแนปไฟกดเอมเบอร์แล้วตามปกติตามดาบนะวิลเลนเจอร์ผมใช้คำว่าทรงๆอาจจะเลนแตกได้ครับถ้าอันดาอิงคัมไม่ดีส่วนทางฝั่งตัวของเลนบนดูมน่ะเล่นยากนะครับอาจจะเป็นรองนี่คือจุดเสี่ยงของนั้นฟอลคอนช่วงเลนเฟดนะส่วนนั้น Extreme Gaming ครับได้เปรียบตรงสแนปไฟกดเอมเบอร์มิดเลนนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่มูฟยากต้องรออันติมูฟดีๆอาจจะโดนซัพพอร์ตเข้ากลางหรือเปล่าแล้วก็เลนล่างนะครับผมตัวของฝั่งแอคเนี่ยกับลูบิกเน้นไปที่อันไดอิงก่อนก็ได้ครับไม่ให้มาป่วนนะครับไม่ให้มาดูดสเตนฟรีประมาณนั้นแล้วจะเข้าถึงวิลเลนเจอร์ได้ต่อนะครับอันนี้คือ Extreme ก็เลนดูจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าฟอลคอนได้เลเวลสักเลเวล2เลเวล3ก็น่าจะยืนเลนไหวแล้วในหลายๆเลนก็รอดูครับวิวซีผมตามดับวิเคราะห์ประมาณนี้แหละครับสกิตเตอร์เล่นวิลเลเจอร์ค่อนข้างดีกับฟอลคอนครับเพราะว่ามาจอยไฟช่วง10 นาทีแรกได้ตลอดครับเพราะว่าความแรงมันมาจากทางด้านฝั่งไอ้นี่ครับตัวของpower shot เนี่ยผมแล้วก็จอยไฟได้ถูกทามมิ่งด้วยครับสกิตเตอร์เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะที่เล่นวิลเลเจอร์และจอยไฟช่วงต้นเกมได้ดีครับปกติก็จะหนีฟาร์มจนได้ค้อนสายฟ้าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าวิลเลเจอร์มาจอยไฟดีไหมดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สเกลดาเมจค่อนข้างดีด้านฝั่งนี้แรกได้ดีครับโดของคริสจากการเอ็กโซวาแต่อาร์เมสซอยนั่น ATF ไปครับแต่โดย totally โดยรวมนะทางฝั่งตัวของเทเลเบตครับกำไรกว่าครับเพราะได้ตัวคอ
He at least has the axe to go in for him. But man, เพราะตัวคอตายปุ๊บเนี่ยมันเสียเวลามายืนเลนต่อเอาเลเวลกับคีบไปแล้วเอาเงินกับคีบ The 5 heroes that want someone else to do something for them. I think it just makes their games so much more difficult to execute than they need to be. I mean, I do think at least that the Ember Spirit on the other side of things, who really wants to go in, I really like this Bane pickup to deal with that Ember Spirit. Because Malrine was, last game, he was just jumping in right into the middle of all their heroes, getting a bunch of information, forcing out Supernova to be used early sometimes on X-Nova. Now X-Nova's like, go ahead, jump in, see what happens. Just grip him. เป็นโลบายครับผม It's always the easy solution. Through Tombstone drop. Battle Hunger has caused quite the issue for Snake King. FY with a little bit of miss micro there. Snake King's in trouble here. Yeah, he is. Oh, XXS not committing. Yeah, surely you just commit, you have Blood Grenade. He doesn't want to miss the wave under tower. Yes. It's also kind of nice to just leave on dying low. Yeah, if he's on low on resources. Again, your goal is not to kill him. Your goal is to win the lane. You already have Helm online, and you won the bounty rune, so you're up to fast start across the board. Power shot. Really solid for Extreme Gaming. First blood, effectively all the runes. You got that extra kill top. You're winning the CS battle. Mid is going a lot better for NTS than the first time around. Maybe some of that extra gold injection. Doing some work here, and this side lane is going better than I expected. I think Snake King is getting owned pretty hard by this Battle Hunger on the side. He didn't really get great trades. You didn't get the Tombstone kill. Sometimes you can just really ruin this Axe's day, but the fact he got to the Helm of Iron Will so fast, he's got 4 tangos in the bank. I guess the thing, XXS, he was double tango. He was expecting to be harassed heavily. ทุกระบบจบที่บางนะเกมนี้งั้นมันเคครับท่านเอ็กตีครับช่วงต้นก็จะสยองขวัญแล้วฟอลคอนแต่ฟอลคอนเป็นทีมที่เล่นเลนเฟสชายแล้วด้วยแล้วก็สเก็ตเตอร์โดนคาป้อมแบบนี้ไม่ค่อยดีครับภาพแย่นะครับเพราะว่าอันไดอิงเหมือนไปลากคีบครับก็โดนเข้าไปแบบนี้สกอร์เป็น 2-3 ครับส่วนนั้นฝั่งไอ้ตัวอันไดอิงก็ตายคีบป่าครับไปต่อยคีบป่าไปลากอะไรไม่รู้เรียบร้อยเลยทางด้านฝั่งทีมเอ็กซ์ทีมเกมมิ่งก็วอร์ดตรงฝั่งลูนเบลตี้ล่างเลยฮะเอาไปดูว่าทางด้านมิดเลนมูฟมาหรือเปล่าเนี่ยแล้วโดนย้ำอีกวาร์ปแตกในเข้าเลนยากครับคริสก็ไปตัดหลังครับพยายามที่จะป่วนเทเลเบตคีปสกอร์นั่นฝั่งทีมเอ็กซ์ทีมดีมากๆนะเอ็กซ์ทีมเกมนี้ครับอยากจะคว้าแต้มเหลือเกินก็มาดูแล้วกันนะถ้าเอ็กซ์ทีมเสมอทางด้านฟอลคอนเอ็กซ์ทีมก็ยังอยู่ใน Survivor State ครับแต่ว่าทางฝั่งไอตัวฟอลคอนเองนี่เสียต้องมานั่งไทยเบรกกับ BBT ครับถ้า BBT 2-0 เกมเมอร์เลเจนด์ซอมบี้ผมซอมบี้ That was me after playing 10 pro games in a row. In your head ควิดก็บอกรอเข้าหลังไอ้ตัว Nothing ครับ Nothing มีไฟล์ Snap Cookie ครับสแคตเตอร์จดจ่อไว้ครับผมไม่ให้ตามครับอยู่นิ่งๆกับที่ชั่วขณะครับผมแล้วก็ง้างตีไม่ออกครับถ้าโดนสแคตเตอร์บลาดครับของทางด้านไอ้ Snap ไฟล์ Gate rotate, drop a tombstone on the other one, or just stack? Just go farm a camp with decay. Not a lot, honestly. It feels real bad. ฮีโร่ภูบางพัฒนาขึ้นครับจริงๆเขาก็เล่นได้หลายตัวแหละแต่ทีมอาจจะบังคับอยากให้เล่นประมาณนี้หรือเปล่า Because now you're just watching do this. Can't really do anything to him, guys. I'm gonna go look for the 6-minute power rune. That is something you can do. Oh, nice TP, nerd. Invis rune will be secured. Amar trying to pressure แฟลร์ผมเปิดมาบัตรแกเนี่ยครับยัดอาร์เมสซะหน่อยครับเดี๋ยวมันจะยากครับผมด้านตัวของฝั่งอาร์เมครับเรียบร้อยครับมันจะยากจนเกินไปซิลิเชนเปิดมายังครับเบิร์ดสเกอร์คอมา power shot ครับพยายามสะดุดลงไว้ฝั่งตัวของ XS ผมก็ซัดเซคิครับ ATF ด้านบนนี้ตายหรือเปล่าครับโดนด้านฝั่งนัตตือเซครับผมเข้ามาสวนคืนครับ XS ก็ตายไปครับโดนสเนคิงดูดสเตนครับถือว่าแรกๆกันไปครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตัวคอครับทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนได้แต่ตัวซัพพอร์ตFor XXS, a bad death for Ame, double wisdom. There's no way you should be losing double wisdom shrine in this game, right? There's no way. If you go look at this net worth chart and you told me that Dire lost both wisdom shrines here, I tell you, who are you trying to pull? You know,
What's going on? What are you trying to pull? Whose leg are you trying to pull? It was a mixture of a couple of things that got mushed up in my brain. Sound about as lost as it But you get my point. Like, this is not an early game you should be losing trying to. Not at all. Top net worth. โอ้ชาร์บีผ่านมาแบทเทนเกอร์ลงไปที่เซคิง should be self-sufficient with his helmet dominator. ด้านนี้ก็เบอร์เซอร์เกอร์ครับลงต่อยทีสตอมเหยียบมาแต่สวนด้วยทางด้านตัวของฝั่งนี้ฮะ You're still looking real pretty here. คาร์ลิงเบดได้บอกตัวหัวแตกฮะ XP is fine. It's not as if you're behind on it. That was just some recovery for Falcons. And of course, you're still dominating lanes. So. Yeah, it just would have been nice to have the faster level 6 on the Bane and of course have Clockwork just sit there not able to be the initiator he wants to be because he doesn't have a level 6 yet, but double wisdom shrine goes a long ways to fixing that. FY gets shot down in the river while เคลียร์ทาวเวอร์ด้านล่างผมแบบรวดเร็วทันใจครับ hard to be in that safe lane, better to be in the enemy safe lane. I will say I do agree ฮอลเลนฮอลตื้อเขาเดินด้านล่างครับตอนนี้มาสูงเลยครับ XS ครับ XR สมาร์ทด็อกครับโดนพาวเวอร์ช็อตไปครับเจ้าตัวคงรู้เลยว่าตายแล้วครับผมแต่มาสูงเกินอะไรประมาณนั้น You sit there thinking like what? Surely. หันมาตอนนี้สกอร์เป็น6-6ครับแต่เงินของด้านฝั่งทีมตัว X Gaming ครับก็ยังไหวฮะสบายๆครับไม่ถึงเคสว่าผ่านเลนได้ก็ชิวครับผมดูวันลงมาครับลงเต็มใบที่ฝั่งตัวของเบนเดินตีมาต่อซันเดอร์ครับผมช่วยนั่นฝั่งเบนเนี่ยโอ้โหจิตใจเอื้ออะไรครับส่วนเอทีเอฟเวอร์ดีครับรออะไรฮะอาร์เมก็บอกเป็นไงหรอยอดมัลติเมอร์ครับเอ้ยเอทีเอฟแดนไหวครับแต่ว่าเลือดไม่พอครับถ้าเลือดเยอะกว่านี้อาจจะแดนได้ครับผมดาวแดนกันเลยทีเดียว Either way, Medic Ame, Dr. Ame healing the boys. What a nice guy. Maybe it was a misclick. We'll never know. That'll give NTS a fast boot to travel here. This is where you want the mid Snapfire to be. 6-7ครับ6-7 Kisses off cooldown. Very fast boots to travel, and then you can kind of control the map. อันนี้รอดูบอลแบบตาเหลือกได้ผมอ๋อวันนี้บอลมันแข่งเช้ามากๆนะ2คู่ใช่ไหมพี่ Might let XXS play a little more aggressive. คนเราบอลนอนกันไปพี่เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนแล้วกันอยู่เป็นเพื่อนจนถึงแข่งจบนะฝากช่องซุปไลน์นะครับแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมขอถึงแล้วท่านบวกครับจะได้ต่อสัญญาครับผมในไตรมาสที่3ครับขอให้วันที่ดีครับวันนี้มี11เมมเบอร์เมื่อวานก็10เมมเบอร์นะขอให้เพิ่มเติมกันหน่อยฮะหรือว่าโดเนทสปอร์ตได้ครึ่งหลอดและครึ่งเดือนครับผมตีก็มาบอกเฟรมกันครับเผาไปใส่นั้น FY ก็ถอยครับ FY ไม่รอดอยู่ดีครับโดนนั้นฝั่งสเนคิงครับฮิวอัดดูสเตรนไปฮะดีเครโซริปฝั่งนั้นดิเซถอยมาโดนไล่บีบกดดันนะผมจากนั่นฝั่งไอตัวสกิตเตอร์ผมเป็นเพลย์ของด้านฝั่งไอตัวฟอลคอนครับเป็นเพลย์ของด้านฟอลคอนสกิตเตอร์ตีด้านฝั่งทาวเวอร์ครับมิดเลนเนอร์ไปฮะด้านโดของฝั่งสกิตเตอร์บอกตบเอ็กโซวานะฮะลงได้ครับยกเทเลกันในซีดมาเดี๋ยวนี้ครับด้านโดของฝั่งไอตัวมาลีนถอยก็บอกลงเข้าไปในป่าฮะโดนไล่มาต่อยทีก็บอกฉะนั้นมาลีนตายจะได้บอกแล้วทีนี้ครับต่อยกับซอมบี้ครับบอกเปิดเฟสโกเลมมาตีครับมองที่เมื่อกี้เสร็จถูกจังหวะแล้วแต่โดนขัดด้วยท่านฝั่งฮุกช็อตแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับท่านนั้นสเนคิงก็ยังตายอยู่แล้วโค้งกลับมาเจอนั่นเอ็กเอสบอกเอ็กเอสจะถอนทุนจากคืนนี้ไม่ได้ถอนทุนด้วยนำยาวๆเงินเยอะจัดจบเลยเฟสมาเงิน 6,000 นะเข้าตีไปบอกเจอแบทเทิลนังเกอร์ด้วยครับหันหลังให้แอคสกิล2แอคจุดหัวมาไหลแล้วหันหลังให้แอคนี่เดินไม่ออกแน่นอนครับทริปเปิลคิวครับของเนเธเงินขึ้นมาเป็น 6,300 ครับรวยแบบรวยไม่ไหวก็เป็นภาพนี้ด้านฝั่ง Extreme Gaming ครับอาจจะได้เล่นคุมตอนช่วง15 นาทีแล้วกลางเกมก่อนนะส่วนทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนก็หนีฟาร์มกันไปยาวๆครับหรือไม่ก็รอกรุ๊ปเคาน์เตอร์แกงครับแต่ภาพของด้านฟอลคอนจะไม่ดีครับเพราะว่ามารีนก็ทำเกมแบบจะจัด ATF กับหน้าตัวของสกิตเตอร์ไม่รวยเนี่ยภาพหยาบมากครับ It's funny. I think he thought he was gonna get fade bolted, so that's why he jumped to the remnant. But FY was actually short on mana. He was 7 mana short of a fade bolt. ขอบคุณที่ออนมาในซูปด้วยครับขอบคุณพี่ Slow motion to watch XXS's failure. Come on.
19.30 คอนน้องนี่เนี่ยจัดไปพี่ Exasperated king. Yeah, let's turn that back. That's a good little slow-mo shot right there. It's a pro player equivalent of hands off the keyboard. When the mouse comes up, things aren't looking good. They're not going well. The mouse comes up, shit's going down. That's the equivalent of a belt in Esports terms. เซนิกเชนเปิดครับ power shot มาครึ่งหลอดครับผมดูผ่านๆไว้ฮะด้านตรงของฝั่งเอเทียมจัดการอาร์เมลงได้ครับบอดี้บล็อกมาครับแล้วก็ฟีนกิฟต์จับล็อกต่อครับเอ็กโซวา power shot ย้ำลงต่อเอ็กโนวาตายครับสแกตเตอร์ปาด2มาต่อ1ทีครับเซนิกเชนเปิดไว้ครับฝั่งตัวของมารีนก็ถอยครับนี้เบอร์เซอร์เกอร์คอมาไม่โดนครับเอเทียมโยกหลอกครับโยกหลบแล้วก็ถอยได้แบทเทิลเกอร์ลงมาที่สเนคคิงครับแต่เลือดไม่พอที่จะสับแตกครับ power shot มาต่อครับไม่เจ็บเท่าไหร่ครับตัวหานเยอะนะครับมารีนก็ตีเคอร์เรียทิ้งไปแล้วก็ได้จะถอยครับเอาเรื่องครับผมได้อาร์เมมาได้นั่นฝั่งเอ็กโซวามาครับเสียนั่นฝั่งเทเลเบตแล้วก็เบนไปครับทีมเอ็กซ์ตรีมฟอลคอนได้ผมดึงเงินคืนกลับมาใกล้ๆกันแล้วตอนนี้แล้วสกอร์คิวขึ้นนำด้วยครับฟอลคอนดูมดีๆมีรางวัลครับเอทีเอฟAnd you know why, Austin? Because he had another power rune on Ember. He's just living the life. Regen did so much work there for Maureen. Somebody's gotta stop this guy. วงแมนยูบอกอันเดอร์สันตรวจร่างกายไม่ผ่าน Just bring 5 heroes to the next rune. ใช่ครับมันอันนี้ไม่ใช่เหรอฝั่งสโมสรเขาไม่ขายเขาต่อสัญญาไม่ใช่เหรอ Look at a wisdom shrine though. เขาตัดสินใจไม่ขายแล้วเพราะว่าทีมชาติอะไรก็อัพค่าตัวส่วนบูโน่กิมอะไรอ่ะควรจะได้อยู่แมนยูแต่ว่าน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าอัพค่าตัวหนักแล้วก็น่าจะไปอยู่ทีมอื่น Well, time to just chill out a little bit if you're extreme. Let's just get that blink dagger underway. ตอนนี้ได้ชัวร์ๆแล้วก็เด็กเชลซีที่อันนี้มาซื้ออนาคตไป That's a nice trajectory for them. They can get one more team fight going. ถ้ามาเค้นฟอร์มเก่งก็ดีแต่ถ้าเป็นเวรเป็นกรรมแรกกับการนาโชก็ซวยไปฮะแรกกับที่เคยขายการนาโชให้เชลซี They have a lot of spellcasters, a lot of disruption. The Wind Ranger matchup's pretty good. The Doom matchup's pretty good. You need all of your cores to be scaling here if you're extreme. แต่ยีนั่นฝั่งไอ้ตัวเคอรี่ครับ Solid team gold. ร่างกายฟิตนะแต่ว่าเขาไม่ขายเฉยครับเขาบอกว่าอยากทำทีมต่อก็เลยไม่ขายมันเป็นไรครับมาแบบไม่มีใจไม่รู้จะเอาไว้ทำไมมาไม่มีใจมันต้องได้แบบเอมโบโมคุณย่านู่นถึงจะดีมาแบบมีใจเลยอินฟูเบตครับคอมาครับดาโนของฝั่ง ATF ครับซัดดอติเซตรงกลางแตกครับเรียบร้อย12-10ครับ Does feel like there's maybe a bit of a correlation there. I don't know. It's doing some work. เขาเวิร์ครับกำลังจะเป็นบลิงนะขาดอีกประมาณเท่าไหร่วะ800 It's going to try and continue to protect this and use it. If you can get another core kill off it, even if it dies, it will have paid for itself. Some more stacks being created by Snake King. It's done a decent job. เด็กเชลซีที่ซื้อมาเด็กเชลซีที่ซื้อมามันไอ้นี่ครับมันไม่ค่อยได้ลงมันเบียดกับตัวจริงเบอร์ใหญ่เชลซีไม่ไหว Probably MR. It's usually what it comes down to. Get a Radiance on Doom. There's your Ancient Clear. แล้วก็หวังว่าจะเฉิดฉายในแมนยูแล้วกันจริงๆเมสันเมาส์ก็เก่งนะแต่ว่าแค่เพียงเจ็บบ่อยก็เลยแบบดรอปเพราะว่าตอนฟิตกลับมาในช่วงท้ายฤดูกาลก็วิ่งไล่บอลแบบปีศาจร้ายอยู่ That is true. And that's a win. It's a moral victory. ก็ปีสกิลว่าเป็นดีเครย์จริงๆแมนยูต้องซื้อตัวเพิ่มอีกประมาณ5ตัวเพราะว่าโครงสร้างทีมแมนยูเล็กมากครับคนดูตัวที่ปล่อยออกไปก็เยอะแล้วก็ทางด้านฝั่งอุ้ยเกือบโดนฮุกครับตัวที่ปล่อยออกไปก็เยอะตัวที่เขาเรียกว่าอะไรตัวที่มีอยู่ก็น้อย Get some fights going. That's what the hero really wants. I think XG are tentative to run into this mid-tier one with the Undying around there. That's a tough fight to take aggressively. Yeah, forcing Falcons to fight you is easier said than done. สวัสดีครับเลยครับ Very good at dodging you when they want to. เอาสวอตบนหัวไว้ครับตรงนี้ไฮกราว Some support that dies or something.
I like the smoke bottom. It's not going to land here. Still, getting the vision down here to find the Wind Ranger later on is super nice. Might just be able to get a tier 2 off of this. And I think there was a decent chance you found Skeeter down here. He was just a little too quick for it. How fast does Ame take this tier 2? Pretty damn fast. Yeah, if you can't find kills, get towers. Pretty nice early objective to take in this game. Can open up that outpost. Push this. ไม่นี่เลยฮะไม่มาดีเฟนส์เลยครับปล่อยเลยครับเหมือนจะอยากฟาร์มก่อนอีกนิดหนึ่งครับซัตเทิลโฟของฝั่งฟอร์คอนเพราะถ้าดีเฟนส์ไปผมคิดว่าน่าจะไม่สู้สเปซฟาร์มดีกว่าไอ้ไม่สู้ไม่เท่าไหร่อาจจะเสียด้วยเสียเพิ่มด้วย Pretty good one too here. Shield rune when you're looking to break this stalemate and force some fight mid or ปีก something. ได้เพิ่มปีนี้ดร.แลดก็ถ้ากลับตัวกับใจวิ่งเหมือนตอนอยู่บาซ่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรครับก็ถือว่าดีนะครับใช้งานคุ้มตัวมันก็เล่นดีอยู่แล้วถ้ามันตั้งใจเล่นATF ตายป่ะนอติวเซจัดการคุกกี้ซับมาสแกตเตอร์ลงต่อด้านโดของฝั่งนอติวเซฟจัดการคลิปไปครับผมด้านโดของฝั่งสเนคคิงก็เรียบร้อยครับ XS เชลบอกจัดการสเนคคิงแต่ถ้าไม่ตั้งใจเล่นก็ดรอปแค่นั้นเองครับมันไม่ได้ยากอะไรเราไม่ได้มีเวลาให้เสียใจกับสตาร์เพลเยอร์แล้วโดนตายโดนฆ่าตาย3ตัวอย่างไวแล้วทันทีฟอร์คอนง่ายๆอันดาอิงคอกเวิร์กแล้วก็ดูมหายอย่างไวดาเมจแรงจัดเลยครับเวลาเปิดแต่ละทีเบิร์สแรงมากครับทางด้านฝั่ง Extreme Gamingยูบีนี้ใช่ไหมก็บอกไปแล้วไงว่าต้องเพิ่มอีก5ตัวเพราะว่าขนาดทีมมันเล็กมากในการโรเตชันยกดึงมาเซเลคเชนเปิดเอ้าไปฮุกโดนกันเองครับ What ก๊อปปี้คอกเวิร์กไปเตะรั้วสวนนะบอกนั่นฝั่ง FY ครับหักบอร์ดทิ้งไปก่อนนะครับทูมโซนเปิดมาครับทางด้านโตของฝั่งนี้แฟร์เปิดใส่นอตติวเซทันหรือเปล่าครับ ATF อินฟอร์เบนมาพร้อมทัมเบอร์ทวายครับแล้วก็หลับแชร์กันไปเพราะว่าช็อตไม่โดนครับแต่สกิตเตอร์ชาร์เกิลช็อตสวยครับแบบนี้แล้วก็สกิตเตอร์ ATF กับผมแดนหลบครับทางด้านโตของฝั่งสกิตเตอร์แบนแล้วก็เรียบร้อยสกิตเตอร์เก็บตัวนอตติวเซไปคิลลิ่งสปีดครับสกิตเตอร์ทำสวยครับเกือบจะไม่จับแล้วไล่มาขนาดนี้ถ้าไม่ได้นี่คือเสียหายหลายแสนครับโบ2หรือโบ3โบ2ทุกคู่ครับรายการนี้กู้สเตทโบ2ครับแล้วก็ค่อยไปเซอร์ไวเวอร์สเตทต่อครับกระโดดกลับมาบอลจังหวะนี้ดาโดฝั่งนี้ก็เรียบร้อยครับเอ็กโซว่าโชว์ไว้ครับแล้วดูบัตรไปที่แอคด้วยครับแล้วแอคไม่น่าจะรอดครับเตะรั้วมาปวดนะท่านั้นATFบอกแต่ก็ละลายดีครับ XS แล้วก็โอ้โหเซลิงเชนทันบรีก็มาลีดเอาจัดครับผมดับเบิลคิวนั่นฝั่งATF เลยฮะเวลาทวงคือก็ทวงไวเหลือเกินท่านั้นฟอลคอนครับไม่มีการหย่อนนะ XXS he did get the 3x streak on Skeeter but he had a 5x streak that went to Amar so now all of a sudden this Doom is the highest สกอร์เป็น16-14ครับเพนี้ของด้านฝั่งทีมฟอลคอนแล้วก็ Extreme Gaming ครับด้านฝั่งเทเลเบตก็ขึ้นมาเป็นตัวของมังกี้คิงบาร์ต่อครับพี่ใหญ่น่าจะจบก่อนหมายถึงอะไรครับหมายถึงไอ้ตัวไอ้นี้เริ่มก่อนเหรอนิกมาเริ่มก่อนเหรอมันต้องรอคู่บีบีกับเกมเมอร์ลีเจียนจบก่อนนะครับถึงจะเป็นนิกมากับเพลย์ไทม์เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับลูนิเตอร์การันตีเซอร์ไวเวอร์สเตทครับที่3นะที่3ที่4ส่วนเกมเมอร์ลีเจียนก็รอดูครับมาขึ้นเขียงแต่ถ้าเกมเมอร์ลีเจียนแพ้บีบีทีมก็นะครับตกรอบ Extreme Gaming ก็การันตีแล้ว Survivor State อยู่ที่ว่าจะได้ไปไกลแค่ไหนส่วน Falcon มีความจำเป็นต้องชนะนะครับต้องชนะทางด้านฝั่งไอ้ตัว Extreme อีก1เกมนะไม่งั้นก็จะต้องมานั่งทายเบรกกับเพื่อนฝ่ายตัวบีบีทีมบูมบอยทำไมปารีสมันดูแบบคนมาดูเยอะกว่านั้นฝั่งไอ้ตัวริยาดมาเนี่ยมันมีคนมานั่งดูนั่งอะไรนี่ขนาดหลายเกมหลายฮอนะขอดูคึกคักกันจริงๆตีนั่นฝั่งทอมเปนเตอร์ Extreme Gaming
And they get a Tormentor. Got it. They did it. Objectives falling for Extreme ควิดก็ทำการแฟร์มาเช็คครับแต่ว่าไม่มีอะไรครับ Actually giving แยก Extreme ย้ายไป Gaming net with lead. But they gave up Roshan for it. หันเป้สมบูรณ์ใช่ Even when you win against Falcons, you still lose. That is annoying. I don't think this is มาเต็มใบครับตัวนี้ Aegis is solid here. You're going to give it to Malrine. Ember Spirit Aegis. For sure, it's annoying. You can still fight into this, though. แป๊บนึงนะขอดูเดี๋ยวมาไปปิดหม้อแรงดันก่อนเดี๋ยวมันระเบิดพอดีตุนไก่ไว้ See the supports positioning to make sure they block any maybe smoke play. Playing these high grounds. I think you're just waiting for Ame, MKB, XXS, BKB. Then you're going to take some fights. That's your next timing here. If you get there and they still have Aegis, I think you can force that fight anyway if Falcons give it to you. I will say another thing that makes me more hopeful for Extreme in this game is Snapfire levels. Right, level 15 at 23 minutes. Nothing to say is I think making better progression that he did in game 1. He had a better early game. Yeah, it helps that he also didn't go for the Rod of Atos build, right? Yeah. Straight to Boots of Travels, so he was able to play the map a lot better. It's going to scale a lot faster, a lot better. I think that Atos ended up being pretty solid. It works. There's no doubt about it. Yeah, it's just a mixed item. Maybe if the early game hadn't gone so badly, maybe he wouldn't have had to go Rod of Atos, right? Just to try and salvage things. That's kind of how I viewed it. Double power rune Malrine. He's arcaned with a shield rune. He is amped the hell up. X-Nova is dead. FY and Ame quickly retreating back to the base as they know Falcons are going to be searching for more. That's fine. Sacrifice that to the power runes and the Aegis timing. Get a Devour Steel and some extra gold on the map. Still trying to get to the Axe BKB. Now that's how you can farm. Oh yeah. And look at this early Axe for crit. He usually goes blink on this hero. This is another vision mechanism. Yeah, why do you go early Axe on Clockwork? What are you looking to achieve for it? Is it about the spamming rocket flares to push out lanes? Is this a map play? I'm trying to think of why he wanted it this game in particular. Because I've not seen him buy this early in any other game. I think here's my theory. Extreme Gaming, the way their lineup functions, they have to be as 5. So I think splitting the map is more effective here. Could be an idea to improve their catch. I almost think he just wants a lot of the rocket flares in the fight. Just to be able to spam them out. Get vision on these 2 supports, get vision on the snap. It's a little extra AoE for this Terrorblade. I think to say he's pretty close to his base here. Yeah, you're not. Forced him to use BKB. You're not chasing there. That doesn't feel that good for Falcons, though. I mean, what are you accomplishing up here in terms of objectives? And you're watching your other 2 lanes get shoved in. Especially since it is their Aegis timing, I guess. Telekinesis turn around. Malrine going to be featured on the first life. Now, Extreme still need to retreat here. Unless Ame can get a Sunder on somebody. Nice call on the Doom, but they stop the Terrorblade. The Terrorblade did got the Sunder. It goes off barely. They still commit to him. He's still going to be in trouble. He's still going to die to the Doom. Maybe he can get enough damage to kill Lamar. He does. Did get him. Got that much. FY with the stolen remnants. He's got 1 out. He'll jump to it. Malrine's going to chase. There's crit on the other side. Telekinesis running down the river. Nicely played, but FY, he doesn't really have an out here. Gives him enough time to buy out his shard, though, so he won't lose too much gold. They're going to lose XXS, though. That's rough. On top of popping that initial 9-second BKB, rough fight for him. He had to try and do something to buy some time for Ame. You just only have a little bit of a window there. Getting baited by that Aegis a little bit. Ame pushing in that tier 2. Lingered a little too long, you get caught. Now you have to commit to try and salvage this situation. It ends up costing you a lot. If I recall, he was pretty low on mana, too. It's not even like he had that much resources for his first life. It was almost like they would get nothing. If they don't get off that Sunder, then Amar doesn't die. They chase down, for sure, maybe even more heroes, or at least more efficiently. It's the Clockwork causing him problems again. The rocket flare slows, the catch, the cogs. You just can't escape from this hero. It's so hard to disengage. The
against 10-man battle plan. Yeah, would you agree that it feels like Clockwork, maybe it's crit, but I also feel like the Clockwork is more effective against Extreme. But why would that be? Okay, well, this is going to sound a little mean, but I think Clockwork is better against teams that don't have like 100% discipline flowing in the team fights. You know, okay, yeah. If you're misstepping in the team fights a little bit, like that whole fight starts with Ame. มาแล้วโทษทีครับไปอุดหม้อไปเปิดหม้อไประบายหม้อแรงดันมา might just be in range. XXS the smoke broke, but they don't ทางด้านนี้ครับผมเบอร์เซอร์ก็ขอไปครับแบทเทิลนังเกอร์และคุกกี้ครับเสิร์ฟถึงที่ครับคริสพยายามจะมาคอนเทสต์ลูนนาทีที่28ครับ Object fail ครับทีมจีนนี่คือ Object แน่นอยู่แล้วถ้ามาไม่พร้อมกันเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะแจกฟรีได้ตีทาวเวอร์เดอร์เบิร์นต่อครับทางด้านฝั่งอาเมะ It does feel like Extreme Gaming their smokes are Extreme Gaming บีบพื้นที่ครับผมสูสีนะเกมนี้สูสีกันอย่างมากเลยครับอาเมะนี่เงินแบกอยู่คนเดียวเลยครับเข้าใจได้ครับผม They have some nice tools to potentially catch them. You're gonna have to execute that. Oh, hello, Snaking. เดินเฉือนมาแบบนี้เต็มใบผมเรียบร้อยครับฉันได้รอฟังเซเนคิงล่วงครับเดี๋ยวเกิดขึ้นใหม่ครับฉันได้ฟังเซเนคิง Got that gunpowder gauntlet too. จากด้านฝั่งอาเมะบอกซัดไป That's crazy. He went from level 17 to level 19. And he's quite farmed now. Stealing wisdom or taking กำลังจะขึ้นเป็นนั้นฝั่งสกาดี้ครับตัวของอาเมะ He did get a lot of gold for killing Amar in that fight. Yeah, Amar had a killing spree, right? Yeah, it was 500 gold. So honestly, it wasn't the worst exchange. เซเนคิงตายเกินไปจากด้านฝั่งชิสเลเดิร์ก If he can get to, he's eyeing up Scotty. I mean, we talked about how good Scotty is here for kiting some of these heroes and just pelting into the doom. สปอร์ตได้นะพี่ชายตอนนี้มีเซเว่นเบอร์ครับ39ท่านปิดหลอดเมื่อวานค้างอยู่ที่10เบอร์ครับแห้งผากขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับเราจะได้ทบต้นทบดอกกันมาขอบคุณครับอย่าลืมจุดช่องซูมไลน์ด้วยนะครับพี่ชายจะได้มีสัญญาต่อในไตรมาสที่3ครับของซูมนะครับขอบคุณมากครับพี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมครับเล่นดีนะเกมนี้เกมนี้เวลาไกลหรือเปล่าน่าจะไกลครับยาวไกลน่าจะเม้มกันหนักแต่มีภาพหนึ่งก็ฟอลคอนเล่นพลาดก็คือทางด้านฝั่งเอ็กตีมจบได้เลยครับณเวลานี้ทีวีเกิดเป็นบอลหรือเปล่าไม่ขนาดนั้นก็ยังมีดูมที่คอยเคาน์เตอร์อยู่วุกมาแบบนี้ครับพาวเวอร์คล็อกน็อกมาอินฟอร์เบทครับละลายแน่นอนครับ BKB แล้วยังไงก็ดูอัดไปคา BKB ครับดาเมจเพียวทะลุทางด้าน BKB ครับแล้วสับหนึ่งทีก็มาลีนปิดได้น็อตติทูเซได้ครับน็อตติทูเซครับซื้อเกิดไม่ได้ครับแต่ว่าโลชายังไม่เกิดครับThere's no doom available. That is a big opening. เทเลเวทกำลังได้สกาดี้ครับเบอร์เซอร์คอมาวิลเลนเจอร์สวยหรอครับโดนยกมาเดียวตายครับผมเผลอไปหน่อยครับจังหวะนี้คอมาดีครับจัดมาหนักๆสวยๆครับจัดหนักชุดใหญ่ครับผมตัวทีครับผมงานโทรศัพท์งานมาครับต่างประเทศดูไว้ก่อนนะ He goes into it, not a big Sunder though. Still at half HP, still with no way out. He has to turn around and swing. There's no other way out. He's not gonna live. He just has to try and do damage. It won't be enough for the kill though. Another Extreme Gaming fight. They choose to take it, and they still end up on the losing side. 2 for 5. How'd that go so bad? They slept the Undying, they killed the Wind Ranger. That fight should be good at that point. There's no Doom available. You are missing Snapfire, and that's a huge portion of your follow-up DPS here. Still, it felt like it should have gone better, and it's just... มาแล้วโทษทีครับ slicing everybody up. Fragile to magic damage, right? I agree, but that's... ด้านของฝั่งเอ็กเซสบอกซัดมาใส่ซะสกิสเตอร์สกิสเตอร์นี่จังหวะแหลมนี่ก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้จริงครับชุดเดียวตายครับ Any favorable core-to-core. You're worried about a lot, and he doesn't have a defensive item. There's no Satanic, there's no BKB, doesn't have that Scotty yet. He's still pretty fragile. Flesh Golem hitting cogs, that's pretty nice. It's Amar who gets all those kills at the end too, though. Amar grows bigger and bigger. Oh yeah. Shiva's and he is going to go the Aghanims build.
So look for that big can doom if they don't have ways to disengage, which they will. They do have Cookie. นางพากไปทำงานไปด้วยนะ งานเข้าด่วน 26-19 7K กันกันครับ I think the damage is going to happen too fast. I think that's the issue. I don't think you're wrong. Even if you get out of it, Falcons can still just charge at you. Man, he's really that Axe rush, he has gotten a lot of farm from the Rocket Flare spam. He is real fat. Maybe Crit was just feeling himself after game 1. Said, damn, I'm good. You know what? I should have more farm. I should have more items to play with. I'm too good. He should be. I think he has looked like the best Clockwork in this tournament. The amount of work he does and how consistent it is every game, and he doesn't feed. I think a lot of Clocks where you see you have like 7, 8, 9 deaths or whatever you're creating space. He has very low death count, extremely high impact in every team fight. With the level 15, he's got the battery assault damage. The AoE off the Aghanim Scepter is pretty good. Call goes out, and you dodge it with a slight there. He has Aeon Disc anyway. As well. หยอดมัลติเพิลคิสเสร็จครับผมฮะ If you can land some kisses, try to land kisses on ถอยครับผม instead. Well, that's kisses on cooldown. Is that enough for Falcons to finish up Roshan with confidence? Bigger spell meta. I'll make pop meta here. Oh yeah, that. It's so you're not doing anything. I mean, Falcons are แหลมนั้นมาครับซัดไปบอกฉะนั้นฝั่งเอ็กโซว่าเรียบร้อยบอกโดนบินใส่แล้วโดนดูครับต่อ1ทีครับจะรอดหรือเปล่าทางด้านฝั่งอาร์เมไม่รอดครับทำอะไรต่อไม่ได้ครับโอ้ซัดเร็วสกิตเตอร์บอกตบนัดติวเซต่อมาลีนโบยบินต่อครับเอ็มวายก็ตายครับแบบนี้ขอบคุณจิกกี้ด้วยครับ สวัสดีตอนเย็นครับพี่ชายใหญ่ สันวีครับคุณจิกกี้70 บาทของครับพี่ They miss one jump, they misuse one spell, the clock is ticking on the meta, they're trying to disengage, you find an opening. There's just no organization in this team fight for XG as Falcons pick them apart. They just make it look so easy. Don't even need to do the Roche. They can take the mid lane of Barracks and go back for it as Extreme Gaming are respawning. I will say this Ag's Clockwork is also really nice with Doom. You get initial vision mechanisms, but if you doom somebody and then you just start laying all these rocket flares into him, and you get slowed down, it helps him get another couple. You just can't escape the Doom, basically. It's obnoxious. XXS playing a dangerous game right now. He knows the tension's definitely coming his way. He cuts the wave, farms some neutrals, blinks away. He lost his Lotus on Courier. Still catches him. This game is spiraling quickly. They have triple Shivas, by the way. I don't know if I've ever seen that. Yeah, I did notice that. There is more value to having multiple Shivas for sure than previous. Very little overlap now. And in this game, if it's just the TB, if you just need armor, Shiva is kind of the best item for it, right? On these spellcasters, for sure. Especially if you benefit from the AoE. Yeah, you don't really have an AC hero, so. Just a good item right now. Feels good on so many heroes. Another Aegis into the hands of Falcons. I'll give it to Skeeter here, who can go straight into the Daedalus and be a massive damage threat. Too many problems to solve for Extreme Gaming right now. Running out of time to solve them. Once again, the trade-off, Roshan for Tormentor, Extreme Gaming. Already have all 5 shards. Weaker side of that. And don't even get the shard. That's kind of sad. Could have used it. They are so close to Scotty on Ame. Now, I don't know how much that changes, because it kind of seems like they just man up on him and doom him and kill him. And they don't have a way to stop that. They will never potentially have a way to stop that because nobody's Strength of the Doom picks. You can always just find your mark. บุกเลยผมแต่รอปิดเจ้าหรือเปล่าท่านทีมฟอร์คอนครับ If a mark gives it to you, maybe he lags out. That's the hope. There goes Smallreen. เอ้ย To support. โหลดโดนอีกแล้วทางฝั่งตัวของเนี่ยครับมาลีบอกซัด FY ได้ครับ มาลีก็บอกอีกอนดิเด้งครับแล้วก็ถอยมาไปไขผมเพื่อที่จะให้ทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะ วอลล่าบนมาก่อนฮะ He got level 25. They would be back in his pocket pretty quickly.
We've got cut. Nice play by XXS. So ให้เพื่อนตีบ้านฟรีๆผมแต่ยังไม่ได้เดือดเท่าไหร่ครับ They did get to their next set of items. Can look to take a team fight when the Aegis expires here. สกอร์เป็น31-19เงิน W14K ผมยั่วมือจัดฮะ Decent opportunity. มันยั่วติปอาเมอีกแล้วยั่วผมสวัสดีครับผมฮาบุยายผมกำลังใจเบิ่มขอใจพี่แบงค์ขอบคุณครับพี่ฮาบุยายครับสวัสดีครับพี่โทษทีผมเมื่อกี้นิ่งๆอยู่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะตอบเมลงานนะแฟลเปิดมาบอกแล้วก็ดูบอลไปใส่ทั้งด้านตรงของฝั่งเทเลเบตครับเทเลเบตโดนดูครับวันนี้แล้วก็อินฟอร์เบตมาฮุกลงย้ำตรงต่อฮะทางด้านตรงของฝั่งอาเมเรียบร้อยครับแตกพ่ายครับ It's all bad business here for Extreme. Quick little TP to the other side of the map. Make sure. Okay. Now we taking left side of the map. Let's re-secure the right side. อาเมตายอีกแล้วอาเมตายไม่พักเลยท้ายเกมเนี่ย Because there is a possibility. Again, it's a Sapphire. If he can get to sight the Vice, he's got the cookie charges. If they can get the initiation, a lot of ifs. But it is possible for Extreme to win a fight. Not without the Terrorblade, though. So that's going to be a free high ground hit. 2 lanes of barracks should be acquired here for Falcons. แต่ยินนั้นบาอะไรครับผม It's a nasty combo. These rocket flares just given the not only just canceling อัดมาเมื่อกี้ผมตั้งแต่ทางด้านตัวของฝั่งไอ้ตัวของบาแหลก2ทางผมเจ้าเมก็คีปต่อครับด้านตัวของเอ็กตีมพยายามที่จะทำคีปสวนแล้วซิลิเชนอุ้ยคูดาวครับผมซิลิเชนคูดาวอัดมาชี้ใหญ่ไปครับผมตัวนี้ conceptual understanding of what the clockwork gives you other than cogs are broken like whatever you can say that about any spell they use a lot of the กรอบปี้ครับผมเพราะว่าช็อตไปก่อนครับ really smart ways Rocket flares are constantly scouting gang เอ็ targets กตีมยังสู้ไม่ได้เลยก็ผมบอกคุณแล้วไงสู้ยากไงถ้าเลดมาคือดูเนี่ยมันเคาน์เตอร์เทเลเบตเห็นไหมตอนดาไม่เคยโกหกใครคนดูแต่ช่วงต้นเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าไอ้ดูมันเล่นยากแค่ตัวเดียวกับวิลเลนเจอร์ทรงๆแต่พอประกอบร่างกันได้ปุ๊บเนี่ยทางด้านฝั่งไอ้ตัวฟอลคอนดีกว่าแต่ฟอลคอนใช่ว่าจะไม่แพ้ทางด้านไอ้เอ็กตีมนะเพราะฟอลคอนมันก็เล่นไม่ได้พลาดแบบอะไรใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นเมื่อกี้ไอเทียมันพิมพ์อะไรวะไม่เห็นดูรีเพย์นะมันพิมพ์อะไรขอย้อนไปดูนะมันพิมพ์อะไรเมื่อกี้ Airport sorry Airport There's almost no better support at guaranteeing that you can find a catch in that situation than the clockwork. So it actually really fits a lot of the things they look for. Unsurprised to see that available. This might be a hero you have to ban against this team. หูฟัง sorry มีการบอกว่า Airport เนี่ยโคตรยั่ว Because the other issue with this type of abuse is it's very hard to come up with solutions for it. Like you can't really itemize against clockwork. What are you buying to deal with hookshot cogs, rocket flares? It's not a hero where, I'm playing against Viper, I can buy Dispels and Hurricane Pikes and stuff. It's not... Even Lone Druid, I think, in some ways, is a little easier to itemize. Is that a weird statement? I guess that statement makes no sense. You're also kind of comparing apples to oranges. Yeah, that's why it makes no sense. Nice telekinesis toss up to the high ground. บุญบายบอกตัวครับเอเชียบอกจัดการนะบอกท่านฝั่ง FY นะฮะDoom is, by the way, ridiculous. 66 damage, level 20 talent. Was that necessary? Oh yeah, it's juicy. จัดการไปตรงนี้ Make sure this hero is viable. It's too much. 20k net worth lead. What did XG get to? They got to Hex for NTS? Okay, and they got to Ags on X Nova. So there's your increase in control. They are nice control mechanisms if you can land them. A little worried about what this Ember is going to do with Aeon Disc, level 25. Double Sleight of Fist, all those Revenants to work with. Very hard to nab Maureen here. Maureen ลำนั้นมาฮัลโหลเวลคัมมาลงต่ออีกทีครับผมโดดใส่ครับเองแต่ว่าเอียนดิดเด้งไปครับผมเอียนดิดหมดมาอุ้ยว้าวกระโดดหลบครับผมเส้นฝั่งมาลีนครับแม่คุกกี้กำลังเข้าหัวพอดีไม่งั้นมาลีนตายนะเพราะมาลีนไม่มีซื้อเกิดครับถ้าตายที่งานเข้าเลยครับไหลยาวครับผมกำลังจะซีเข้าตัวเลยครับผมแม่ขาดนิดเดียวฮะ
Still, it's on cooldown. You could อีออนดิสนี่มันเล้าใจจริงๆครับคนดู jump Falcons. But look, คุกกี้กำลังบินเข้าตัวแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเข้ามาต่อคล็อกเวิร์กครับยังไงดีฮะโดนเฮกคุกกี้ทับมาสกัตเตอร์คล็อกเวิร์กโดนรุมยิงมาต่อยทีจะบอลรอดหรือเปล่าไม่รอดครับคล็อกเวิร์กครับซื้อไม่ได้ราคาอีก40โกครับเพื่อนต้องเบิกเงินให้บอกแต่แลมนั้นโบยบินมาอาเมครับไม่มีบายครับทางนั้นเอฟวายก็ไม่รอดครับผมเอ็กโนวาก็ตายหมดแล้วครับหมดซึ่งแล้วสิ้นแล้วเอ็กตีมแลมนั้นมาตีมาต่อครับเอ็กเอสไม่รอดอีกหนึ่งเมกาคิวแล้วครับเอทีเอฟจีคอบอกเป็นเรื่องของฝั่งฟาลคอนครับเป็นที่1ของด้านฝั่งกรุ๊ปเอครับนอนรอ5วันเลยฮะสบายใจครับผมนอนรอหวานเจี๊ยบ5วันครับ 2-0 กันไปเป็นที่1ของกรุ๊ปเอครับนกเขียวสิ้นแล้วครับผมและแน่นอนว่าลูปการทรายเบรกของด้านฝั่งกรุ๊ปเอนะครับไม่มีครับผมลูปการทรายเบรกครับสิ้นสุดลูปครับNo more tie break ส่วน XT ไม่ได้ตกรอบครับเล่น Survivor Stage ต่อครับในวันที่14ครับได้พักผ่อน2วันนะครับทางด้านฝั่ง Extreme รูนีเตอร์ก็ได้เล่น Survivor Stage ส่วนทางด้านฝั่งไอ้ BB Team ครับ Survivor Stage ครับเฟส2ครับแล้วก็ Falcon รอใน Playoff นะครับส่วนทางด้านGamer Legion ครับกับ Poor Ranger ตกรอบนะครับผมเดี๋ยวคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านฝั่งไอ้ตัวกรุ๊ป B ครับเดี๋ยวรอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าพี่ใหญ่มาหรือยังขออนุญาตสลับฟีดแป๊บหนึ่งนะพี่ชายใหญ่ทุกคนโอ้อีก10 นาทีอีก16 นาทีเริ่มครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอฟังสัมภาษณ์จากด้านฝั่งตัวฟอลคอนก่อนแล้วกัน Carry has good core matchups a lot of times, makes it harder. And they always, it feels like they always have this support duo that just doesn't play with NTS too well. I mean, we're joking about losing all the power runes and stuff, but I think that is a symptom of they don't feel natural going to this mid NTS hero with their support duo and making something happen around the map. Oh, but it's Bane Sapphire. Like, shit, that's a combo of sorts. I'm not saying the heroes are an issue. I'm saying it's their idea of what these heroes are doing together. Okay. You can make it work with anything in Dota if you understand. I'm gonna, abuse blood grenades or some angle or whatever. Yeah. They're just not doing it. So either that means their idea of it isn't correct, or they're not picking heroes where they understand how to do it. But something has to be adjusted there because, man, when you lose like 20 power runes and wisdom shrines and all these small things, the game just becomes incrementally harder to play. Your mid falls behind, theirs gets ahead. And this game, they won all the runes and first blood. Hey, won everything. 2-0 for Falcons. Thank you so much, our fantastic casters over there, SVG and Cap. We are here with ATF, sir. What an honor it is to see you. We're going to ATF now. I'm only going to ask this because I feel like we have a relationship. We've known each other a long time. Does it feel good to know that you guys are good again? นะครับก็ได้เยี่ยมอีกครั้งครับผม First of all, พวกคุณ we're นะ still bad. Okay. We're just top 8. It's nothing. It's almost, it's not an achievement. So we still have to win 4 more ไม่ใช่ series. ใช่ไหม I เรา don't know how แต่กู much เยี่ยม is ฮะ it? ประมาณนั้น 3, I don't know. ดูเปล่า But it's good to, like first seed, move out fast, not like make stress and yeah. Well, you've been doing a lot better than what I've seen from you guys over the course of the year. Don't be offended, but it feels like you guys are back in your groove. I mean, everything's kind of clicking. It doesn't feel that way playing. There's still much more to do. Well, I mean, last year surely like we didn't win anything and then we got second into first. ก็เห็นจะทำอย่างนั้นตลอด2 ปีก็อย่าโกรธนะแบบเหมือนว่ากำลังเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ย So I'm not sure what's เริ่ม happening. ลงตัวแล้ว Well, I do want to talk to you about that. This Necrophos hero is crazy. Now, in the beginning of the tournament, we saw you get a little bit out of position, picked off sometimes when your teammates weren't. ก่อนที่จะมาที่1ครับแต่ก็โชคดีปีที่แล้ว It is actually ฮีโร่ looking ของฝั่ง broken. ภูของ Is that ฟอ how ลคอน it feels ใช้ to ได้ you? Do you feel like this hero is too OP? แต่ปีนี้ก็จะเล่นเนโครโฟสครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับแล้วก็อยากจะคุยเรื่องนี้หน่อย But it's my best hero, that's why. I just play this hero every game. I first pick it, I don't care in every game. My team knows I want to play Necro every game. Is there something appealing about this hero to you? I mean, I missed the old Mars days. Snapfire is so big แต่ฮีโร่ก็ now. เน You โค feel ก็ like ไม่ได้ Mars แย่ would be มาก good นะ too. มันก็ Why does เหมือน it แพ้ทุกอย่าง appeal ไป to นะ you?
แต่ก็คือเกมอัตราการชนะต่ำแต่ว่าเนโคก็ขิงครับว่าฮีโร่ดีที่สุดเลยเนโคกูเนี่ยสุดยอด to buy Aghanim or Shard or maybe it doesn't even exist แต่ทุกเกมที่กูเลือกเนโคนะกูอยากจะเล่นนะกูไม่สนใจหรอกว่าทีมจะอะไรครับ Absolutely. I want to talk to you about your very interesting flag text that we saw on this one. When you were going uphill in game 1, you have the Roshan banner, but you put your little flag down instead. Maybe that was to trick him. Was that on purpose? I mean this trick usually works on lanes ใช่ตอนนั้นเทียบอกว่าต้องหาฮีโร่ใหม่ฮะแต่ว่าโชคดีที่เจอบางตัวครับผม and then he actually ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะเรื่องนี้ they just see a fucking creep flag, you know, and was like, what's it doing even there? Now I just want to ask you about your second flag trick, where at the end of the game you put the flag in the enemy fountain. What is the purpose of that maneuver? ในการปักธงคีบเวฟอะไรนี่ครับใส่หน้าบ้านเราเป็นอะไรครับถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะนี่มันเป็นลูกเล่นปกติใช่ไหมเกมไม่ได้มีอะไรครับผม We're playing a bit of an RTS here, but thank you so much for an incredible series. It was an honor and pleasure to watch you guys absolutely nail it. แล้วก็เอาไปธงไว้ในน้ำพุของศัตรูเนี่ยมีเหตุผลอะไรครับผม Can break it down and get us to the next one. มันมีหลายเกมมากเลยADMO ก็ไม่ได้มีอะไร Thank you very much, Slax and Amar. And Amar not too impressed with that. He will make it to the playoffs, which is rightfully so. We expect Falcons to be in the playoffs, and Amar is expecting his team to be in the playoffs. This was just another step in the direction that they already knew Lacoste they were going to be in. Yeah, it seems so, but not satisfied. เอาธงกิวไปแบบไปหลอกว่าเป็นธงโลชาแล้วก็ธงไปปักนะแต่ไอ้หน้าบ่อน้ำนี่ไม่รู้เหตุผลว่าปักไปเพราะอะไรครับประมาณนั้นSay that first, because this guy, half of the time, you don't know if he's being sarcastic, if he's joking. No, that's what we love about it. But also, like the fact that this guy is trolling, always finding a new way to troll enemies, whether with, maybe some spicy all chat, maybe with mantles, maybe potentially with the flags. Now, he always finds something. These guys are very creative when it comes down to gameplay, but also very creative when it comes down to this like mental warfare. I mean, Seb, you probably know like quite a few things about it. Oh, I enjoy that always. I think it actually matters. Like, it's true that some players don't get affected and you feel it, but some players, I can promise you feel it right away. Like, their clicks start becoming shaky. They get overly aggressive. It's so often that you use a voice line or you spray the ground or something, and then like you feel like, wait, why is he trying to harass me now? What's going on? Like, he should not be doing that. Then you know that it's just emotions, and this is when the fun starts, really. So I mean, you should use every tool that's available in the game, in my opinion. I don't think Amar is overdoing it or doing it in a way that's like disrespectful. I think he's doing it in a pretty relaxed way, actually. He could even tone it up, if I'm honest. But it's cool. I always enjoy to see it. I mean, the best way to answer that is just beat him. If you're not good enough, you just have to just accept it. Yeah, which Extreme did not do in this series. This game, though, this game too. It didn't look hopeless. I feel like the better starts. Yeah, way better. First blood, a couple of runes here and there, and the relatively strong laning stage. But again, we come down to them having this issue. We talked about it multiple times, where the team just doesn't play that much around NTS, where he isn't really getting priority. I feel like a lot of the times you will see these 4 protect 1 strategies that still a lot of that like focus goes onto Ame, where I feel like it needs to be NTS, where like you need to have that pairing, you need to be controlling the runes, because a lot of the times like you are playing, it's not like you're playing Kunkka, so you don't care too much about the runes. You're not playing Nature's Prophet mid, that one game where he dominated. You are playing heroes that you want to be getting Octarine, you want to be getting haste to gank so you can gank the side lane, maybe amplify damage to have that extra bit of a damage that you need to kill certain heroes on the map. We really haven't seen that from Extreme Gaming. I'm just worried for that team, to be honest, because I don't think they're drawing the right conclusions from the games that they're playing. They just keep showing up, and they falter to the same thing every time. And now it happened, like, it's even worse than that, like, because it happened twice in the exact same manner. Like, they lost the game to an Ember Spirit that they could not stop, that was getting every single rune, and that was making all the space on the map that was required for Falcons. Like, this Ember is enabling a Mjolnir Wind Ranger on one side and a Radiance hero on the other side of the map, and it did the same in the game 1. They have Necro that is farming the entire map, Skitter doing the same. Like, when are you going to adjust that? Like, I feel like you don't get to play the game, and they not only, I mean, they had a great start, but they also played their lanes awesome this game, like Extreme. They crushed 3 lanes essentially. And even though that happens, they still can't play the game. Like, I'm really looking forward to see that team change that, because I think if they don't,
I don't expect much anymore in the playoffs if they don't change that. At this point, modern Dota this is just part of the game at this point. You just can't ignore it. There was a point that SVG made during the cast regarding the clockwork and how, of course, Crit's really good on the clockwork, but he said Lacoste that he found clockwork especially good against teams like Extreme Gaming, and that clockwork is just really good at beating. He said it nicer, but less good teams. Yeah, I can see that. I mean, this is the hero that I used twice today. It looked extremely good. Completely different itemization as well when we like compare game number 1 to game ไปเดี๋ยวไป number รอ 2. ดูพี่กี้ครับอีก7 นาทีแล้วพี่กี้ขออนุญาตนั่งทานข้าวต่อก่อนนะครับdice or call it tenfold. Get yourself some paper, that's an antidote. But do it on the low unless it's need to know. I think I need to grow. Feel like my ceiling's low. The way these niggas run their mouth but still ain't eating though. I got them beaten though. 'Tis the season though. I'm just chilling in the cut and let the speakers blow. I'm the dopest in the land. I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land. I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land. I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land. Still the dopest in the land. And one more thing, I'm just saying. I came from nothing, we had patches on that van. I told you I ain't playing, was working on my hands. Then hands became irrelevant, best get yourself a blam. And pray that it don't jam. You know these boys is cold-hearted. Fought you for some paper, money missing like a stole wallet. Wonder why I'm so guarded. I done seen it all, my guy. Promised to myself that I would never drop the ball, my guy. Got me thinking, I'm the dopest in the land, I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land, I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land, I'm the motherfucking man. Still the dopest in the land, still the dopest in the land, yeah. Dice que no fuma, pero conmigo se pasa cazuleando en la napa. Con los cristales tintos, a ella le gusta pa' dentro, no sepa. Ella está cotizada y a mí que me gustan las caras y a mujer la tapa. Tú y yo no comemos, pero ando en pichadera siempre pa' volver a usar. Tú te vas a pirar como la de Picusi, que tú quieres movecitos en la pussy. Mami, tú eres exclusive, que tú quieres espumita en el jacuzzi. Una pelea en la
Hey, it's me and Don, what's up? Tiene que nacer con esto, no se contrata. Yo cargo loca la gata, mi flow solito en mi placa. Yo me embolsillo la paga, tú presumes que destaca. Ahora es que entiendo si por envidia me atacan. Tiene que nacer con esto, no se contrata. Ni que te cambies el AK, ni que me estudies el rapa. Yo me embolsillo la paga, tú presumes que destaca. Brother, te entiendo si esta distancia te mata. Así que mami, vámonos legales, que me monté en los pedales. Y ahora sí que nos vemos anormales. Hoy quiero hacernos mucho más que reales. Y quiero darte mucho más que un Bugatti, porque ando con mi kicks flex, mi renta al día. Aunque sigo corriéndole a la policía. Hoy sí estoy comiendo de mi regalía. Lo que tú soñaste y nunca harás algún día. Motherfucker, te llegó tu día. Soy la nueva rima, soy la nueva cara. Soy la rapper que pone la para. Todo un rompecore y pa' ponerla clara. Tienes que comprarte una oficina que sea más cara, para que dejes de estudiarme en la sala, para que con esas cadenas puedas darme la cara. Porque aquí somos del bajo y nos buscamos el trabajo. Yo misma caso los casos mientras me fumo mi faso. Así que quítate ya mi mito del paso, porque yo misma te aplazo, porque yo misma te paso. Pa' ti no hay oficio, pa' ti tampoco hay faso, porque tus barras son malas y tú solo estás de paso. ¿Qué tú crees que es lo que ves, man? Pegajoso como Tex-Mex, man. Buscando la renta del mes, man. Tu gata me vio y dijo yes, man. Tienes que nacer con esto, no se contrata. Ni que me cambies el AK, ni que me estudies el rapa. Yo me embolsillo la paca, tú presumes que destaca. Papi, te extraño y esta distancia me mata. Voy a ser millo si de rapearte se... Powered by Play. We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best. Making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. Thinks he can come in here and play my game. He knows nothing. Let's go! Tyler Wine, you're done. Raw energy. Puff and blow the house down. Welcome back, ladies and gentlemen. We're back here for the B stream for day number 5 of the Esports World Cup, and what a series we have coming up. I'd say the series of the day, John Xfire. Nigma Galaxy up against Playtime. The fight for top 8 position, the fight for securing playoffs for at least Nigma Galaxy is now online. Jonathan, how the hell are you doing? Pretty excited. This is going to be a very interesting matchup overall. Of course, these two teams have done pretty well here in our group stage, and I feel like NGX is the big surprise for a lot of people in this tournament. You know, is it? I mean, we're never surprised with NGX, Not but you and there's I. a lot of doubters out there, always, right? There are people who, you know, want to see NGX not do well, but they're doing well. They're 7-1. Only other team that's the same scoreline as them is Aurora at 7-1 as well. So if they get a 2-0 here for NGX,
potentially a tie if Aurora also gets a 2-0, or if Aurora drops a game, you know, they get straight into playoffs, top 8. We're basically in the same situation we were in just that last game. You're having the other series going on as this series is going to go on, so we can see Liquid and Aurora going at it across the stage. We've got Nigma and Playtime going at it right behind us, and I can only imagine what's going to happen. Again, this is all for that position in the playoffs. One team can secure. It's either Aurora or Nigma here from Group B. John, if you had to guess, if you had to predict, give me a guess right now. Is it going to be Aurora? Is it going to be Nigma? Who's proceeding straight through to the playoffs? Oh, it's such a hard guess to make, but I think this one is a little bit scary for Nigma because historically, Playtime has beat them 100% of every single time they played this year. 100%. Out of how many games? That's out of 6 games. 6 games? 6 games, it's been 6-0. So historically speaking, Playtime are undefeated against Nigma. That they are. So there you go. This 5-stack, Playtime, they have not lost. No. Not to against Nigma. No. It's scary, but if there's one thing I do know about Nigma, it's that you can trust in Kuro to learn from every single loss. 6 losses, that's enough. He should know what they need to get done. They've had a good run here. You know, they beat Liquid 2-0. That was a shortcoming of Playtime as well. They got 1-1, I believe, by Liquid. So, you know, I think they can do it. It's statistically not favorable, but they can do it. I mean, Johnny, if there was a time to do it, yeah, it's right now. This is for top 8 position. This is, you get to avoid the survival mode. Let's have a look at the schedule there for a second and see what is exactly happening. And well, here we go. Of course, BB Team and Gamer Legion, we just saw that happen. BB Team, props to them. They find a 2-0. Playtime and Nigma Galaxy is where we are currently at. Playtime again, currently undefeated when it comes historically to the matchups against Nigma Galaxy. And Nigma Galaxy fighting for a chance at a guaranteed top 8 position. They get to avoid survival rounds. They go straight to the playoffs. If they can secure a victory here, and if Aurora, they've got to drop some games. They're tied right now. Right? Yep. It's a fight. There could be a tiebreaker later. Could be. If both these teams find a 2-0 victory, if Aurora and Liquid, rather Aurora and Nigma find a 2-0 each, tiebreakers between those two. Yeah, it's going to be exciting to see. Which, to correct myself, John, that would probably be the series of the day. Yes, that would be if we get to that point. So there's a lot on the line for both sides. We do see our hero shots of our wonderful players walking in. Of course, Playtime coming up. And it's always funny to me. I love these guys in Playtime. We've watched them for a long time. But it's also like a little bit heartbreaking to think about that this used to be Southeast Asian. But now they're adopted for us as well. So in a way, we've adopted them as Southeast Asian because the org used to be Southeast Asian. And that means there should be a little bit of a Southeast Asian hype behind it. Not only that, you know, the Southeast Asian, South American Union. We get along, we've got the same culture, so I'm sure there's a lot of faces looking to cheer for that. Oh, look at this man. Look at the confidence from this man. That's the $1 million strut. Oh, look at that. Eye contact as well. Look at the aura from Davai Lama. My goodness. I say it, Jonathan, the jawline of the gods. Yep. Davai Lama. I mean, if you've got a jaw like that, there's no way anyone's breaking your confidence. I would never. No, and I can only wish. He looked like he was ready to beat someone up. Just anyone that looked at him wrong. Don't challenge him. Don't challenge him. I feel sorry for your fist. He's Don't in do the it. zone. The Vi is in the zone. You know, ออร่าฟาร์มมิ่งว่ะ Yeah. ทางด้านฝั่งนิกมา Galaxy Not against the It's Vi. looking out, maybe Sammy Boy somewhere. You know, but still, lots on the line, and this should be a very exciting one. Again, NGX, they've had a lot of series to think about what's been going wrong with them and Playtime. They've had a lot of series here to learn more about themselves as well, so they should be doing good. But have they learned enough against Playtime? And Playtime's one of those things, it's like these southern teams, John. It's not necessarily about winning. Playtime's not playing for anything. ครีเอนโดเน It's ตมา all about 50 บาท making ขอบคุณ sure เกียร์ the other สู้ team ไปกับ doesn't พี่ใหญ่นะครับ That's what ขอบคุณ gets ครับ me พี่ excited. I know that's what gets you excited. And I think if I was to predict, I'd say that's what's getting Playtime excited right now. Just the thought of ruining all those Nigma Galaxy fans' day. Right? That's what would make me excited. Shout out to those fans, by the way. I've got no horse in the race. Please don't get upset. I think it's also fascinating to think about because you and I were having this conversation. Yeah. If you were in the position of Playtime and you saw these two teams kind of, you know, with their lives for playoffs on the line, right? Which would you rather face in the survival? Because that's where Playtime's going. No matter what, they are locked in for the survival stage. Who do you want to eventually, possibly face up against? And the answer is likely you don't want to play against Aurora. No. In that position. So chances are you want to beat Nigma to keep them, you know, away from getting straight into a Keep them in spot. the danger zone. Yeah. Keep them surviving for their lives, I think is what you're trying to say, Jonathan. And yeah, I'd agree with you. If I had to choose between Aurora and Nigma in a survival round, I dare say I'd probably prefer Nigma. Right, if I had to choose.
But we don't get to choose. แคตเตอร์นี่อวยจัดเลยนะ I mean, they do if they want. อย่าอวยเยอะ If they win, they do get to choose. Yeah. We'll see what Playtime can get done. For sure. And it's also fascinating if you think about the strategy there. Like, you can further complicate that strategy, can't you? Because I don't think you're ever facing the first place of your group. So if you think about it, like, who do we want the other enemies to face? Maybe then you start to think, all right, if we let NGX through, Aurora will play against one of these other strong teams and eliminate them early. And we have the confidence to go all the way to playoffs. Could be one way. Could be a strat. So curious to see if they can pull off their first victory against Playtime as well. I mean, again, they're currently undefeated Playtime. Historically speaking, 6 matches, 100% win rate against NGX. I believe these were during the Dream Leagues of the past. So, you know, we're in the present now, Jonathan. No need to think about the past anymore, but stats do matter. That they do. And again, if we're being honest, you know, Kuro has really worked on improving side of NGX over and over and over, iterating, learning more. You know, back when he switched to coach, there were a lot of talks about him adjusting to that coaching. It feels like he's reached that point where he knows what he's doing. You know, he can guide these players to the epitome of Dota, to bring Nigma back to that playoff stage, and they're back. We'll have to see again today. They got this, they got TI, they're looking fantastic, they're smiling, they're confident. They look good. They look very good here, Nigma. กำลังจะเริ่มครับผม Strong form. Again, so long as Sammy Boy's not hiding somewhere in the edges. Oh, you never know with Sammy. You know, at some point, I just want to bring Sammy Boy along to an event just to spook the Vi. Yeah. Just to spook him, just for a little content piece. We should. Not even a proper content piece. All I want to do is jump scare him. We've just got to hurt one of the players. And last second when they say we need a stand-in, Sammy's going to walk out of the shadow. With his smile. Yeah. That'll be it. Beautiful smile. That'll be something. Anyway. Here we're looking at Playtime as well. Playtime looking much more serious, focused right now, Jonathan. Yep. We talked about this. I even said to you, I want พี่ใหญ่ล็อกอินแล้วต้องชนะ 2-0 นะครับถึงจะเป็นที่ 1 ของกลุ่ม I think they care a lot. แล้วก็ไปลุ้นให้ทางด้านฝั่งไอ้ตัว Which team would you prefer? Would you prefer Aurora? Aurora ผมเสมอกับ Liquid 1-1 ครับ I get it because Aurora แต่ถ้า Aurora 2-0 Liquid ก็มีไทยเบรกแน่นอนครับในกรณีทางด้านฝั่ง Nigma 2-0 ด้วยเช่นกัน We've had great moments from Nigma Galaxy as well, and we should get into those great moments as we are getting into the draft. กลุ่ม A ไม่มีไทยเบรก Game 1. Nigma Galaxy banning out pretty standard heroes. Finally, an Earth Spirit first phase ban, as this hero has just been first picked so many times. And it's been pretty good overall. So I like seeing it finally getting the whack in the first phase. Stuff like SF, Drow. You've got your Banes that you kind of need to think about as well. Hoodwinks, which again, maybe not the highest in win rate, but certainly still a little bit of a pest. Just a lot of things to consider when you have to use one of these slots. ผมขอนั่งทำงานไปด้วยนะขอดู Surprisingly, Lone Druid ทำหลายอย่าง not being banned. แบนเทียนไปครับแล้วก็แบนทางด้านฝั่ง Earth Spirit ไว้ First phase banned every single time. So I'm wondering if something like the Lone Druid will actually show its face today, as the Clinks is the one to be banned out. SF taken care of by the side of Playtime. Will it be Drow? Will it be Lone Druid? Will you pick either one if they're left in the pool? Like, Axe is still in the pool as well. Honestly, a first phase Axe hasn't felt bad at all for most teams. It has not. See if they want to do it. Playtime, back into the reserve time for this ban. Wonder if they do prioritize banning out that LD. Well, have a heavy think about it here. But get rid of the Viper, interestingly enough. Could be thinking about just lane dominant heroes coming out here. That is something Lorenoff does play on the mid, so they might be opening up their matchup here for Dark Mago to play, which is fair enough. We've seen the impact of mid be really high. I'm curious what mid that does signal here for Dark Mago. Yeah, no Earth Spirit option. He's played like 3 mids this tournament: Earth Spirit, Slardar, and the Necrophos. Maybe signaling for something like the Necro, although I don't think that matchup is actually too rough for Necrophos anyhow into the Viper. We'll see what else he'll want to take care of, because now it's either Drow or Lone Druid you take care of. One of them will slide through, heck, even the Axe. There's a Keeper of the Light, so surprising. That Lone Druid's available. Yeah, it's like Lone Druid, Drow, Axe. All really strong first picks here overall for Nigma if they want it. There's so many options. Like, what do you... You're kind of spoiled for choice, aren't you, John? Well, if it was you, who would you prioritize out of all those 3 heroes? I think the Lone Druid's been the biggest threat. Like, again, we've seen what OG lose with it, but I don't know if that's statistically relevant. You know, we're always taking shots at the well, boys. It happens, right? But okay, the Hoodwink's the one to open up. I'm surprised. Like, even Drow first pick, we've seen
some teams prioritize it when it's left alone. So now you get the pickings here on the side of P-Time. Lone Druid, Drow, all available. Axe available as well. What do you want? It's so open. It's so strange. Like very specific bans, but again, there's a lot of history between both of these teams. So this might just be very targeted out, especially from the side of NGX. Of course, P-Time as well, maybe trying to make this as uncomfy as possible. Korea might just think that, but historically speaking, maybe the drafts may have cost them. I don't know, John. I didn't go through all the games that they did have, but they'll go for the Necrophos first pick. Yeah, again, so none of those popular picks getting picked up at all. Either side just keeping them hidden. So Necrophos going to be prioritized by P-Time. Of course, Hoodwink for Nigma Galaxies. They do go back into the ban phase now. Would you consider something like a Lorenoff Husker in this game? Like, chances are, this tends to be Dark Mago Necrophos. We haven't seen what's played. So Necrophos into Husker lane, level 1 to 2 maybe is kind of rough. That can stabilize. It would be one way, and we know Lorenoff, he does love to play it. It's pretty challenging for the Necrophos to kind of deal with Husker as you get more magic res. So maybe you get a Wraps Up, it starts to feel good. Or even, say, Mage Slayer. Not ideal, but certainly can work for the Husker. He's also not that bad of a nullifier carry. Well, they ban up the Oracle, so to me implying they want to pick a hero that really secures runes. Lorenov, Storm, Ember, those ring a bell quite easily with Lorenov. I don't mind the Husker, but against Necro, it's a bit, It's like, if it fails early, it's just going to keep failing. I think you're much better off just going for a Spirit Brother for Lorenov here for Nigma Galaxy. And based on the Oracle ban, I dare say they are trying to really ensure they get these power runes secured. Yeah. Would signal out of Ember or Storm, it really depends on how they want to play. Oh, it doesn't have to be them. Like the Ember is probably better just because of Mage Slayer. Like literally just because of Mage Slayer. It's not great in Storm. So you have a way of just getting that output on Necrophos, and you can just kind of slow down. นั่งคุยกันได้นะมาดูผมนั่งทำงานไปด้วย Druid ban as we do get the Doom up and running. เดี๋ยวถ้า Nigma เริ่มเดี๋ยวผม disconnect งานแล้ว solidifying our Frank here on the offlane. At least he's happy, right? Like last time we talked to Frank, he wasn't too happy about that Largo game he had to play. Doom much more standard. แครี่น่าจะเป็นทางด้านฝั่งไอ้ตัวในโคดูมออฟเลนทำไมดับโลบจังวะ No. แล้วด้านฝั่งเพทามแต่ว่าดับดีนะดับโลบแต่ดับดีมันเหมือนแบบทางด้านฝั่งฮูดวิงได้รัวๆได้จี้น่ะ Still, shout out to Frank. This is something that Frank would like, and in conjunction with Necrophos, this does feel pretty good. Doom, one of the heroes you could argue is like a hard Necrophos counter, so they get that for themselves. The AA is one way of stopping all of that regen from coming in. Hello. This is pretty sick. That does mean on the side of P-Time now, if they wanted to do something cheeky, run Necrophos safe lane for Wits, give the Doom to good old Frank, and run something else for Dark Mago mid. Sure, the AA is going to counteract that regen play on the Necrophos especially, but there's not a lot of catch for something slippery. Same point you said. Spirit Brothers look pretty good here for Dark Mago because what's your hard hold? Here we go. Here we go. This hero scares me. That should be the Samal Windranger coming in, I do believe, for Nigma Galaxy. Now, mind you, the last player I saw that was impressive on this Windranger was Samal. Yeah. So, you know what? I'll reserve. พี่แกเอา AA มาวะ Yeah, and he did มา win ตัดฮิวครับ against L1 team. That's the last time we saw him play. He looked good on it. He did also take a loss คือถ้า up against it. เนโคโดน AA เข้าไปนี่เบ้เลยนะ Statistically, I suppose, but ตัวเบี้ยวนะบอกว่าแล้วก็เป็นวิลเลเจอร์แครี่ครับ overall 37% win วิลเลเจอร์แครี่ก็เหมาะกับสเมลอะ It's gone up. Samel's here to raise that. He's gonna carry the Windranger pick himself. Yeah. And I'm keen on seeing if because laning wise into Doom, that's a pretty smooth lane. You're not going to be under too much pressure. You're far enough. Power Shot's going to simplify that lane. Heck, Power Shot into Necrophos later on is just free damage once he's in Ghost Shroud. So there is a lot that kind of works in your favor here. What will P-Time want to take? The Ringmaster to save. So they've got some ways to stall. We've seen just how menacing a Ringmaster can be. Like all of that utility coming out from his Carnival tricks, Ringmaster. all of them feel pretty amazing. The unicycle's hilarious. Our cameraman's having trouble with the aura of the coming out. Yeah, it's too much. Too much aura from the Vi. Yeah. It's like how the camera distorts when Sammy Boy goes close to it. It would literally like Ringmaster distort, 5/4 like there was radiation or something.
That's the effect the Vi has. Just makes it heavy. น้ำสูสีกันจัด That's an interesting term. เอาเรื่อง Jonathan. Nigma Galaxy. 2 more picks to come. 2 core pickups. Generally speaking, they usually leave Lauren off till last. Yes. Is this a... I don't know, I mean... I was going to say, if you switch to Wind Ranger somewhere else, give someone else something else, like Drow really doesn't look too bad here. The Tusk is a bit of a threat, so maybe not. Don't tell me offlane Wind Ranger. Don't tell me... I was going to say, like, Lauren off Wind Ranger. No, don't say that, John. Don't do that. It could be. Could be one way. No. I mean, wipe it out of your mind, John. We go for the Storm. All right. Thank you very much. So the highly mobile mid. Not the Storm best catch in the world here. Storm ไม่มีโคโต้เว้ยโคโต้โดนแบน So you should be able to have a fun time here for Laurenov, like you called out earlier. The Spirit Brothers still left in the pool. Thank you for that, Jonathan. Yes. I did call it out. Yes, you did. รอนอฟเล่นคนเดียวเหงาๆอยู่ Fine in lane. Again, there's some เป็นเรื่อง flex here on the side of P-Time, whether or not they want to run this Necrophos on Wits in the safe lane, or if they want to shift it around for Dark Mago. P-Time. It has normally been mid matchup of Storm against Necrophos. Pretty stable. You stand back, you get your static remnant out. You can maybe get a right click or two, but Necrophos should sustain through. You do have the range advantages ever so slightly. So at least you can poke back a little bit more here. For good old Laurenov. They make sure that the Necros likely has to go mid because you're banning out the Ember now. Do you want to take care of any other slippery mids from Dark Mago? I mean, Slaughter is not that great into the Storm. You could think about a Puck, but that has really fallen out of favor. So chances are no Puck. ตัวอะไรมันกด Storm ได้ P-Time. ถ้าจะเล่นสไนเปอร์แล้วก็ฝั่งนี้ได้ไหม When you think of the Vi, you just think of like ฮัตการ์เองก็ได้ไหม in the pool. That's something that has ตัดอันเดอร์ลอร์ของดาวไวครับ it's been banned earlier on. So there's stuff like Darkseer. เดสเปกแบนดาวไวอันเดอร์ลอร์ pocket kind of pick. Maybe not the best with the supports you have. It's not like you can maximize the Iron Shell. I think they're probably considering Centaur. แล้วมีไอ้ดักเซียอยู่ Centaur combo. Yeah. It's pretty stable. Underlord probably would have been the better one. Also, Underlord's pretty stable, banned out. I'd say Hookling Centaur is probably the way to go. Yeah, it's the most stable one. It gives you a save as well. Disengage out from the lack of hard control that you're seeing here from the side of P-Time. So Stampede's going to be ultra value. Of course, ultra value with the Centaur Ags down the line as well. The workhorse to bail out. Going to be quite nice. What's the consideration here from NGX to ban up against Mr. Dark Mago? Again, like the only thing that stands out for the Storm matchups, like a Puck. Void Spirit could be annoying. I don't think the Void Spirit's been the best into the Spirit Brothers overall. We barely see it. It's normally like Void Spirit into Puck, which again, Puck is just dead. I don't know. I don't see the necessity for Dark Mago to go for it. We're also assuming it's a safe lane Necrophos. It doesn't have to be. Mid Necro still is okay against Storm. Yeah, I mean it is fine, and that is the way that they've been playing it. But the expectations of NGX are that it's forced elsewhere. They banned the Centaur themselves here. Never mind, not what I said. NGX. So what then for Devi? Like, what are you looking at? Like, what's left here? But Beastmaster, but that's had a pretty abysmal win rate. You've got Tide if you want to run Tide. There's stuff like Mars, which has been really ignored. Probably not. Enigma is still there, right? Like that's been pretty popular. Okay, yeah, Enigma. That's one I forgot about. And it's really curious to see that Centaur ban. So that means ปว you're ดท้องเหรอดู expecting it, like แบน Wits ลา to play โก้ไปแล้วก็แบนถึงได้ตัวของฝั่งไอ้นี่ perhaps? Because you're looking at off lanes, right? Underlords. If you ban the Centaur, there's no way you're shifting anywhere else. So there is some flex. Maybe you run Doom 1. Maybe you run that Necros mid. You last pick our Frank hero. And again, Nigma is open for both sides. If you wanted to, NGX can just snag it right now. I do like how it plays with this. Like Black Hole, Blast. You've got follow through control. Pushback to แต่ก็ตัดเอมเบอร์ตัดเซนทอร์เพราะว่าในคอก็มิดเลนได้ But it does a lot of team fight. อีกตัวหนึ่งที่ผมสงสัยคืออินโวเกอร์ It does feel really good to get that อินโวเกอร์ก็ซัดสตอมได้ตึงๆเลยนะ mind it too much for Devi. แล้วเขาไม่แบนด้วย away from Frank. ผมตีไว้เหลือมิดแล้ว Now they go for the Darkseer we were talking about just a bit. Darkseer ครับผมก็ตามดับครับ You have, but you set up for the vac wall. I mean, you set up for the ice blast with a vac wall. You can set up with a bushwhack as well. Follow through bushwhack. Really good control. Really strong in lane despite not having a support that really utilizes it. Aura buildup is nice.
I don't mind it too much. It enables your team really nicely as well. นักพากย์แฟนคลับนิกมาดีกว่าเดาอีกเดาถูกว่าดาร์คเซียควรจะเลือกมา You've got a draft for Nigma that does want to be quite aggressive, I'd say. Once you get out of the laning stage, this Tiny pickup, always a question mark for me. This Tiny, it is going to be a safe lane Tiny, from what I can tell here, Jonathan. Yep. What do you think? They do end up going for the mid Dark Mago Necrophos. Do you like the Tiny? The Tiny's interesting because I feel like in a core to core, theoretically you have a better time than Wind Ranger until the Wind Ranger in this case hits like Hydra's Breath, where the percent-based damage is going to be quite significant onto that Tiny. Laning-wise into Darkseer can be fine. The Iron Shell's going to be annoying, but you can clear out creeps. You just need to manage your own creeps with the Iron Shells on them. So it does make sense. I think it's just a really good tempo core that kind of ties in with, like, say, Radiance timing on Necrophos, Drums Blink timing on the Doom. You're normally online there with like an Echo Saber Shadow Blade as a Tiny, and you're set to go. So that's sort of the window you're looking at here on the side of P-Time. Whereas for NGX, there's some early play. It really depends on how they execute in lane, right? Like, because you've got this Wind Ranger AA lane that's coming up. You've got the Hoodwink lane with the Darkseer, which, again, doesn't play with the Iron Shells as much. I think it does feel like P-Time has a lot more poke early on in the laning phase here, and that's going to be important to leverage, right? Like, if you can get your laning start quite nicely, you get this Tiny with a really good Echo Saber Shadow Blade timing, and that's where things can really start to get rolling for the side of P-Time, and it can make it really hard to feel like you're recovering, especially in something like the Wind Ranger 1. Because it is a little bit of a slow farmer if you don't find a good time in lane. They're going to be relying on just power shotting down. We saw Vintage run off the stage as he was done with the draft. Kuro had a lot more to say to his team as he'll make his exit as well. And there we have it. We should have game one underway rather soon between these two sides. Again, in case you weren't listening earlier, statistically speaking, P-Time, they've gone against NGX 6 times historically, and they've won every single time. 100% นะ against Nigma. แต่ที่เล่นยากสุดคือ Storm Spirit ครับพอดู Let's see if they break that. แต่ยังดีที่ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นยากกว่าก็คือสตอมกับเนโคนี่ผมว่าเป็นการวัดเชิงกันนะปกติเนโคก็จะกดแหละแต่ถ้าสตอมเชิงดีก็ซัดเนโคได้คืนเหมือนกันนะเพราะดาเมจมันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะแต่วิลเลนเจอร์กับทางด้านฝั่งไอ้ตัว AA ในเลนแข็งจัดเลยน่าจะซัดทางด้านฝั่งดูมกับตัวของทัดมันอยู่แล้วก็ริงมาสเตอร์กับไทนี่ริงมาสเตอร์กับไทนี่ก็เหนื่อยครับเจอทางด้านฝั่งไอ้ตัวดาร์คเซียกับกระรอกฮูดวิงฮะอันหนักได้สบายผมเกมนี้ก็ผมให้นิกมาโอกาสชนะ 60% ครับจากดาบผมดาบจะไม่ได้ขาดมากผมแต่ก็เอาเรื่องอยู่ Really fast Dota as well, as long as the laning phase, kind of ends up being mildly favorable. It's a good launching point for them. They are clumping around for this fight over the runes, crossing a river early. Schofield. Schofield will be spotted. Snowball is going to be committed. His team will try to make it up to help. Schofield is successfully retreating. Now Frank moving in. Omar the one taking too much damage. Omar trying to also retreat. อุ้ยแล้วมาเปิดมาบอกแฟรงค์เก็บโอมาได้ครับผมส่วนนั้นซูเมลส่วนแฟรงค์ครับนิกมาเสียเฟิร์สบัตรนะครับเอาเลยครับตอนนี้1-1ครับผมพีทามครับพีทามได้ทางด้านฝั่งไอ้เฟิร์สบัตรไว้ก่อนแล้วขอบคุณซัพพอร์ตด้วยครับคุณเอิร์ธนบคงก็บอกของครับ34 เดือนแล้วอุ้ยคุณเอิร์ธของมากครับคุณเอิร์ธแล้วก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้นนะบอกนะ implement art ปักลงไป GH ครับ GH โดนตีหนักๆครับทางด้านนี้สโนบอลคูดาวตีเอาเลือดออกให้เยอะที่สุดครับส่วนด้วยชิลลิงทัช1 ทีครับ GH That'll be enough for this remasters. So much regen you're going to have to rip through here on GH. Decent enough to melt all these resources. Schofield's not done. Schofield's just so aggressive on this task. But the Tier 1 tower going to dissuade him from going too much further. Hoping GH was going to remain out of range, but GH just barely getting back within range of that Tier 1. I mean, that's exactly what you want to do. It's dual range up against dual melee. You need to get some early aggression, force out some resources while you can before some of that damage is there. Again? เปิดลงมาบอก again and again นะผมพี่ก็ aggressive จัดเลยบอกอุ้ยโอ้โหเขาเฟลกทางด้านฝั่งทัดครับบอกแล้วก็ดูมาเลนี้ฮะซัดเลยครับผมมาถึงก็สโนว์บอลซัดครับใส่ด้านฝั่งเรนเจอร์กระจุยกระจายครับพี่แกมาจัดเลยเขาดู And they are slowing down that top lane again with the side of P-Time.
So long as they get an early start, they've got the mechanisms to maintain that momentum. เอาเรื่องครับผมสกอร์เป็น2-1ครับพีทามก็แบบมาแบบ aggressive เขารู้ว่านิกมาจะเล่นนะ Again, you can kind of poke back, but it's just so easy to sustain here as a Necrophos. Doesn't cost you as much as well to just keep spamming out, staying healthy, keep the wave shoved out. Snowball. Maybe this time going a bit too deep. Sumail able to get a bit of vengeance on the Wind Ranger. He'll be extremely happy seeing that. These other lanes, though, of course, Loranov, Dark Mago going at it right now on the Storm and Necrophos. สุเมลซาสกอร์ฟิลด้านบนนี้ต่อยกันมันเลยฮะ Obviously, พี่ใหญ่ใจเต็มบอกลอนอฟ against Dark Mago. โดนดามาโกขึงครับตอนนี้ Secure his farm and more importantly, secure the runes as best he can. มาแบบสุดครับผม Of course, Playtime going to be trying to make that as hard as possible, as we can already see. Schofield around to deny the water rune away, and Dark Mago will deny the other. Bottom. เอาละแล้วก็เบสแซมครับผมลงต่อบอกดาวไวก็ใส่อิมเมอร์ชัลบอกวิทย์ก็บอกสวนนั่นโอมาได้ครับ Divide though, with that Iron Shell can start to be very annoying, but it is still level 1. Level 2, the part where it gets really fun. And it does. Gonna have to wait a little bit longer. I will say that timing from El Misho to just... He did a couple of things with that. He blocked... Schofield blocked the small camp, dies right before the 2-minute rune, gets that TP out, all in that really good sequence of events. Sure, he dies, but he was due for a reset anyhow, and it does bite him a lot of map space. Like, again, Loranov is just suffering on mid by a pretty big margin, 18-4 up against 12-2 on the Storm. Dark Mago just certainly crushing this matchup. The bot lane has been a little bit slower here as well. You're farming up on the Vine, but you're really not stopping the Tiny from just getting that ramp up you'd want to here as well. And there's just so much poke here from El Misho. It's like you land one dagger out, it's just a lot of damage slowly ticking away. The slow can kind of set up for Wits to walk up with the Avalanche as well. Bushrack going to be very nice, stopping Wits in his tracks. Yeah, now these level 2 Iron Shells, the pain does start to begin here for Wits. Not the funnest lane to have to go up against. Omar trying to be very annoying here towards El Misho. El Misho going to be okay. The thing is, it's one reason I really like this Darkseid pick, Divide. Like, he can just keep the lanes pushed out so nicely. And you know Nigma, even with this bad laning stage, they're going to want to try and get aggressive early on. As a big tank. โอ้มาโดนสวนครับเอาวาลันเกี่ยวทีก็ฟาดเทมเดบีครับคู่นี้สไปซี่ซัดกันมันนะสมแล้วที่เจอทีมเมกาต้าครับนิกมาก็ต้องผ่านบทพิสูจน์ตรงนี้ไปถ้าเจอทีมอักเกอร์ซีฟในเลนนี้ก็จะมาเป็นทรงนี้หรือเปล่า I mean, the side lanes are just so tied up for NGX. They just can't leave these cores alone. You've got all the room in the world here for Playtime to make this movement across the map. Like, you can't leave bot. The Vi's under constant threat of getting the combination onto him as well. That Avalanche Tame the Beast combination for setup, just remarkably quite a fair bit of magic damage early on. Just a little bit of a roughie in terms of trying to help out in the side lanes. Top, I mean, it is dual range up against dual melee, but and the tankiness here of Frank just makes it so that you're never really safe here for Sumail. He is finding some good farm though, at the least, and getting a decent chunk of denies as well to control that lane. So that is a bit of the benefit. You're still forced to go for these pulls here on Playtime just to actually secure some last hits, as Frank really hasn't had much, despite all of that poking and prodding, hasn't really found that farm doom in this lane so far. No. And Loranov, he's having a rough time here. I mean, Storm, I want to say, is one of his best heroes, but definitely a rough experience to for the Grandmaster tier Storm Spirit of Loranov at the moment. Power runes in 25 seconds. Omar has shown up to start being โดนนั่นเดดพาวไล่เบาๆครับจะคอนเทนต์ลูนนะครับนาทีที่6นะครับเขาเรียกว่า power up ลูนนะ GH he'll be around to try and help out โดนมาเลยครับผมยิงเป็นอาร์ตปากลงไปครับแล้วก็ยิงกดมาเซนเอเมโชครับสโนบอลค้างเอาไว้ก่อนครับตรงนี้โอ้ได้แต่ว่าดับก่อนซอยล้อไปแล้วบุกหนักพี่ใหญ่ผ่านบทพิสูจน์แล้วบทพิสูจน์ของปีศาจร้ายครับผมแพ้ทางเมกาใต้หรือเปล่าเอ่ย Hey, look, at least he gets the reset by dying, right? So he doesn't need to เราใจสุดๆครับผมสกอร์ขึ้นมาเป็น5-3ครับตอนนี้ Dark Mago 6, while Loranov still 4 into 5 is devastating. This is not a good game for
our storm so far, and they're Schofield's not been leaving. such a nuisance. Look at อุ้ย Schofield. โดนอิมพลเมนต์ได้บอกปากต่อเทมเดบีนไม่โดนครับด้านของฝั่งโอมาบุชแบกข้อ2จริงๆทางด้านฝั่งอิมพลเมนต์ได้บอกแล้วก็บัตรแกเดตครับซัดเข้าไป Schofield, he's just been unbelievable. บุกแหลกแล้วครับเดินฝั่งพีทามครับพีทามไม่ปล่อยให้นิกมาเล่นเลยฮะ Has been perfect. His decision to die in that small cap, every single thing. Oh, the ward from El Micho. Damage is so much. เอมิโชบุกแหลกครับเอมิโชวันนี้เฉิดฉายจัดบอลแล้วตบเส้นฝั่ง GS กระจุยครับยืนขึงจากไฮกราวผมและเรื่องของด้าน GS น้อยอีกแล้วด้วยครับพี่แกซัดตึงๆครับ He's still just soaking XP off Lorinov. Not even allowing the storm to hit his level 6. It's just such a sad state of affairs right now for Lorinov. เร้าใจสุดๆครับ El Micho, he's going to find Omar. ด้านนี้เอาวลานครับเปิดผ่านมาเอมิโชบอกจัดการด้านโอมา I know the stats say they're undefeated against Nigma Galaxy, but I didn't know they were this confident. Yeah, no, this is something เป็นเรื่องครับคนดู I mean, we did a lot of talking draft. We figured there is a plan here, and there is a plan. It's just going to take so long เป็นเรื่องหนัก for that plan to all come together. You're looking at like level 6 on your AA, a level 6 in your storm, which isn't up yet. The Vi is the only hero that has had a decent enough time, along with Sumail. Sumail doing quite well, actually, all things considered. But this kind of start for Lauren. Look at his net worth, barely above a ringmaster. Not a good point for a storm, and it's a rough time for Lorinov, but. That's what happens sometimes when you get Necrophos. You know, it all kind of collapses very early on. Just have to find ways to recover. 8-3 start. 3K lead at 8 minutes in is ridiculous. That is insane. This early on in the game, that's one major item you could have if it's front-loaded to one core. It's a lot of early items, stat items to pad you out here to play with. NGX. I mean, at this point... Oh, I'm up. They've got to do available here for Frank. He won't want to go for the อย่าดีกว่าแฟรงค์เวียดนาม2เคมาดีจากพีทามแต่พีทามถ้าผ่านเลนได้นี่ก็ทีมไฟก็ยังสูสีกับนิกมานะถ้าเอาตรงๆครับก็ดูว่านิกมาจะแก้เกมอะไรเพราะว่าโดนทิ้งเงินห่างไปเยอะมากครับพีทามได้ไปดูแผนนิกมาแล้วเลือกเล่นก่อนอะไรเงี้ยเพราะนิกมาก็เป็นทีมที่พยายามจะเล่นก่อนตลอดเวลาเหมือนกันนะขอบคุณครับทุกคนครับที่ซัพพอร์ตมาครับขอบคุณครับพี่เดี๋ยวเรียกซัพพอร์ตได้ครับตอนนี้11เบอร์แล้วครับ He's having a pretty decent time. Currently third in net worth, only about 100 gold behind Wits and Dark Mago. ลาตินอเมริกาออกล่าใช่ออกล่าตะวันออกกลาง I'd say Sumail's been one of the better win ranges we've seen throughout the Esports World Cup thus far. You know, if you're going to show us how good this hero is, กลุ่มมาปักเจเนตครับบอกลงฮะเพราะว่าช็อตซัดไปครับบอกซูเมลเก็บชนะฝั่งดาวมากดลงได้ฮะเอาล่าสุดนี่นะกบิดวางวอลวิก้าลงไว้ครับตรงนี้ก็ต้องถอยมาแต่เดี๋ยวไว้ผมนะตามไล่ไม่ได้ครับแต่เงินตีขึ้นมาครับเหลืออยู่ 2K ครับแต่ดูเหมือนว่าวิลเลนเจอร์ก็รวยฮะซูเมลหาเงินเก่งจังวะนี่มันมิดเลนหรือว่าแครี่วะเนี่ยมิดเลนเก่าไม่ใช่เหรอ Sumail still on the hunt. The javelin timing very strong on the win range, of course. Having a little bit more coming out from that. เป็นเรื่องตลอดนะเป็นเรื่องตลอดเลย Full Maelstrom either. And the big important part while all of that happens is you're getting free space out for Lorinov. It's a little bit of catch up for a Storm, although Lorinov at least gets that's his first power rune, so he's happy. 10 minutes in, gets a shield. มีการพอสเกมกันสักครู่ครับ It's a rune. ทางด้านของฝั่งเอมูโช At least maybe allow some sort of play and a little bit of a bailout. อาละวาดนะ A little bit of a pause here, some pause time, one would say, coming out here. สปอร์ตได้นะพี่ชายใหญ่ทุกคนครับ It's pause time. ผมก็นี่ฮะ12เมมเบอร์กับอีกครึ่งหลอดโดเนทนะครับผมเกือบครึ่งหลอดแล้วสิ Hopefully not. You have the go ahead and the P time's over. You know, pause time's done. Back into the game. Nice D ward coming out there for Lorinov to spot out. John, have some shame. D ward ไปครับลงตรงนี้ We're at the World Cup, John. Have a bit of shame. Yes, we are. No. Well, it's there. Lorinov's trying to catch up here. He's 2.5K net worth right now in the Storm. Yeah. Again, in my opinion, สเมลฟรีฟาร์มด้วยสบายด้วยก็เรื่อยๆครับผมแต่ที่น่าเป็นห่วงคือสตอร์รอน้องคือรอน้องเงินมันควรจะเด้งมาเท่าๆดูมหน่อยมันจะได้ต้านแต่รอน้องเงิน 2,000 เนี่ยแต่ก็อย่างว่ามันโดนเนโคกดแล้วโดนซัพพอร์ตกวนด้วยเขาเลือกตีเลนรอน้องไงมันก็เลยทำให้ซูเมลรวยแต่ปัญหาคือซูเมลจะมาแก้งานตรงนี้ได้หรือเปล่ารอดูครับเพราะเป็นวิลเลนเจอร์มีสกิล2ที่แรงอยู่แต่ไวโดนเคลียร์หมดถึงด้านฝั่งซับบอนไปฮะเงิน100บวกมาครับวิดThey have done the damage though. That zones them out from the tier 1. พี่เอลก็อาจจะไปทีเด็ดฟาร์มก่อนก็ได้ครับก็ดู
Of course, Siege Creep Wave is gone, but you have the output here. They even drag Sumail down again, although... Yeah, Schofield. I mean, he's not that easy of a target. บอลชิงดึงเข้ามา Did the ice blast not... แปะผ่านลงไปต่อครับสโนว์บอลสวนมาสกอร์ฟิลหนีไม่รอดครับรอน้องบอกขอเบิกตังค์ขอเบิกตังค์หน่อยเอ้า Happens to the best of us, Jonix. It happens to the best of us. And it does. GH just wanting to make sure, you know, he realized, oh crap, oh third, I need to give Lorenoff that kill. That's right. Accidentally takes it anyway, but he tried his best there, GH. Lorenoff, I mean, at least he participates in a kill. Gets himself a little bit of galvanized to go along with that. And again, you're seeing some early activity from NGX. We're seeing Sumail constantly go through the gate. He's going to head back top now. And they do have that blast. It's just half a minute until you have it back up. Ato's build up here as well for GH to try to get the stun locks off with cold feet. So there's some potential. That lead now, 2K at 12 minutes, not so scary. At 8 minutes, very scary. So it's stabilizing. Amp damage for Frank. So he's going to have a lot of fun with the chase downs if you're not too careful. Some good stacks as well from Playtime. Not scouted out by the side of NGX. You don't even have time to make your own stacks here on NGX, but they'll go for the smoke. The blast is back up. They just need one good vac wall here. Oh, they love Frank. Nigma, they're having a gander. They'll wrap around through the Radiant Triangle. Not seeing anyone quite yet, but they do find some ปั๊มลงย้ำอะเข้าฟาร์มสามเหลี่ยมครับผมสูตรนิกมา We do have El Misha สูตรแอบแซบสามเหลี่ยมเขา thinking about moving in to that Radiant Triangle, but decides better of it. But Nigma, I mean, you at least clear out the camps. You'll be happy enough with that. So it seems like Schofield now going to have to find out the hard way that they have been robbed. Yep. Kind of a sad realization for the side of Playtime, and you know, good on NGX. Why stack yourself? You can just steal the stacks. Very good timing in that smoke. Might have been nicer if they got a kill. And the Vi still being a ดาวไวก็ให้เงินมารัวๆครับผม100 บาทพยายามจะเอาซัมมอนสเปนครับการลงทุน100นี่คือค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าคีปประมาณ4ตัวแล้วก็ลากได้เยอะด้วยแล้วก็มันจะทำให้คีปฝั่งตรงข้ามเขาไม่ดันสูงแล้วก็ได้สเปซฟาร์มเรื่อยๆเงินไม่ตกจาก 2K เลยนะครับทางด้านฝั่งนิกมาฟื้นเรื่อยๆครับแล้วก็ยังตามจี้ตูดทางด้านฝั่งไอ้พีไทม์อยู่แต่พีไทม์ก็รวยขึ้นเรื่อยๆผมมากครับผมมากทุกคนนะผมมากครับที่ซัพพอร์ตครับตอนนี้ขาดอีก38 เมมเบอร์นะเมื่อวานมีแค่10 เมมเบอร์เองครับแห้งผากมากแต่ตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วผมปวดท้องมากเลยกินข้าวไปแล้วของเก่าออกเลเดียแล้วครับทางด้านของฝั่งไอ้เนี่ยวิทครับผมหรือเปล่าไอ้ไม่ใช่สิดามาโกะ He'll go for the power rune instead, picking up the illusion. In fact, Schofield does get caught a little bit. Lorenov still trying for the kill, does secure it, but now he needs to ปั๊มลงย้ำเอาใส่นั่นวิทครับ he will find it. วิทถอยมาตรงนี้ dropping the wall. Wits held in ด้านนี้แชกเกอร์ช็อตผูกมา2คู่ครับแล้วไอ้บราสลงมาต่อใส่ด้านฝั่งวิทจะตายผมวิววันเดอร์เปิดมาย้ำครับแล้วก็เปิดด้านฝั่งดูมาซัดลูกต่อฝั่งตัวของซูเมลตายครับแรกกับวิทไปฮะแครี่โฮแครี่ครับผมโฮเดอะดาวครับโอ้ my god แล้วอันตีสับมาแตกหรือเปล่าไม่แตกด้วยครับชาร์ปชูเตอร์ครับพัดผ่านลงไปครับใส่ต่ออีกทีดับก็เอาสับแตกดีกว่าแล้วนั่นดาวไวล่วงโดนย้ำต่อครับตัวรอน้อมเลือดน้อยครับตรงนี้ He'll turn back around. A bushwhack from Omar, right on the edge. But Frank looking to turn back towards Nigma will force them to run. Not too bad overall, but I believe that was certainly in favor of Playtime. Does feel that way. NGX had a couple more openings there, just a little bit unfortunate. A heads-up plays from Playtime. El Nico throughout the strongman tonic to just bail out Dark Mago there towards the end on that chase into the triangle. And they were overall just way too healthy. A lack of mana on the side of NGX. You just don't have enough to sustain through for these prolonged fights, and you're a long ways off from having like some mana sustain help for Lorenoff to feel relatively stable in these deeper dives. At least the Kaya is almost done here to provide some, not quite enough to really sustain. And 11-7, 3K lead still up for the side of Playtime. We're seeing some fight from the side of NGX. So you do have to show respect for that here on the side of Playtime, but Radiant's timing being up in Dark Mago, going for the travels next. He's pretty hard to deal with up front. Power rune again.
Nigma, they want it. They're going to zip in. Arcane, Dark Mago. เปิดมาอีกแล้วผม It's going to be a decent back wall, but a nice snowball out from Schofield. Not allowing the Ice Blast to ด้านตรงฝั่งนี้วีออฟเดอร์เปิดแล้ว He is still going to die. But he will die for the greater good, knowing he will save the life of Dark Mago. Though I say that, the chase will continue. Divide, he lands a stun with the Iron Shell. เอาแล้วครับตอนนี้อวารานเปิดมาบอกแล้วทอนมาลงต่อครับยกไปครับอันตีสับมาไม่แตกบอกแต่นาไวก็โดนย้ำดาเมจตายเลยบอกแต่นั่นซูเมลสวนนั่นแฟรงค์แล้วครับแลกเป็นคนหมัด2 หมัดบอกซูเมลถอยกลับมาฉะนั้นโอมาก็ถอยกลับครับได้มา2แล้วบอกก่อนหน้าได้ทัดมาด้วยครับฉะนั้นตัวของฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น9-12ครับผมงานแก้มาพร้อมความกดดันครับผมนิกมากาแล็กซี่ครับ from P-Time as well. And NGX doing a great job again managing with what they have. I mean, look, you're not fully recovered on Lorinov even. He's still only at what, 6k net worth, 1k behind her Doom still. Just got his full Kaya as that fight breaks out, going straight for a BKB. But this is the point where Storm starts to play. Just a Kaya Soul Ring alone. And you've got enough to have some impact here. This does get more challenging though. You've got that blink up in Schofield, and he's had such a good game on that Tusk. The snowball saves have been amazing. The aggression in lane has been amazing. The blink just enables all of that and more. Now you have a steady blink punch combination to just put Lorinov up in the air, get some chain control onto the Storm, get an opening to actually get that kill. Just more things that NGX has to think about. Movement up top. You think about it. You think about it. Too long to find it at this point, and NGX not too keen on defending. It's going to be ตีแน่นอนทาวเวอร์ท็อปเลนครับวิด Just the tier 1 bot now amongst the outer towers left. วิดหัวทาวเวอร์ด้านบนเชียร์1แตกไปเรียบร้อยเงิน1เงิน2ตอนนี้เป็นทางด้านฝั่งตัวพีไทม์เนี่ยนั่นคือเดโคโฟนแล้วก็ไทนี่เงินเยอะนี่น่าเป็นห่วงครับแต่รอน้องก็พยายามเงินไล่จี้นั่นฝั่งดูถ้าโดนดูมตายนะยินฟรเบตไปครับไอบลาดไปก่อนตามทางด้านนี้สโนบอลตามย้ำเจียต่อไม่ยอมเสียดูครับแต่รอน้องก็ลงจอดไม่ได้ครับถ้าลงจอดนี้โดนดูมแน่นอนครับจังหวะนี้เกือบไปครับผม No messing about, and he should be just fine to escape. Although the chase is on, Lorinov, of course, has the regeneration rune active. It should be borderline impossible. ไล่ขึ้นกับมาลอนอฟ Oh yeah. As I say that though, they are still chasing him. รอนอฟนี่ได้รีเจเนอเรชันผมกิ้งไปเรื่อยๆครับ He's not getting caught. No. Gonna have to start holding off just to max out the mana. Still hang around the area though, but probably not for too long. Just TP's away instead of going through the gate. So again, a little bit of a stall out. NGX, you can't fault them for this, as they do want that build up, playing from behind just a tad bit. Still a ways off from the full BKB for Lorinov. Sumail should have the Maelstrom up now. I'm wondering if he's trying to go for like the Dragonlance build up, or if we're seeing something else here on the Wind Ranger. Has felt like the Hydra's Breath has been pretty good in the hero. So wouldn't mind that later on. BKB as well for Frank, still being saved up for. Or the Midas if he wants to scale. If they're expecting a slower game, of course, you go for the longer route here. And again, just a moment of calm. I mean, I'd say this moment of calm is just so important for NGX to actually find. Yes, you're probably not going to close out the deficit, but again, as time goes on, you maintain that. Your farming pace is relatively similar. A 4K lead at 25 minutes, not as scary as it is at 18 or 16. And just mitigate or lessens that advantage as time goes on if you maintain parity here. The top lane. Nigma gonna group up. They'll see Frank. Zip in. วอลจิกดึงครับโดนประจำลงมาต่อโอมาบอกเกมนั่นฝั่งแฟลงเลยนะ That's really one of the strengths of this draft from Nigma Galaxy. Like, you catch anyone with that initial vortex, as long as you land every spell, chances are they are just dead. It doesn't take too long. Especially helpful if, of course, you can actually start with, say, Vac Wall down the line, or even just the vacuum into some sick combinations. Have a little bit of a P-Time again from Dark Mago. It's pause time. Pause game. You're going to mislead people, Jonathan. He's getting up to P. No, it's pause time. Okay. P-Time. The P stands for pause. Okay, John. P-A-U-S-E. Time. I'm glad you know how to spell it. Oh, I try. NGX, they're trying to. I mean, lovely pause. It's 13 to 10, 3K advantage. No, it's still anyone's game at this point. Very entertaining game, I might add as well. Very action-packed. And there we have it, 48 to 52%. NGX apparently actually in the lead right now, regardless of net worth. Yeah, I'd say their draft does have the potential to just scale really hard. I think
your consistent issue later on here for the side of P-Time is catching Lauren off. They've done a great job of like slowing this man down. He's not had the most pleasant time on the Storm, but he is slowly but surely catching up. Once that BKB's up, then you're kind of forced on Frank to like, you're going to have to doom up the Storm. It's going to be easier said than done. Your hard hold for the Storm, again, is pretty much doom. Maybe if you blink up in Schofield, get the punch snowball, sure, that could be one way as well. Easier said than done. Or, you know, you go in with wits, and if you're quick enough on the Avalanche, that's your window. But that does, again, provide a lot of angles here for the rest of NGX. Sumail, it's already got that full Mjolnir up. Actually going for against Lincoln's to save, which is fair. You can toss that onto Lorinov if need be. A little bit of pause time again. Frank having a chat as to some issue here. Should get sorted out. Every time we cast in with Frank, all I can think of is that movie American Gangster. You know, Frank Lucas. Yeah. You ever watch it? Tell me you watched it. I did actually. You did? Don't tell me it's the clips again. I've tried to think if I actually watched the full movie. I can see by your face. I didn't watch the clips. My brain, it's not there, Mikey. It's been rotted. I have no attention span. I can only watch things by clips. Do you not like dialogue? Is dialogue too much? You're the one to say you don't like any anime with dialogue if there's no action. How do you know that? I know that because I've tried to get you into some other anime and be like, nah. Oh, well, you hold on a minute, John. You're supposed to like garbage. โอ้ยไม่ไหวแล้วก็ดูปวดขี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมามึงพอดมันบ่อยเกิน I'll accept that. That's an okay position, sure. Vagabond, Berserk. There's a lot of dialogue in those, John. It's not just action. Here we go. Never mind all that, Jonathan. No more P time. No more P time. Excellent. It's G time, as they would say. Oh. Cheeky blast, just to scout out. Or the Shrine, GH. Excellent steal. Both Shrines of Wisdom for NGX. I mean, you find every small win like that where possible. Look at the Delta. Yeah, they've really sacrificed a lot by being so active early and not finding these Shrines. It's starting to really ramp up for the side of NGX. It does help when you find these big kills. It's such a huge EXP swing. Oh, it doesn't matter if he's level 8, John, because Schofield doesn't need the XP. No. He doesn't need it. And he really doesn't. He's still going to find the impact no matter what happens. It's just the hero. Exactly. It really unfortunate for Lorinov, but again, still struggling on that Storm. He loses a little bit of his Galvanized. And that was just a very nice smoke rotation out. You know, to just get the angle out, not even vision down in that area. We managed to get some pretty severe punishment out. 14-10, 4K lead for P-Time. The Vine? Safely? I was going to say Wits. Avalanche committed. Oh, very nice from Wits. Gets the vision with the tree toss. And that'll be Divine Llama trying to buy himself a little bit of time with this surge, but not enough time. Meanwhile, though, they do lose Dark Mago. Sumail with an amp damage rune, able to find a pretty darn great trade. Yeah, you take it. So much output coming in. Ghost Shroud can only stall for so long. And Sumail, he's going to have some pretty good tempo once that Lincoln's is up. Have some protection here for himself or for Lorinov. Have some good stats to play with. A little bit more damage coming in. Just the confidence to stand forward here on the Wind Ranger. Going to be really helpful in terms of starting to get these engagements. And again, you can see just the stun into Ghost Shroud, just holding back, but you've got enough burst damage to actually get that done. Not a lot of HP in Necrophos, one must remind oneself, unless you start to get some stat items up. So it can be easier to do than you'd expect to kill off the Necrophos when it is alone. And decent enough trade. I think it's been a very even game across the board. You're finding good trades on both sides. The 4K advantage for the side of P-Time is still big. Again, if you're NGX, you started at like a 3K deficit at 8 minutes. At 23 minutes, a 4K deficit, it's manageable. You're hitting your own spikes. You're starting to scale up on this Wind Ranger. You're starting to get some utility up on the Vi as well. And eventually you'll have like the BKB and a little bit more damage here on Lorinov. Still, the full harpoon up on Wits as well. I mean, Wits is massive. On this tiny. The blast. Oh, it's a nice blast. El Misha's gone. See you later, Schofield. Neutrals. What? Oh, GH. Well done, sir. Pat yourself on the back, GH.
And he's so nonchalant about it, just staring ahead. It's like, yeah. It's another day. Just another day for GH. Another day for GH, yeah. I mean, what a way to stop that Tormy. If only he gets credited with the kills, but hey. No free objective coming out there for P-Time. มาแล้วครับผมเข้าห้องน้ำมา Side of NGX, again, it's just more stall. Get that build-up you'd want. Yeah, the Tiny's getting a little bit big too. โดนไปสองครับทางด้านของฝั่งลิงมาสเตอร์แล้วก็ทัด Maybe even the MKB. โลชานน่าจะเป็นเป้าต่อไปฮะ I think the worrying thing is actually Dark Mago going for the heart. Like, just straight up more stats. It's going to be harder to melt him down. You will have to land the blast onto him to make it feasible to kill off the Necrophos, but if he plays his cards right, he should be relatively in and out of these engagements. There's that BKB we've been looking for in Lorinov up and running as well. So much more protection for a Storm to actually initiate for the team. And again, it's just a little bit of an arms race. Just a lot of pressure building up. With these ski items up, you're set to go soon on the side of NGX. But so will P-Time. Their own BKBs aren't too far off. 2 parts for Wits. I believe Frank's was like 1 part away. 1 part away as well or 2 parts away for good old Frank. 1 part away for Sumail. And that's going to be the key timing for all sides. Mind you, you have been playing under vision here for the side of NGX, right under P-Time's vision. So maybe makes it a little bit funnier to walk around that bot area, but no, it seems like P-Time are just going to avoid any kind of fight for now. Not too interested in it. NGX, they'll hang around the Radiant. In fact, they'll go for the mid-tier 1 tower, and that might force a fight from P-Time. Dark Mago is going to TP in. Not quite the target they want to go for first. If you are Nigma Galaxy. Try. ตัวมาครับบอลเลนนิ่งเปิดครับทักทายผมบุชแวกครับแล้วก็พาวเวอร์ช็อตครับพยายามจะปั่นให้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวทีมพีทามบอกได้จ่ายสกิลครับ Invis rune now for Lauren. ไปห้องน้ำมาโทษทีเมื่อกี้ครับผมไม่ไหวจริงครับขอโทษ Sumel's going to keep tabs on what they're up to. There's a zip through. They'll get a shackle, but it won't really land. Omisho will be okay. วิวออเดอร์BKB เปิดนะครับยะ Force the BKB usage from Sumel. BKB ถอยครับผมเซอร์ฟSumel Sumel หากเซอร์บอร์ดมากับนิกมาเสีย BKB ครับพีทามตอนนี้เงินเด้งมา 5K นะครับ That's a big stun as well from our ancient Croaker. 3-man stun. Yeah, look at that, menacing. He's mogging right now, Jonathan. That's how Devi looked when he walked up on stage. So don't tell Frank. Yeah, don't tell Frank. He's one of his moods. Smoke out, P-Time. I mean, look, you have all your spots up on NGX despite losing the BKB though. Oh, this is where you smoke back as well. Focus fires back up. They'll try and go P-Time. Smoking up, rushing through the Radiant jungle, trying to loop back around to the bot lane. Dark Mago's going to TP in. Schofield will get spotted out by Lauren. Shackle's going to land, but he got the Ghost Shroud off. Now Frank trying to chase ยกมาลงต่อวอลพันต่อยครับทางด้านฝั่งนี้ตัวของฝั่งนี้ย้ามมากกว่าครับผมจัดการดาวไวลงได้ผมแล้วก็ทางด้านฝั่งรอนอฟกลับทันหรือเปล่ากลับทันนะครับตัวของฝั่งนี้ก็กลับทันด้วยเช่นกันนะคูดาวเอาล้านอยู่ครับทางด้านฝั่งไทนี่ครับแล้ววิลเลเจอร์ก็กลับครับแล้วเงินตอนนี้ก็ทะลวงไปอีกแล้วฮะ No, just not necessary. Only Reapers was the one big ability they committed. So awkward for NGX, just the way that smoke breaks. Right, you see the TP coming in, you know the Necrophos was right there. The Vi was in a position where maybe if he was just a little bit further out, you get that vac wall, you get the Ice Blast on top. That is a pretty clean fight to go for. Not the way that cookie crumbled this time around. Some pretty good punishment once more from the side of P-Time. Side of NGX now 9K behind after all of these shenanigans have been laid to rest. P-Time just in control of this game. BKB for Frank done now. The heart going to be flying out soon here for good old Dark Mago. Gonna have the sustain later on once the courier's up. It's just going to be more challenges. Like, can you always get this blast off? It feels like NGX has been so patient. Like, they want the vac wall when in these wider team fights. They need the vac wall. It's just, if the Vi just dies like that, then what's the point? There's no light at the end of that tunnel. You got to give props to P-Time. They've been very nicely. 7K advantage stand in their way. They have Liquid got Galaxy.
Yeah, this is why they're undefeated against this team. Yeah. They just know how to play against Nigma very, very effectively. เมื่อกี้ยังหาเลย2ศพใช่เหรอ It's not getting any easier as time พี่ goes ย้อนไปดูเหรอ on. ใช่เหรอ Wits is เดี๋ยวเอาไว้ becoming ก่อนแล้วกัน a ฮะ real problem with all this farm. ท้องพี่ตุยๆอยู่ตอนนี้ Shard build up next. ตุยหนัก Has the BKB coming out. We'll go into the MKB after that, so he doesn't have to think about how to kill Samel. Think about on this it Wind Think Ranger. about it Well, Samel, he's been having a great old time too, and he can basically kill anyone. But it is becoming more challenging because you have to worry about Frank's Doom. You've got to worry about these Reapers. This tiny avalanche toss combination is devastating for Samel if he's caught without the BKB. There's plenty of ways to get caught and die. ดันฝั่งโอมาบีบเข้าฮะเดินเข้าหารัว Playtime for now. They'll regroup back into their Radiant Triangle. Because Roshan is available for either side if they Small want to amount of try and PT, You're yep. going to want to fight at least one time before you do go. On a bit of a hunt for that smoke. Don't quite see anything under forward vision here from the side of P-Time. It's not going to be the most informed smoke they have on hand. สโมมาพีทามบอกเดินไล่จับแล้วฝั่งนิกมา It is แต่ daytime. นิกมาในฟาร์มยังไงก็สู้ยาก ฝั่งตรงข้ามมีดูมาเปิดจังหวะ แล้วก็มีตัวอื่นอย่างไทนี่แล้วก็ในโคฟอร์เยอะ That southern side of the jungle. This ดาบโลบแบบนี้ของด้านฝั่งพีทามครับแล้วเกิดเฉิดฉายแบบนี้แก้งานหนักเลยฮะด้านฝั่งนิกมาสู้ด้วยพลังจิตอย่างเดียวทางด้านซูเมลเกือบโดนเอาล้านครับแล้วก็สโนว์บอลมาต่อยซูเมลแล้วฮะแล้วก็ไอ้บลัดมาครับถึงตัวไหมโดนแค่ทางด้านฝั่งดูกันนั้นแล้วดูใส่ด้านซูเมลต่อไม่น่าสู้ต่อเลยครับเรียบร้อยครับคนน้อยกว่าครับแล้วก็วิวออฟวันเดอร์เปิดมาย้ำต่อทางด้านฝั่งรอนอฟบีเคบีทีบีเอาแต่โดนบิงต่อยแบบนี้จากด้านฝั่งสกอร์ฟิลครับสกอร์ฟิลครับยังไงต่อดีครับปาดลงยังครับฝั่งฟลอร์นอฟตายหมดโดนสับแตกครับโอ้โหเป็นเรื่องนะคนดู He has been doing so much เป็นเรื่องนะ till this point. And for the side of NGX, they tried to land the blast again. Let's go GH. Nah, it's on cooldown. Use it a while ago. Hit absolutely nothing, unfortunately, and now you'll get your free shard up for Frank. Gonna be feeling nice and steady with his output now. Get a little bit more out from his Devour. NGX for their part, it's starting to slip out. 18 to 11, a 14k lead for P-Time. For NGX, they've got to land their own teamfight combo. Look at this. I mean, it looked like it was about to be the Great Escape, but just Schofield, he's just not having it. He's just not allowing it. Poor old Samel just being put in prison by Schofield. And even poor old Lorinov thinking maybe I get a way out. And Schofield says, no, sir. What reality are you living in? No. Not without his permission. And NGX gonna have to look for some ways to break through that barrier, that wall that is P-Time right now. It just feels like they're lacking everything. Like Divine needs to get so much done here. It's either a big back wall, which you don't really have a blink to kind of get that done easily for Divine, or like an AoE Vortex out from Lorinov, which you are so under-farmed to even consider at this point yet. Like, it's just so far away from either one being a reality. You lost the gem as well on Lorinov, hand it over to Schofield. Let's see if the smoke starts to pan out. They need to find something, even a support kill at this point. Samel is going to try for a quickie. Schofield not going to survive this time. Any kill is a good kill right now for Nigma Galaxy. Slow down the pace of the game a little bit against P-Time. Dark Mago picks up his full shit. P-Time can do 13 kill. He might want to make a play with his team. Maybe wait for Schofield to respawn and go for a big smoke. จะกลับคืนมายังไงวะเนี่ยจะร้องไห้ทางด้านฝั่งนิกมา They might even have the chance to fight top lane because NGX, they are slowly moving their way down. It looks like Omar kind of gets the hint, does look to retreat, and they did have vision in the triangle anyway. So they know they're around. Yeah. What are we looking for now here on the side of NGX? Because you're scaling up pretty fast. MKB is coming out next for Wits. You've got, I'd say, I mean, you already had the heart here on Dark Mago. Divine still going for that full Gleipnir. So wants the AoE, wants a little bit more hold. And that, again, that shifts like the initiation all the way out to Lorinov. And maybe a good pushback coming out there from Omar. ดาร์กมาโกก็พยายามจะขึ้นเป็น BKB เหรอ
but they have been making it work on single target pickoffs. P-Time now. เจียโดมาครับซูเมลขยับเข้าหา Just need to collapse onto someone. It's been ทาง relatively ด้านตัว easy ของ for them to ฝั่ง find these kills. นิกมาโผล่เลนบนปุ๊บเนี่ยทางด้านตัวของพีไทม์สโมกใส่นะ Handled some mail with the MKB as และ well. ถ้าชนะรอบนี้ได้โลชานด้วยเอาวาลันเปิดมาไซโอมาครับเรียบร้อยโลชานหวานเจี๊ยบรอบฟรีโลชานหาปูนี่ก็มาครับแล้วก็ต่อยย้ำลงต่อไม่รอดนะโอมา In fact, it was Sumal, but regardless of it, เล่นไม่ออกเลยพี่ใหญ่ there's a big career loss. Omar will drop. แพ้ทางเมกาใต้เล่นaggressive เกิน 13k advantage. aggressive เกินจะรับไหว Time once again. Roshan is still also there, but neither คอมโบในฝันเซตยากแล้วตอนนี้จะมารวบสักกำแพงจะปาน้ำแข็งใส่นี่คือยากมากครับเพราะพีไทม์ไม่อยู่ติดกันแน่นอนนะเพราะนั้นนิกมาเขาเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีตัวอึดครับผมที่จะล่อซื้อให้นั้นฝั่งพีไทม์ได้มากรุ๊ปอัพกันนะยกเว้นว่ารอน้องของเต็มจัดเนี่ยซึ่งดูเงินจาก14,000นี่ไม่น่าเต็มครับของเกมนี้ก็ต้องรอพีไทม์พลาดอย่างเดียวครับเล่นไปเรื่อยๆคือถ้ารอนอฟเนี่ยมีเซปเตอร์รวบหมู่มายังพอมีลุ้นครับที่จะคอมโบกับปาน้ำแข็งของด้านฝั่ง AA ด้านของฝั่งพีไทม์ไม่ได้เข้าโลชานะครับดันกลางกันต่อเอาทาวเวอร์ที2ครับ Does allow P-Time to just kind of play the map. There's been no plays onto tier 2 towers, to be fair. Like map state hasn't really shifted, and so it's just kind of maintaining this farming game, which again it's kind of working out in P-Time's favor now. They're just a lot more efficient across the map than you can kind of hope to be on the side of NGX. All the cores on the side of NGX just below their counterparts from the side of P-Time. You're just getting massive on this Necrophos and this Tiny. Like, we're reaching that point where it's mid to late game Tiny, where his right-click damage is just insane. Can start to make considerations for more attack speed to just pile on here. Sumail's trying to get that full Lincoln's protection. And should be able to find it now, but it has taken a long time. And again, there might be a lack of damage here if you do go in. You need that blast. You need every spell to land perfectly from the side of NGX. And P-Time has been making it so difficult to find these clean angles out on these engagements. And Divide with a full Gleipnir, a little bit more AoE and a little bit of root to help control at the least. Can start to help the cause, is working towards the blink next. It just feels so far away. Like that back wall. It's just so pivotal. Otherwise, again, you're throwing Lorinov out to the Wolves, hoping for the best from the Vortex. Well, what's the farm we've got here on this Tiny, I wonder? What's the build up now for Wits? He's huge on this Tiny, 24.5k net worth. He went for the MKB earlier. He's got his BKB up and running. Swift Blink's going to be next. Sumal, we've seen this position before. It's not going to immediately escape. Does go for the quick TP out, not going to be spotted. They'll think he went through twin gates. He has already left the building. Lorinov though, farming the top area. Divide. เพทามก็เกิดเลยไงเกิดแล้วครับเพทามตอนนี้เกิดสุดเลยครับ Will zip away. เอาล้านมาไม่โดนครับแต่ลองน้องจะออกลิงเคนก่อนนะครับกันทาร์เก็ตสกิลอย่างกิ้งเข้าไปโดนดูมก่อนอะไรเงี้ยอย่างน้อยดูมจะง้างอะไรใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสรีแอคกิ้งหนีได้ทางด้านของฝั่งไอตัววิลเลนเจอร์ก็มีลิงเคนอยู่ด้วยเช่นกันนะแล้วตัวกันบ้านไม่ค่อยดีด้วยทางด้านฝั่งนี้ว่าตัวกันบ้านมีแค่ดาร์คเซียนะกับ AA แต่วิลเลนเจอร์กับสตอร์มนี่ดาเมจยังเอาพุทมาไม่ดีฮะ While they've got like all this utility that you do lack on NGX's end. พีไทม์บีบอย่างเดียวพีไทม์นี่คือไม่ปล่อยให้นิกมาได้หายใจนะบีพื้นที่แล้วเงินห่างไปเรื่อยๆครับคือแบบไม่ให้เล่นอ่ะไม่ให้เล่นไม่ให้ฟาร์มไม่ให้ทำอะไรฮะเตรียมแผนมาดีจัดนะอันนี้ต้องชมทางด้านฝั่งไอ้ตัวนี่ครับพีไทม์บอกดูมไปครับดาวไวโดนซะแล้วครับไม่น่ารอดดาวไวด้านของฝั่งซูเมลก็ผูกมาไม่ติดครับแล้วก็ไอชาร์ดบล็อกไว้ด้วยเป็นฐานตั้งป้อมยิงของด้านฝั่งไอตัวเนโคโฟสกด BKB วินลันวิ่งครับแล้วเกลฟอร์ดไม่มีด้วยวิ่งยาวๆซูเมลโดนไอชาร์ดบล็อกอีกรอบครับพุ่งขวามาโดนอีฟอร์เบตเจอเทมเดอะบีทไอบลัสมาลงต่อสวนครับจังหวะนี้ Escape Act ลงให้ครับผมด้านของซูเมลก็ยังรอดอยู่ครับแต่จังหวะนี้ยังไงดียังรอดอยู่ครับทัดครับโดนน้ำแข็งกัดตายดีครับพยายามยื้อแล้วยื้ออีกครับจากนั้นฝั่งสกอร์ฟิลด์ GS ก็บอกตัดสินใจครับไอบลัสได้ดีครับรอบนี้ได้สวนนะแต่ว่าก็เสียดาวไวดีครับ
Yeah, it's maybe a lot more being sacrificed out here by the side NGX. They did manage to force out Doom. They saved Sumail. So you're in a happy spot. Ice Blast still down for a little longer, but not too long. See if the smoke starts to line up. If they find Dark Mago here. That's a big one. He's a tanky boy though, John. 3.2k HP, has the heart up. Manta style on the way for Dark Mago as well. There it is. But can they kill him? They can land the initial shackles or bushwhack. It shouldn't be too tough, but if that ขยับเข้ามาสุเมลกับเล่นโอมาไอ้บลาดผ่านได้นะมากดไว้ is going to fly right past him and it seems like they're not happy with ก็ไม่ได้กดแอคทีฟนะผมก็เลยไม่เห็น They'll leave him be เอมิโชครับผมเล่นดีจัดเลยเอมิโชวันนี้เล่นดีเล่นง่ายเล่นสบาย So nice way of trying to deal with the Necrophos throughout this matchup. But I don't think we've seen a nullifier build up yet on anyone. No. I imagine Star will probably have to also pick that up later. He would, and it's again just a lot of gold for Wind Ranger to have to hope to farm up right now. It's been a little bit slow going. Again, when you're 19k behind, to hope for at least I don't know 6 to 8k worth of gold to catch up. แล้วถ้าทางด้านทัดเขามีวอลลัดคิกนี่อันตรายมากครับขอดูบอกไว้ก่อน for that itemization. But that is the game state right now for NGX. That's just the reality of it. They're gonna need all of these items at some point. Have Lornoff even going back for the Witchblade into what should be just the Parasma. And it's just so far away from it. 20 to 13. And P-Time holding steady. โอ้ดูมีดูหมู่แล้วไม่สนใจลิงเคนแล้วนิกมาโดนทามิ่งแก้แล้ว Tier 2, Tier 3s, right? Like that is the stakes right now. ดูหมู่มาเนี่ยคือลิงเคนแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น AOE ครับ You have such a huge deficit. ยากไปหมดครับถ้าวิลเลนเจอร์เปลี่ยนเป็นแครี่ฮาร์ดตัวอื่นนี่อาจจะพอมีผลอยู่นะเป็นตัวแบบยิงด้วยตัวเองตัวเดียวได้แต่วิลเลนเจอร์มันคือมันแท็กคิวทีละตัวต้องมานั่งรออันตีอย่างเดียวถ้าอันตีพลาดนะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันครับสำหรับนิกมาในเพลย์นี้แล้วจังหวะคือสตอมมารอน้องก็เกิดยากด้วยโดนกดเยอะครับเลนแล้วก็เลือกกดได้ถูกตัวได้เลือกกดจะสตอมต้นเกมก่อนรู้ว่าชัดดาวรอน้องทุกอย่างนิกมาไม่มีอะไรแล้วจะพลิกได้ไหมพลิกแล้วพลิกต้องรอปฏิหารคอมโบใหญ่ยักษ์อลังการเนี่ยไอ้บลัดยัดเข้าไปครับทีนั่นฝั่งไอ้โรชานพิทโดนหลายตัวครับฝั่งตัวเพทามก็ต้องถอนตัวก่อนนะ But P-Time on the line now with the 3-man smoke. Wits has the strength blink. The tiny is absolutely huge. But Nigma not giving the easy opportunity for a pick-off. They will retreat back towards their own triangle. แต่ก็ตามที่บอกครับทางด้านตัวของฝั่งทีมเพทามนะครับก็ระวังทามมิ่งของ AA รีเฟชเชอร์ว่าถ้าแบบเลทจัดขนาดนั้นนะขอไปครับ Playing some games here with Wits. Gets the amp damage from self as Divine will lose that Centaur Conqueror. A lot of patience from both sides. Do appreciate that P-Time understands the risk. โอ้ช็อตยัดเนี่ยโลวาไอ้บลัดครับผมฟรีไปแล้วในโลชาครับน่าจะเข้าโลชาแล้วครับตอนนี้ถ้าด้านของฝั่งทีมพีทาม You're forced to play safe. The bot has actually been pushing in. It has? Like that tier 3 is slowly taking some good damage from the creep waves, constantly being shoved out. That's concerning for P-Time. They're not committing for เอาล้านมาครับกระชากมาวางบอลวิก้าลงต่ออีกทีครับวิจัดการด้านดาวายลงได้ฮะเปิดดูหมู่แบบนี้ครับรวบๆตึงๆไปครับผมวิววันเดอร์ขั้นลง2ตัวแล้วดูหมู่ด้วยครับคอมโบโคตรโหดนะโอ้โหดูหมู่วิววันเดอร์ก็มีทุกอย่างก็ตอนนี้โดนอีกครับโดนท่าเดิมเลยครับคอมโบนี้หนียากครับคนดูก็คือจะกลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้ทายเบรกเลยใช่ไหมพอดูทรงแล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งออโรราก็ออโรราก็จะนี่ครับจะชนะด้านทีมลิควิดซะด้วยครับพี่ใหญ่จะเป็นที่2พี่ใหญ่ต้องแข่งต่อในเซอร์ไวเวอร์สเตจพี่ใหญ่อยากเจอเราบ่อยๆวิววอนเดอร์ลงต่ออีกทีแพ้ใครไม่แพ้มาแพ้แผลเก่าโจทย์เดิมด้วยนะเพทามะที่นิกมาโคตรจะไม่ชอบครับ
again, the one แต่ thing ยอมโค้ชเพย์ไทม์เองโค้ชเพย์ไทม์เขาเตรียมแผนมาดีเขารู้ว่าต้องจี้ตัวไหนเขาต้องรู้ว่าต้องเล่นไทามมิ่งไหนต้นเกมจะจ๋าใส่ถ้าได้นิกมาซึ่งนิกมาก็ถ้าดาบมารอฟาร์มนี้ก็อาจจะไม่ถนัดครับจะฟาร์มซ่อมลำบากด้วยตัวของมันฮีโร่ฟาร์มซ่อมลำบากด้วยสตอร์เมย์วินเลนเจอร์อย่างเงี้ยดาร์กเซียอีกเหรอไม่มีดาเมจโนดาเมจจี It just feels ridiculously hard to play into the Sumail. I'd love to find Sumail. Oh, the harpoon. ยังไม่เคยชนะเพย์ไทม์เลยใช่ไอชาร์ดมาผม BKB TV เอาอีกแล้ว Oh, that's unfortunate. It does. It happens. อันลักกี้โอ้เขามีของแท้ลิงเคนด้วยขอดู Would have been a nice big kill. อูเซปเตอร์อะไรก็มีหมด opportunity for a tier 2 into high ground, but don't find it. NGX is going to be counting their lucky stars. Get to keep playing that farming game. And Edward has kind of stabilized at this position now, although freebie in ตัวเซฟของด้านเพย์ไทม์ดีด้วยครับทัดกับด้านฝั่งไอ้ลิงมาสเตอร์แต่เกมนี้ผมว่าลิงมาสเตอร์เล่นดีมากเขาฟาวโล่ทีมดีมากแล้วก็เซฟเพื่อนดีมาก Okay, Elmisho's going to die again. Okay, gets the shards out. ลิงมาสเตอร์ตึงจัด attack somehow. It's a trade. Blast is a little bit late at this point for the party. Not going to do anything. ซูเมลออกสกาดี้ดาเมจจะพอไหมน่าจะเล่นเกมยื้อแล้วครับผมว่า It's annoying, but not เอาไว้สโลตัดฮิวหน่อย Again, you've ๆแล้ว got ตัวเองก็มีส everything เต you ต could พอ possibly ได้ยืน ask ด้วย for. ไม่ได้บางกรอบขนาดนั้นอะไรประมาณนั้น Like, you do have a couple of Lincolns up, but again, the big stick. เคยเรียนมาส่งแล้วสกาดี้ครับที่ด้านฝั่งวิลเลนเจอร์ Doesn't really work when he's got the Ags up. So again, having a free game แล้วก็ต้องให้คนอื่นถือเจมอะ Frank. Ronov's getting pretty big on this storm. Prasma's available. พูดวิ่งใส่นักซึมมา The big spikes and now a sky. เพื่อที่เพิ่ม AOE. That could be problematic. Playtime though, not to be outdone, rushing directly. ไทนี่ขึ้นเป็นดูดเลือดใหญ่ครับไทนี่มีมังกี้คิงบาร์นะเอาไว้ตีโดนวินลัน They just need a วิน bit ลั of นวินเลน vision, but they are not going to find it. Sumel's been very good with his game since this game to just always back off. ใส่โคนยื้อครับผมเลยโดนไล่ด้วย There is some timings as you get later. It's starting to feel really scary for Playtime, I think, because อุ้ยดูบูมาอีกแล้วครับท่าเดิมเลยดาวไวลามาตายครับเรียบร้อยอะ by the mid 2-tier tower and Playtime ดูเปิดปุ๊บเพื่อนเดินหาปั๊บเลยแล้ววงอย่างกว้างครับผมใส่ได้ชีวากาศนะให้บลาดไปครับknock who's there โอ้โหยิงไทนี่ใช้เวลานะครับยิงไทนี่ใช้เวลาครับโอ้โหโดนวีโอวันเดอร์อีกเอาบอลช็อตมาซัดเดิลวิทไปวิทบอกว่าสบายๆถอยไปฮะใช้เวลาไม่พอแถมยังไม่มีเวลายิงด้วยไม่มีคนค้ำให้ครับตายสาวครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับบอลนิ่งปาดไปปาดครับผมวอลเทคดึงบาดมาทางด้านฝั่งวีครับต่อยป้อมมาไล่ช่วยๆกับดาวมาโกครับดูนี่อิมแพคจัดแต่นิกมาตามหลักก็น่าจะเรื่องของเลนเฟสแหละครับแล้วจบเลนเฟสมาก็ไม่ได้ดีพอครับไม่งั้นได้เล่นยาวกว่านี้ฮะSchofield trying to be cheeky with that snowball, not able to get it done. But you're very happy now. เละเลยฮะ Raindrax down, looking for the melee barracks. Lorenov still trying to make it hard. Elmish trying to catch up with the Tame the Beast, can't quite do so. Dark Mago not to be outdone, not looking back off the Vine. โอ้ลงมาจังหวะนี้รวบมาลงต่อ3ตัวบอลวิก้าภาพมาหรือเปล่าเลยยิงกดไปบอกเสียในจิโซมิโอชอบครับแล้วก็ยิงซัดตรงต่อดาวมาโกตายครับรอย้ำไทนี่ครับ BKB ไม่มีครับมีแค่ซานิกำลังจะโหลดมาบอกกดไปแล้วไอ้บลาสมาลงต่อยิงอัดดาเมจไม่ทันครับผมไม่งั้นได้ตายคาบ่อแน่นอนครับแล้วก็บอลแล้วนิ่งมาเก็บงานคนช้าหนึ่งนายครับผมได้ด้านฝั่งริงมาสเตอร์ครับหุบเข้ากล่องเจอกิฟเนี่ยแล้วก็เดินไล่ต่อยกับดาวไวเอมิโชหายไปอีกหนึ่งฮะไล่เทียมมาแล้วผม GS มีเฮกแล้วด้วยครับออกของเดือดจัดครับ GS ฝั่งด้านตัวของเนโครโฟนไม่สนใจครับอินซื้อของไปเป็นเซปเตอร์น่าจะซื้อทิ้งไว้อยู่แล้ว He finally finds that opening he's been looking for and that damage is starting to really ramp up here on the side ในที่สุดครับผมก็มีสูตรหน้าบ้านกันบ้างครับสูตรเตี๋ยว really do hurt
Especially if you manage to get lucky and get the tiny and even just the control aspect. สปอร์ตกันมาได้ครับดูครับใครอยู่ใครยาผมหรือว่าใครออนบนคอมฝากเปิดให้1แถบครับพี่ชายขอ100ท่านบวกครับพี่ชายในซูปไลน์ครับในซูปไลน์ของมากครับพี่นะครับผมใครออนบนคอมฝากเปิดให้1หน้าต่างหน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ต่อสัญญาครับผมในทางด้านฝั่งเดือนไตรมาสที่3ของปีนี้ครับขอบมากครับพี่3เดือนมาเนี่ยจังหวะกลางกำแพงครับผมแล้วก็รวบ3ครับฝั่งที่เหลือก็เข้าไม่ได้ผมดูมเดิมอะไรก็ไม่มีบททางด้านฝั่งเนโครโฟสครับแล้วก็ทัดไปส่วนไทนี่นี่ก็เกือบตายครับ BKB TV เอาไปได้ผมแต่ว่าทางด้านฝั่งสตอร์ครับเข้าไปตามฮะตัวของริงมาสเตอร์ได้อีก1ครับทางด้านฝั่งรอนอัพส่วนพีไทม์ตอนนี้ก็น่าจะบุกได้ต่ออีกละรอบครับเงินยังห่างอยู่นะฮะยังถือว่าสบายๆผมThey certainly still have a lot more to go. 18K lead สำหรับกิฟต์ subscription นะผมเป็นกิจกรรมแจกครับกิฟต์ subscription นะครับในทางด้านฝั่งไอ้ตัวซูปไลท์ผมนะฮะมีแจกยันรอบชิงครับผมมีสุ่มแจกเรื่อยๆนะครับใครออนเข้ามาสมัคร ID ไว้พิมพ์เข้ามาครับผมก็จะมีสุ่มแจกเรื่อยๆครับพี่ชายขอบคุณครับยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกประมาณ30 subscription ครับผมที่จะแจกฟรีครับชิวการเปิดมาใส่แล้วโอมาโดนเฮกโดนสับแตกครับเรียบร้อยครับลิปเปอร์ไซด์ดาวมโกครับเกมเชิญฝากโอมาลงได้ฮะ Oh, there you go. It's all right. So there you go. One result, Aurora, they pull off game 1. Again, NGX, Aurora, they are fighting for that #1 spot in the group. Yes, NGX. They're under pressure now to at least find a win, keep that pacing up with Aurora to hope for the draw. And right now, it's looking pretty rough. 27-16, 19K lead. Still certainly within the realms of possibilities here, but you've got to find your right targets. Damage being formed up now by Sumail. Going for the full Daedalus here on the Wind Ranger. Got some good Radiant side ward spotting out, but not really able to catch out Lorinov just yet. Sights of Vice starting to get formed up here on side of NGX as well. And P-Time. Fantastically, you could argue the high ground, not as clean as you'd want it to be, but they are still finding every objective they'd want, and they've maximized the Aegis. It's had like a minute left when they did end up dropping it on Wits. Roshan just a few seconds away until we start to see that spawn timer here. And for the side of NGX, it's down how well our get these connections, because you're going to need a vac wall as we've seen. You're going to need a pretty good vortex coming out here from Lorinov. Hopefully even like an Ags down the line to stagger out all of this control. And you're going to need some really good focus fire targets here for Sumail. Like all of these have to line up. One of these parts gets missing, that follow-up fight just doesn't feel as simple to take at that point. So every single part has to contribute here. Absolutely. Still anyone's game. 51. And I don't even realize the time, John. Yeah. 52 minutes in almost. It is. We've only gone through one Roche. I think that's a big. มาแล้วครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวนิกมาครับ The game has just been ด้านฝั่งไอ้เพย์ไทม์ก็อยู่ด้านล่างครับวนหากันเจอหรือเปล่าโลชัยอีก2นาทีเกิด1นาทีเกิดครับด้านฝั่งทัชก็ออกเฮกตามด้วยครับเห็นว่าฝั่งตรงข้ามก็มีเฮกก็จะเฮกเคาน์เตอร์สู้กันซะหน่อยฮะ I don't know if you're lying to the audience because you're hoping for it. I've never seen you hope for anything. No, I'm genuinely, John. It's the Esports World Cup. I'm hoping for it. Yeah, no doubt about some tier 5s. No lazy mind. Did anyone get any pendulums as they are smoked up here? Never mind. P-Time as well, right next to NGX. เอาหน่อยพี่ Oh, not the Vi. They need that back wall. Why not spotted yet? Doom is ชีวาการลงมาแล้วก็ทำการดูมอัดครับช้าลงไปวิลเลเจอร์ไม่ได้เล่นเลยครับแล้วต้องบ่ายมาสู้ครับไอ้บลาลงต่อครับต้องเอาโลชานให้ได้ครับแล้วดูหมู่มามันคุ้มเหลือเกินแล้วสับทางฝั่งดาวไวแตกดาวไวก็ต้องซื้อเลยหรือเปล่าครับด้านของฝั่งดูมเนี่ยดูมคุ้มจริงๆครับรอนอฟกิ้งไปกิ้งมาเอ้ายิงสวนมาแบบนี้ครับทางด้านฝั่งดูจะตายไหมเลยดูมยังรอดอยู่หรือเปล่าดูมไม่รอดครับแล้วสโนบอลดึงค้างกันไว้ด้านของฝั่งดาวมโกครับพยายามจะแอบหนีครับแอบนี้แอบชนแอกเชิงหรือเปล่าเลยดังนั้นวิลเลเจอร์เข้ามายิงกดต่อบอกเดินไม่ออกครับวิดตายบอกดับเบิลคิวนั่นฝั่งซูเมลฮะ
There is buyback แล้วก็โอ้โหรอน้อมกิ้งไปเจอนั่นเองมาช่วยครับรอน้อมเอาจัดครับรอน้อมยังไงดีมิชชั่นคอมพลีทหรือเปล่าบิงหลบไปได้บอกเจ้านั่นฝั่งไอ้มาโชครับทำงานหนีหรือเปล่าครับกดทางด้านยูนิไซเคิลครับปั่นจักรยานยูนิไซเคิลครับปั่นจักรยานล้อเดียวติดต้นไม้นิดนึงครับโยกหลบได้ไอ้บลัดบาดักมาไม่เจอครับไอ้บาพยายามหนีหาเหลี่ยมคูดาวาบอยู่อ้าวทางด้านฝั่งจีเอสมาเจอแล้วจีเอสจีสัมผัสจีเอสวางครับเฮกเปิดมา1ทีครับไอซ์วอร์เทคชิลลิงทัชแล้วก็ไอ้ตอสมาไซโคจะหลบแล้วครับเจอไอวอร์เทคอีกรอบบอมบิงไม่ได้แล้วเทโรบีสวนมายังไงต่อจะตายบอกจีเอสโจนอีพีไม่นานไปแล้วก็จะรอดไหมโดนมีดปักมาเกือบแตกบอกเดินฝั่งจีเอสซื้อเกิดมา2ตัวเดินฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับส่วนด้านฝั่งเพลย์ไทม์ตาย4ตัวเอจิซามิลทอลซูเมลก็สีเขียวตัวเองไว้ก่อนครับเป็นที่ย้ำแล้วว่าด้านฝั่งพีไทม์เนี่ยครับดูน่ากลัวเหลือเกินครับแต่ปัญหาคือทาวเวอร์ของด้านฝั่งพีไทม์เหลืออยู่เยอะครับต้องใช้เวลาในการเคลียร์ป้อมรอบนอกก่อนนะ You do have to watch for the storm. He's got that neutral item too, as well. Yeah, the catalyst, Conjurer's Catalyst, really has helps. Been insane. It's too much damage with Do the we storm. not have pendulums here in this game? That's what I was asking. Like, I didn't notice it at all on any of our major heroes with the tier 4s. No, one on Divine. Okay. No, it's not been helping much. Not on P. No, that's a shame. Like, imagine Dark Mago with that instead of Conjurer's Catalyst. Like, Pendulum, 30%, basically 30% damage reduction over 5 seconds. It would be a little bit harder to kill off some of these bigger cores, or even on Frank. A little bit unfortunate with RNG here today, but to the favor of NGX. พอได้ลุ้นพอได้แล้วแต่ต้องเผาเวลาซื้อเกิดกันมาครับถึงจะได้ลุ้นต่อตอนนี้ก็ต้องเพย์เซฟไว้ก่อนครับฉะนั้นฝั่งนิกมาใช้เอจิตเป็นแบบเครื่องประกันว่าแบบเข้าเทรดเข้าอะไรได้ครับ 79% to NGX. Okay, well there you go. Gaben agrees. โอกาสชนะของนั่น NGX เฮ้ย He's on the Nigma train, man. AI ให้นิกมาชนะ 79% เลยเหรอ What the AI ครับ It's not Nigma's yacht. We know it's his yacht, right? He's on the Nigma What? train, you know? The hype train. Okay. What? He's out sailing with Nigma as well. Why not? No, he's not, John. He's everything. What? Playtime. บ้านแตกไม่ใช่เหรอนิกมาแล้วก็เงินตามอยู่ทำไมได้ 79% วะ GH, pretty big for the double ice blast. What? And all they need to do is really land one. This helps you kind of cover that. โอ้แล้วดูหมู่รีเฟชเชอร์นี่ผมบอกว่างานเข้านะแต่ไปลุ้นตอนดูมเข้ามั่วแล้วกันครับถ้าเข้าไม่ถึงหลายตัวนี่ก็ตายฟรีได้ดูดูหมู่มีรีเฟชเชอร์นี่คืองานหยาบจัดครับเมื่อกี้ดูมเดียวก็คางเหลืองแล้วกลับแล้วครับตอนนี้ทางด้านฝั่งนิกมาน่าจะพยายามโซนฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วหาเวลาซื้อเกิดครับหาการเผาเวลาซื้อเกิดไปเรื่อยเกิน AI ทำไมมันให้นิกมาได้ไงวะ AI มั่วจัดเลยมั่วนะเหมือน AI แบบ AI ฟรีอ่ะ AI แจกฟรี AI ระดับพันล้านบอดโดนแน่โดนเฮกไปครับกิ่งสวนมารออะไรครับแล้วดูหมู่มาจะท่าผมจะท่าใครดูดีๆครับจะท่าใครอีกนิดเด้งมาเอาแล้วครับดูเสียฟรีครับเอ้ยเจอโมบิลิตี้สูง2ตัวครับฉะนั้นดาวไวแล้วก็สตอร์มรอนอฟเสีย BKB เสีย1ดูมไปแล้วครับรีเฟชเชอร์ได้ครับดูมไอ้บลาเช็คเลยครับในบ้อมในบ่อน้ำไม่มีอะไรฮะใครไปทิ้งอะไรไว้ตรงนั้นวะ No, they picked it up, no? No, they left it. That was okay. Nigma. อ๋อโลชานแบนเนอร์ครับผม That was Nigma that forgot. Well, it would have been quite nice to go into the high ground right now with no Ringmaster at the very least, and forcing out one Doom. See if anyone recognizes it's missing on Roche. สปอร์ตได้นะคุณดูตอนนี้มีอยู่12เมมเบอร์ครับเติมเข้ามาได้เป็น38เมมเบอร์ปิดหลอดเมื่อวานไม่มีคนปิดหลอดเลยเมื่อวาน10เมมเบอร์ไปแห้งๆครับผมขอบคุณมากวิชัยใหญ่วิชัยในเจอทุกคนครับขอบคุณครับ Chat with the boys after this, I'm sure. Yeah, just remember to look, guys. Roche number 2 items. Come on, guys. You know, thank you for that. Stuff like that. That's a horrible impression. I can't do it. You know, I just love Kuro. Good try, John. Yeah, we love you, Kuro. Let's see, the Ags timing here for Schofield should be big. He's about 800 gold away. It's just, do you risk it without the buyback? Because you've got some crazy repositional plays. Blink kickback plus tosses. You can just kind of isolate someone away on the high ground. It's so crazy to say all of that when you have an 11k lead. The kickback's going to come out as well. Schofield's working towards the axe. Yeah, exactly it, right? Like the kickback and the tosses. We got any tree volleys, John? No. Any tree volley enjoys? No, but just triple toss charges, I believe, yeah.
2 toss charges. So it's so weird again to talk about this kind of play that you have to rely on when you're 11k up. Like that's normally what we talk about when you're like 11k down. You're in the lead. Forget that, Jonathan. We are 1.5 minutes away. Talk to me about neutral items. Let's start off with P-Time. P-Time are the ones behind. What do they need? Desmond Blood right? กิ่งมานี่ก็เปิดใส่ครับละลายเรียบร้อยครับได้จับสกอร์ฟิลผมไหลมาด้านล่างครับตอนนี้ Someone pick up, please. No. ครูดาวซื้อเกิดกำลังหมุนกลับมาเรียบร้อยครับฉะนั้นฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับดูทรงเนี่ย Just leaving stuff behind. เนี่ยถือเอจิตปล่อย5คีย์ไปเลยเงินตกลงมาเหลืออยู่ 9k ครับจับประมาณ10เกือบ 20k ครับ For our Doom, Desmond's Blood Right for เดี๋ยวรอลุ้นว่าสตอร์มมีร่วมหมู่ตอนไหนรู้เรื่องแน่นอน Desmond's Blood Right for a Storm. That's literally it. Just get the AoEs up, get these team fights under control. The smoke from NGX. Trying to find something. Here we go. วอลเทคมาครับแล้วก็วิวเดอร์ขั้นมาต่อใส่วิลเลเจอร์โดนหนักครับแล้วโดนดูหมู่มาแบบนี้สไลด์ช่วยกันหน่อยได้ไหมใครก็ได้โอ้โหโดนสามก็ดาวไวกู้แล้วนั่นฝั่งดาวไวไม่ทันครับแล้วดาวไวได้แบ็คครับไปโดนวิวออฟวันเดอร์ของนั่นฝั่งเอโมโชขั้นไว้ก็บอกซูเมลเข้ามาช่วยไม่ได้ครับสวยแล้วก็แบบนี้แตกหนึ่งครับนิกมาครับ100 วินาทีครับชนะตัวของฝั่งพีทามกู้เลยครับหาครับเดินตามเดินหาเขาตอนนี้แต่ในตัวของฝั่งไอ้นิกมาก็จัดการซัพพอร์ตได้2ตัวก็พอจะยื้อเวลาใส่นั่นฝั่งพีทามได้อยู่ฮะจัดการทัดไปก่อนหน้าจัดการลิงมาสเตอร์ครับโอเคละถือว่าได้ใช้ได้อยู่ร่วมกันเลเวล29วิลเลเจอร์แล้วก็สตอร์จะอัดเลเวล30 60นาทีแล้วหายแทบเทียร์5ครับผม Get your Dezun Blood Rights out บีบพื้นที่ต่อแล้วครับเนี่ย Or just maybe they should just farm these camps at this point. Let them have a look, John. Let them have a look. They've got 50 seconds without the Ringmaster. They're not going to find too much. Very patiently waiting. สโมมาทางฝั่งตัวนิกมา doing the work. What's he got? Regalia, Fallen Sky, Harmonizer. It's not too bad, I suppose. The thing is, the Conjurer's Catalyst is so good. It is. It's so good. Do you give it up? ใส่อะไรดีครับคอนจูเลอร์เหมือนเดิมหรอ I feel like it's just so good. Yeah, but เดโซ2ก็กำกึ่งนะสตอม the higher หรือเป็น tier Harmony spell damage is pretty good. Like you've always got one ห spell รือจะ that's ตีคอนจูเลอร์เป็นเทียร์ So it's always going to be a little bit useful. Well, tell me he hasn't. Oh, 5 เดโซเลเตอร์จริงด้วยฮะ Okay, I mean, fair enough. He's been doing fantastic work. ถือว่าโอเคลดกรอบแบบแรงก็ดาเมจเอ้ยซูเมลจะตายหมดโดนหัวครับยังไงนี่มีคนกู้ซูเมลหรือเปล่าไม่มีคนกู้ครับแล้ววินลันคูลดาวน์ด้วยแล้วก็เดินสวนไม้มาในวินลันโดน120 วินาทีครับจังหวะการหาของในป่าโดนพิกออฟก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนิกมาพีทามมูฟดีครับจังหวะนี้พีทามก็เสียแค่เพียงทัดนะครับ80 วินาทีครับด้านของฝั่งไอ้ซูเมลวิลเลเจอร์นี่นอนไป120 วินาทีครับ How they start to play the next minute 40 here on the side of NGX without having to force out their buybacks. Roshan 20 seconds away until we see that respawn timer start to fully swing. เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย It's a bit of an opening. สวิงไปสวิงมาบอกไม่ได้จบง่ายอะโคตรเนี่ย Again, if you need to later on. Just buyback one this again. You want the pick off first. You want some tier 5s. Not Witchbane. Have we not? Stygian as well. Yeah. Is there no axe being built up here on Lorna? I'm waiting for the blue hole. ผลคู่อื่นก็ออโรราชนะลิควิด 1-0 ครับชนะฝั่งตัวของเลเวลอัพครับผมชนะ L1 1-0 ครับ Fallen Sky and Dark Mago. I would like to see the axe. Buyback once again. Is very important here. We were talking about the importance of it for a long time, but the damage route is what Lornov has been focused on, which is fair. I think he needs to cover for the fact that they're very single target damage focused here with a Wind Ranger on hand. So he has to kind of cover some bases. You've got the Divine Regalia coming out for Witch. Divine Regalia or the Minotaur Horn. ยังไม่รู้เลยว่าจะอะไรมิโนทอร์ฮอนหรือเปล่าเพิ่ม BKB อีก 1อีก 2 วิ He's just such a problem. See what he wants. The Divine Regalia plus some attributes seems kind of nice. Yeah. Even the Spell Amp could be kind of nice. What does he get? Book of the Dead, of course. There Thank you go, Frankie. Thank you, Frank. There's some Blood Right for Amisha. Oh, that's going to be a huge wheel. And he does get the Divine Regalia and the primary attribute. Yeah. A lot of output on wits. I mean, with the tree volley as well, that's just going to be a little bit ridiculous. So what's his damage right now on the time? Around 700, if I saw right. Yeah, 734 without reduction. Okay.
So that's nice. An insane amount. Refresh up now as well for Necrophos. And that's double Reaper's Sight. A backup Ghost Shroud if you need to. A backup Death Pulse if you need to back out. มาครับฟอร์เรนสกายครับ2 คนครับดิวาลิเกเลียบอกแล้วก็บุ๊กเนโคครับดิชูนบัตไรครับไปเพิ่ม LE แบบกว้างจัดครับลิงมาสเตอร์ครับดิชูนด้านของฮูดวิงก็ฟอร์เรนสกายครับดาร์คเซียเป็นเฮมไอตัวบุ๊กออฟเดอะเดสชิวการครับเช็คมาเจอทางด้านฝั่งเออยู่หลังต้นไม้ขอบพอดีฮะ Unfortunate. Nigma Galaxy. The boys are up, of course. The Necro Book. My boys. Going. Lorenov gonna zip in. รอนอฟเปิดมาแบบนี้ครับเดโซเลเตอร์2ครับสเตนเจเดโซเลเตอร์จะปั๊มลงหรือเปล่าปั๊มลงพอดีด้วยครับเอาแล้วแต่รอนอฟเลือดจะหมดเอาครับผมแต่กิ้งยัดไปไม่สนใจใครครับผมไม่สนใจลูกเมียแล้วก็สไลด์ช่วยรอนอฟเก็บอินวินได้ทอดมาจากวันนี้รอนอฟปั๊มสู้ต่อครับผมแล้วจีเอสก็เอียดินเด้งไปไอ้บลัดยัดไปที่ดามาโกตัดคิวกันแบบนี้ต่อยมาเบอร์ดาวไวถอยออกฉะนั้นฝั่งรอนอฟกิ้งสวนมาครับฉะนั้นดามาโกตายเรียบร้อยด้านของฝั่งรอนอฟโดนเหยียบโดนดูหมู่รอนอฟตายรอนอฟซื้อเกิดได้ครับผมจังหวะนี้ถอยออกก่อนครับฉะนั้นไวซูเมลผูก2มาซูเมลเข้าไปยิงไม่ได้รอนอฟกิ้งป่าหลังป่าสวนมากระชากแหวกคุ้มลง2ตัวอยู่ที่เอลมิโชผมไปก่อนดามาโกแตกแฟงตายรอนอฟแรมเพจ Oh my god Oh my lord Oh, they want the last Oh one my lord ไล่รับสังหารนะครับทางด้านฝั่งรอนอฟครับวิทถอยแล้วครับจังหวะนี้ทางด้านตัวของฝั่งดาวมาโกแล้วก็ดูครับได้แบ็กไปครับแฟลงขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่จ่ายไปเป็น2ตัวครับ And that shot is just doing so much work. And his itemization as well, just perfection coming out here. It was atrocious. It was atrocious. ของจริงจัดครับผมทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับเอ็นกาเกมมิ่งครับผมเดโซเลเตอร์2ครับไอ้บราดยัดบ่อน้ำเลยครับไม่ให้เล่นครับผมฟอร์เรนสกายโมงต่อฮะมีแค่กดเครื่องผมแต่ว่าคีปยังอยู่ครับเพราะมีโลชาร์ดแบนเนอร์ครบเครื่องครับจบในหมัดเดียวจบในม้วนเดียวครับทางด้านนิกมากาแล็กซี่ครับ First time historically Nigma Galaxy has beat Playtime. Believe it or not, ladies and gentlemen. ซื้อเกินมาทัดครับผมจะสู้ครับเดโซ2จะกันยังไงก็ต้องรอดูต่อไปบิงโยมา1ทีครับซูเมลอีก50วิแล้วครับวอลพันต่อยครับแล้วก็ทางด้านฝั่งซูเมลก็ซื้อเกิดได้บีเคบียิงบ้างครับผมกดโฟกัสไฟครับต้องกดเครื่องบ้านแล้วนี้ทางด้านเพทาเอาเพทาปล่อยจอยครับเรียบร้อยครับเป็นหนึ่งหน้าตัวของฝั่งทีมนิกมากาแล็กซี่ชนะไปครับในเกมแรกครับโอ้โหพลิกมาได้ไงครับเนี่ย And this is the one that counts the most, of course, trying to get that position โอ้โห of first in the groups. เหลือจะเชื่อครับ Aurora took a game already. แล้วออโรราเนี่ยได้เกมแรกจากลิควิดไปด้วยครับดูกันต่อว่าเกม2เนี่ยออโรราเนี่ยจะชนะลิควิดในเกม2หรือเปล่าครับแต่นิกมาครับได้แต้มแรกจากพีทามครับแต่ถ้าในกรณีนิกมา 2-0 พีทามแล้วออโรรา 2-0 ทางด้านฝั่งตัวของลิควิดครับได้ไทยเบรกกันแน่นอนครับคู่นี้โอ้แต่เกมนี้นี่คือพลิกมาได้ยังไงครับเหลือจะเชื่อครับสตอมกิ้งแบบกิ้งสุดรวบนะสลับกันไคกับด้านฝั่งไอตัวดาร์คเซียครับผมพระเจ้าช่วยฮะAI donate มา คุณ AI ด้วยฮะฟรี AI เหรอ AI ฟรีเหรอเนี่ยได้ไงวะโอ้โหSchofield would not leave the man alone ได้ไงครับของคุณก็บอกซัพพอร์ตมาครับ5เมมเบอร์ครับเป็น17เมมเบอร์ในไลน์นี้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับมาครับวันนี้อีก33เมมเบอร์ครับปิดรอฮะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอีก33เมมเบอร์ขอบคุณครับ Again, they had a really good time defending high ground here on the side of NGX. รอน้อมโคตรแบกโคตรอันตรายเอามาดู All off the back of the storm, like the shard pickup did so much work. Like the bounces on all those overload charges with the catalyst, Conjurer's catalyst was just so much damage. You just couldn't keep up. ขอบคุณครับผมซัพพอร์ตนะไมโครโซฟท์ตอนแรกนี่ว่าจะหลับแล้วกลับมาได้ยังไงฮะบ้าไปแล้วครับของจริงจัดครับผมเอาเขาไม่ลงครับจุดเปลี่ยนเรื่องนี้หน้าบ้านครับรวบใส่กำแพงมาแล้วก็สตอมก็ลำใส่แล้วฉะนั้นดาวไวครับผมพลิกนรกหมวยยกล้อจริงๆครับเฮ้ยพี่ชายโจ้โอ้โห
I don't think we ever saw like big kickbacks. ขอบคุณครับ20เมมเบอร์เป็น37เมมเบอร์ครับอีก17เมมเบอร์ปิดหลอดเขาดู23เมมเบอร์ปิดหลอดครับ W ครับพี่ชายจิงโจ้ครับ Big W พี่ชายจิงโจ้ครับโอ้พี่ชายจิงโจ้มันมาหลายวันปิดให้เลยครับโอ้โหเล้าใจครับ57เมมเบอร์ครับใหญ่เบิ้มอลังการนะผมทบมาจากเมื่อวานก่อนนะขอบคุณครับ W40 เมมครับพี่ชายจิงโจ้แล้วก็ขอบคุณพี่วันเดอร์วินด้วยนะชแนลครับผมอีก5เมมเบอร์ครับขอบคุณพี่วันเดอร์วินด้วย5เมมเบอร์ครับแล้วพี่ชายจิงโจ้40เมมเบอร์ครับ Big W ครับ W 40เมมครับปิดหลอดไปครับเฉลิมฉลองที่มาทุกคนอย่าลืมอวยพรให้พี่จิงโจ้หายป่วยไวๆด้วยนะครับให้สุขภาพแข็งแรงวันที่จริงพี่เขาหายแล้วครับผมให้ฟื้นสุขภาพแข็งแรงไวๆครับอวยพรให้พี่ชายจิงโจ้ด้วยนะครับผมให้หายไข้ไวๆครับผมให้หายไข้ไวๆเดี๋ยวพี่จิงโจ้ครับรักษาสุขภาพด้วยครับพี่ But they just dodge out so well on the side of NGX. And again, the way they manage these teams. หายไวนะครับพี่จิงโจ้ครับได้นั่งดูนิกมากันต่อยาวๆพลิกกลับมาได้ครับพี่ใหญ่ครับดูนะรอน้องครับโคตรจะฟรีครับนี่ซื้อเกิดมาดาวไวบอกเฮ้ยเห็นไงวะดาวไวบอกสะใจจัดครับผมรอน้องบอกว่ากูแบกรอน้องบอกแบกโอมาบอกโหเกมนี้กูไม่ได้เล่นเลยโอมาบอกโอมาบอกเกมนี้กูโดนทัดโดนทางด้านลิงมาเตอร์ต่อยไม่หยุด They won their first game. Nigma, they won their first game. They're both tied. แต่พี่ดาวไว้ก็คีย์แมนนะบอกไว้ก่อนนะพี่ดาวไว้นี่คีย์แมนเปิดดอกแรกแล้วรอนอฟเล่นง่ายครับเทรดเข้าเทรดออกกัน2คนครับและเอของนั่นฝั่งจีนี่เน้นไปที่เนโคอย่างเดียวครับขอดูไม่ให้เนโคมันเล่นซัสเตนได้ครับวอริเออร์จนกว่าดาบจะมาโดเนทมาเฮ้ย79%มีจริงขอบคุณคุณวอริเออร์จนกว่าดาบจะมาครับผมแม่ชาว POE นี่หว่าขอบคุณครับ50 บาทครับจะให้โจ้หาบ่อยไปครับผมไปพักกันสักครู่ครับนิกมา fucking come back big case come back AI แม่งของจริงว่ะเขาดูไปฮะรอกันสักครู่ครับผมโคตรมันอะทัวร์นี้โคตรมันจัดนะโดยเฉพาะพี่ใหญ่พี่แกเล่นมันเกินนะครับมันเกินจะรับไหวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบน้ำก่อนนะแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อครับในเกม2
and El Micho, and quickly became a force to be reckoned with. Together, this roster is undoubtedly one of the best South American teams around. Here you go, sit down, Bat Boom! What a dismantling. They just turn up the heat. They have many years of experience in players like Schofield and the rising young talent of Wits to really give them that extra edge. The road to EWC was short but sweet, as this is, as mentioned, a very new team. The first event for the roster this season was ESL One Birmingham 2026, with the caveat that they were playing under Pain Gaming at the time. Either way, they looked fine, ultimately ending at 12th place. Clearly, improvement was needed if they wanted to have a chance to qualify for the Esports World Cup, and improved they did. The following tournament, Dream League Season 29, went significantly better. With the support of the new organization, Playtime went on to finish the tournament in 5th place, with wins over many of the top teams. Oh, and the attention turned to the backline 3, dead on Paravision with a snap of the fingers, and plan just might be over Atomo. Their improvement continues at the same pace. They might even be one of the top contenders and a strong representative for South American Dota here at the Esports World Cup 2026. Every respawn. We were there for the years of grind, and we're here. Now, the proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Welcome back, ladies and gentlemen, to the Esports World Cup. We're here for the B stream, and we are currently tuning in to Nigma Galaxy against P-Time to see if Nigma can proceed straight through to the playoffs. And it's MLP Dota and John X Fire here joining me. Jonathan, welcome back, sir. Game one, it was a barn burner. It was exciting. Nigma managed to make it happen. So did Aurora in their other series. Game two, what are you thinking? If P-Time want to deny Nigma Galaxy, what do you think they need to get done? I think they need to pull something out of the bag. I think they maybe need to bring something different. Look, they've done it 6 times before, right? Not 100% anymore, though. Not 100% anymore, but they've done it throughout the year. So I think they just go back to what worked for them before. It just felt like as well, maybe they got in their heads a little bit. Like they didn't take high ground at all. They didn't really take tier 2s. In fact, the first tier 2 tower was Nigma Galaxy sieging onto that bot area. That was the Vailama just split pushing in. Now they took the first high ground as well. First Roshan was like 34 minutes in. Like it was really stalled out for some reason there from P-Time. Maybe they got so focused on trying to work the map, they lost sight of all these objectives that they could have gotten as well earlier on. Well, you say for some reason. I think this goes back to the kind of the draft, right? Because you had the Darkseer, you had the Storm, and this is what we were talking about during the draft phase. Is Devi, he's kind of good at just split pushing lanes and applying pressure through that way. And even at some points when they tried to Roshan, their bottom tier 3 tower was getting sieged. There's just never a time where they felt comfortable to just go into the pit and get the down job done. And certainly it felt like it cost P-Time in game 1. For sure. I think they were trying to hunt down right before the Roche. And every time they would like find a support pickoff, then go back, their smoke fails. They don't find the Vi. They don't find one of the big cores that would lead into a complicated Roche fight. And the moment they did, like you mentioned, they just lose the objective. So I want to see a stronger understanding of taking objectives here from the side of P-Time, because they've done that before. Like they've maintained like what, a 12k lead at best for like majority of that game. I think it was like 25k. Yeah, at most. Yeah. And then they just never managed to do much with it. Like NGX were just very good at dodging out and kind of stalling out that game to the point where Lorenov was just this massive issue. Do you think it's a draft issue then? Like, do we need to deny this Storm from Lorenov, or do we need the Darkseer was a problem? Do you think about that? What are you thinking? I don't necessarily think it was a draft issue, because the draft certainly was working, right? Like I don't think it was the draft itself. Again, it's maybe the execution around it. Maybe if you were to point to some conditions here, like the Necrophos, I think it did really well on mid. You were really bullying out Lorenov, but at the same time, we didn't see much play from Dark Mago, right? Like he's not able to kind of set up. He's not able to initiate for his team in the same way. Wits was kind of going in. You were more reliant on like Wits and Frank, but there was not much coming out from the mid. The Necrophos is just kind of there, right? So maybe a little bit more playmaking for Dark Mago. You know, his Spirit Brother, his Ember was banned out, so maybe something else, but something mobile for him. I'm also, I know I was saying this in the short break time we had, Jonathan. What are the odds that P-Time might get huskered in this game? Lorenov popped off in game 1. The other hero that comes to mind when we speak about Lorenov is a very cheeky Husker pick. What do you think? What are the odds? I think it's pretty high if they'd want it. I would also say there's a slight chance Dark Mago will try to go for that kind of cheese himself, but I think it's higher chance for Lorenov to try to pull it out. You should be ready for it on the side of P-Time, right? Like again, they've played against NGX so many times this year. They should be ready for some cheeky pickup like that. We'll just have to see if they do manage to preempt it and kind of prevent it from having a good game. But there's so much energy going at the World Cup right now. We're hearing drums going off in the background, crowds are cheering, and everyone's darn excited, and so are we, John X5. I can't wait to get this game number 2 underway. We haven't got there quite yet, unfortunately. Hopefully you'll start the draft soon, John. I don't know why you keep doing this to us, but hopefully soon we can get this game 2 and we can see. In fact, thank you, as I say that I must have cursed it for the first time positively in my life. There you go.
should be getting into that draft. And again, I'm so curious as well about the mindset of P-Time coming into game 2 after that kind of game 1, where you were in control for so long, you missed out on some opportunities, you didn't really capitalize on like your 24K lead. So there are like holes to plug in here that just don't line up, and you've got to kind of adjust here on the side of P-Time. You see the faces there on NGX, quite nice, quite happy, quite set. Kuro's just talking to the boys. P-Time just kind of warming up. You see Frank just kind of focusing up there, starting to get into the zone themselves. I have to see what adjustments are made. Again, I don't think the draft was really an issue. They played that draft pretty darn well. It just feels like, again, NGX dodged him out really nicely. Maybe they should have taken more risks. It did feel like P-Time for quite a lot of that game were playing quite safe. I mean, they were trying to go hunt, but the moment smoke failed, all right, back to farm, back to not taking objectives. And again, it's respectable, it's understandable considering what we saw in the game afterwards. But if you don't take risks, then you're not moving, you're not progressing the game. You're just kind of stuck. And in the end, it was NGX taking some pretty crazy risks themselves to kind of drag something back in their way in that game number 1. I wonder how much this win would mean to NGX. Just a direct chance to the playoffs. It just feels so nice in a tournament like this, where there's just so many ways of getting kicked out. For now, again, we are not waiting. Thank you for starting the game, John. Of course. Into the draft we go. Second time I've done it. Yeah. Got the bans lined up. The Treant, Earth Spirit being banned out by NGX. P-Time taking care of the IO and the Kotl. Again, very specific bans against these two teams. We're not seeing stuff like Drow, stuff like SF just yet. Lone Druid. That has felt lower priority for these two teams in terms of ban outs. Is there any sort of respect bans that's going to be coming out? Is there any sort of adjustments in those bans as well here for P-Time? Nigma ครับอยู่เลยดีครับ The Die ครับ P-Time for Dark Mago. Will they go a different direction for the mid? Try to get some activity out there. Whoa. Are taking their time already in the first set of bans. So dig into that reserve time just a bit here on P-Time's end. So what they want to prioritize here. Last game around, Nigma Galaxy, they ended up first picking Hoodwink. P-Time, trying to remember what their first pick was. Was it the Necrophos, I want to say? I think it was relatively early for the Necro. To buy back one again? It was Necro, Doom, and then they went for like the Ringmaster and Tusk. ถ้านิกมาชนะแล้วภาวนาให้ลิควิดเสมอออโรรานี่หวานเจี๊ยบเลยนะคนดูบอกไว้ก่อน Wondering if that's the way they want to go again. We've seen win conditions early first. With some respect for what the Vi was doing. ภาพในฝันมาก out picture here from P-Time. แล้วก็แบนไอโอเหมือนเดิมครับ What the Vi heroes left ไม่ปล่อยให้เจียนเล่นไอโอสักหน่อยเหรอ They want to show some respect bans as well. Will we see เล่นสเปกแบนจริงครับโคโต้ด้วยแต่รอบนี้แบนดักเซียเล่นสเปกแบนเหมือนกันครับ Lone Druid still there, Axe still there. All pretty top tier picks. Bane even normally first phase ban. Kind of let through here. Only so many bans you have. Respect ban ยับ Those very popular pickups are going to be left again for either side. One more ban for Nigma Galaxy. Kuro looking a little bit happier than he did during game 1 draft. Wonder if he talked to the boys about that Roshan banner. And the gem. Okay, boys. And then a bunch of stuff being left behind. We get a camera shot at the back of their heads for Nigma Galaxy, see if anyone copped the slap. It would be funny. It would be nice if we should paint all coach hands with red so we see where they touch. อาจจะมาดีก็ได้คนดู In a tournament, you see where the markings are. Viper's the picker. That's how we're going to get started here for P-Time. A very toxic start. I am not the biggest fan. I mean, we've seen the Viper work out before, but we've also seen it fall flat in its face. ไวเปอร์มาก่อนใครเพื่อนนะไวเปอร์นี่คือดาวไวเล่นก็ได้ครับกับทางด้านฝั่งรอนอฟแต่ว่าไอตัวพีทามันฉกไปเล่นก่อนนะแล้วก็เอาเนเจอร์เวทเคาน์เตอร์ไวเปอร์แบบด่วนๆเลยไม่สนใจครับเนเจอร์เวทเป็นตัวเทเสมอกับเคาน์เตอร์ไวเปอร์นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเอาซัมมอนยืนแทงได้แล้วก็ตีฟรีได้ไวเปอร์กัดฟันมาปล่อยพิษก็จริงครับแต่ว่ามันยังมีช็อตแรกได้อยู่เรื่อยๆcan have good games. It's just when you first pick it like this, you really are aiming to just crush lanes, right? Because now you give off to the side of NGX. ใครขึ้นแล้วคนดูใครขึ้นเรื่อย
Whether or not you give it the รักษาสุขภาพแล้วช่วงนี้ฝนตก or ก็ you คนดู run it offlane for Frank. There are some possibilities at least in shifting that around. Last ban here for NGX. I'm curious if they go for the hoodwink because you've got the Nature's Prophet on hand, so you've got Easy Sprout set up. You've got แต่ถ้าออโรรา2-0 Liquid ก็นั่นแหละครับต่อไทยเบรก3 เกมได้ดูยาวๆค่ำคืนนี้ออโรรากับไอ้นิกมาไทยเบรก for sure Get your ban out of the way, get the hoodwink, have a break for the Viper, then you don't really need to care about it as much. Let's see. เพราะคู่ลีก้าอะไรนี่ไม่ได้มันมีผลเลยครับลีก้ากับเลเวลอัพไม่มีผลเลยเพย์ไทม์ก็ไม่ได้มีผลลิควิดก็ไม่ได้มีผลแล้วครับ It's not the same side, so หรือลิควิดจะปล่อยจอยหรอ Why is it not relevant, John? Because they're not the same side. If they were on one side, Mikey, you'd have a The draft Liquid. going, but not quite. เดี๋ยวนะ ถ้าลิควิดจบที่ 3 ก็เจอ X Team อ่ะ Game we get the Venom answer out. ลิควิดจะโยนเบา Does she count because of her outfit? That's lime green. All right. That is lime. 3-4 Even though the character itself is แต่ 3-4 ไม่รู้ว่า 3-4 ไขว้ยังไงบ้างอะรอดูนะ Souls live in nature. It's อาจจะไปไขว้กลุ่มอื่นก็ได้ John, she's wearing an outfit that's Yes, lime green. I'm asking if it's the outfit or the character. So What do you think, John? I don't know. That's what I'm asking I don't you. even want to talk. Axe is What my do pick. you think, Don't worry bro? about it. Left in the pool, and again, very, very strong offlane already coming out here. I will say though, just having Hoodwink along with Nature's Prophet is already pretty darn good. You have จะ great มาแอคเลยฮะ mechanisms for both of these อุ้ยทำไม heroes, like เปิด you ฮีโร่ mentioned. แบบปีศาจร้ายเล่น You ต้น can เก just ม kind of จัด crush แล้ว the lane. I'm curious to see what NGX will do with the Nature's Prophet, if it's our male hero or if it's more of like a rotation hero coming out here from Omar. I would like it in Pause 1. I think Pause 1 NP has felt pretty good this patch. It's not too bad. The Ringmaster does come out once more for P-Time, and โอ้ลิงมาสเตอร์ครับเกมเมื่อกี้เล่นดีจัดนะลิงมาสเตอร์ Mr. Unicycle ฮีโร่เขาตึงมากเลยครับเขาดู I'm pretty sure he could ฝั่งโอมาก็ฮูดวิงครับเพย์เซฟไว้ก่อนนะ จะมีร่วมมีปิดพาสซีฟ Done with Boulder Smash, but here's Unicycle. แต่ดูคร่าวๆตอนนี้ฮีโร่ของนั่นฝั่งพีไทม์ได้เปรียบนะ3 ตัวแรก get off it. You know, he แต่ก็นิกมาดับแก้ไม่ยากครับ ไม่ยากมากดับไม่จมเท่าไหร่ like 0.2-second mini stun. That would be fair. It would be. But life isn't fair, John. Yeah, I suppose not. Nigma Galaxy. Thinking about this third game. 30 seconds reserve time left. Both teams are very low on this reserve time already. What would you take now? I mean, you could just go for your support duo. Maybe. Oh my God! Again, it was left, and Lone Druid comes out along with the Tusk. So this is pretty exciting. This Lone Druid has just been consistently banned. What contest rate is it at right now? It's at a 98% contest rate. It's a very natural kind of lineup, isn't it, John? Yeah. เขาเทสไว้ว่ะ It's a forest line. Yeah. Apart from the walrus, you know. Well, you know, the forest of the sea. Actually, the tundra. There is a seal, believe it or not, in Australia. I know. What's his name? You've seen it. Okay. What's his name? Well, okay. Well, you know, let's let the crowd guess what I was going to say then. John, go on, tell the story. No, I forgot. Oh, good. Go on. No, never mind. P-time. ทัดครับผมหุ้ยโรดูอิดหลุดมาให้เล่นเฉย It was viral, Mikey. What do you mean? โรดูอิดสเมล I hope so for our เล่นเฟดดุยนะโรดูอิดสเมล It's great. แต่ถ้าของเต็มทีมไฟแบบยอดเยี่ยมกระเทียมดอง No, I was implying that you know there's a chance ทัดนั่นเป็น GS เล่นครับเล่นยากอะเนี่ยโรดูอิดกับทัดเจอแอคกับอะไรสักอย่าง เดี๋ยวรอดูครับ Steal it away from Lornoff after all the damage he did. สตอร์มสวินมา What options? Well, ทำไมฮีโร่แปลกๆวะอย่าบอกนะว่าแอคซัพพอร์ต I mean, สตอร์มมิด you're likely not leaning into Viper. แล้วก็เอาไวเปอร์ไปเฟกออฟเลนชน but then wouldn't you just switch? จริงๆไวเปอร์มิดก็ดีแล้วนะผมว่าไม่น่าเลือกสตอร์มมาเพิ่มเติมแล้วไม่มีเหตุผลเลย Well, there's no way you'd put หรือไวเปอร์แครี่มาเนี่ย if you have a Viper. I guess that's the อาจจะเป็นไวเปอร์แครี่ก็ได้แอคออฟเลนหรืออาจจะเป็นโพส4ฮะแล้วรอดูว่าเฟกยังไง So it shouldn't be a consideration. Maybe now you start to think about like more standard mids here for Lornoff. แอคซับเล่นได้เล่นได้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอตัว Matchup against Storm is pretty decent. Matchup against Viper is atrocious. Do you try to find something that lanes fine into either one? Or do you just run mid profit? You could run the mid profit. Does well enough against both. Pretty neutral on both sides. You can just go jungling as well. Then you close out with our Divide, which is what the side of P-Time is expecting. What heroes do we have left for Divide? If banned out. I mean, Lycan's there. Still. Enigma's there as well. Pretty big heroes to have.
Centaur, like you called เขาก็ last มา time, เกม wasn't โถมแหละครับ working ทางด้าน out. ส It's ไต being ล์ banned out ของ as ด้าน well ฝั่ง by พีทาม EX. So some big win conditions taken away from Wits. What's left on the carries into the lone druid? What would Wits want? We've seen a little alchemist, not particularly amazing of a game for it. No clinks again. Drow was left alone, right? Do you go Drow here? Yeah, you do. Good It's call, left Jonathan. alone, you just take Drow. Very That's nice. it. Drow Axe together in the same side is kind of unhinged. Considering how high contest and how highly banned these are, the fact that P-Time gets both statistically is pretty good. Even though the Drow win rate isn't that high, it's pretty good for them. It's just, will it connect? What is this? What role ดาว is เรนเจอร์ครับผมนักล่าหมีครับ Support. อันนี้ตามดาบ Or support Storm. That's where the ก็ joy น่าจะเป็น lies. X support ครับ Okay. We've seen support Storm before. X sub 4ไม่ก็ X sub Team, good old 5 X sub 5แล้วลิงมาเตอร์ sub They used to do the weirdest things. 4ถ้า X sub 5ลิงมาเตอร์ sub 4บาลานซ์เลนครับ Hero, right? Unless you're running mid profit. แอคไปกับวินเลนดาวเรนเจอร์ดับดีนะเนี่ยพีทาม I like อุ้ยกดไลค์แค่สวนเลยฮะดับโลบจัด in this team. Yeah, it is the nature team. พี่กี้กับแบบเกิดสุด It's the story. แต่เลนก็เอาไปสู้กับด้านดาวเรนเจอร์แล้วก็แอค I don't want to, I don't want to เอาจำนวนข้อแรกว่ากันอย่างนั้น say that word. You know, but beastly team. Yeah. แต่ฮูดวิงเล่นยากนะเกมนี้ฮูดวิงเนเจอร์โปรเฟตเล่นยากหมดนะครับ Well, they've got a very interesting thing to lane up against. เพราะว่านิกมาก็มาแบบเปิดเกียร์โถมเหมือนกันดับสูสีมากครับทางด้านฝั่งไอ้ทีมพีทามได้เปรียบหน่อยๆฮะผมใช้คำว่าพีทามน่าจะประมาณ 55%ทางฝั่งไอ้ตัวทีมนิกมา 45% เลยโอกาสชนะจากดับนะเพราะฝั่งไอ้ตัวทีมเพทามอะเล่นเลนเฟดดีกว่า เดี๋ยวรอดูว่าจัดเลนยังไงอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเล่นโถมคืนเหมือนกันครับสำหรับนิกมาโดยเฉพาะรอนอฟอาจจะกระโดดไปเลนซูเมลบ่อยครั้งแล้วก็รอไลแคนมีอันติแล้วก็กระโดดไปเลนไลแคนต่ออย่างเงี้ยไปเชียร์ NGX ไปครับเกมนี้เรากันหน่อยแต่เกมนี้รอนอฟเล่นยากมากครับผมต้องเป๊ะมากๆเป๊ะแบบเป๊ะจัดทีมนิกมามีเล่นยากอยู่2ตัวฮูดวิงกับด้านเนเจอร์เฮดโรดิสบายแต่ด้านไลแคนสบายถ้าไม่ได้โดนกวนหนักแล้วก็ได้ฟาร์มต่อง่ายส่วนเพทามเนี่ยมีดาวเรนเจอร์เนี่ยสบายเหมือนกันก็เจอเลนไลแคนถ้าทิ้งเลนไลแคนเดียวๆกับดาวนี่ดาวยิงยับส่วนแอคก็กลางๆลิงมัตเตอร์กลางๆครับผมสตอมก็แล้วแต่เชิงจริงว่าซัพพอร์ตจะเข้ากลางมาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ Well, no sniper here. Maybe you could burn the forest down somehow, but you don't have a bat rider. เกมเมื่อกี้ดับดีนะทางด้านนิกมาเกมนี้ดับสูสีครับดับไม่แย่กว่าทางด้านฝั่งไอ้ทีมพีทามสักเท่าไหร่ I don't know why we're trying to come up with names. It's just a zoo drop. Yeah, it is. It's just a dance. ไปลองดูครับผม Seen it in so long. I think that's why. ดูเน็ตสปอร์ตก็ได้นะคนดูตอนนี้57เมมครับผมโคเวอร์ของเก่าก็ได้นะคนดูเมื่อวานก็มีแค่10เมมเบอร์ที่เปิดผ่านเข้ามา that can deny Nigma Galaxy a 2-0 and มาดูว่าวันนี้จะได้ deny them a ไทยเบรกหรือเปล่านะ in the playoffs. I mean, this draft can certainly do that. It's just very lane reliant, right? Like, and it goes back to this point where you have to win out lane, you have to really apply pressure onto Samael, and that's going to be the key part, onto Samael and the Vi. If you can somehow slow down the Lycan and the Lone Druid, these are two heroes that are going to be sitting back and farming. Heck, even Lorinov will be farming up in the NP. It's a little bit slow paced if the laning phase doesn't end up in your favor for NGX. That's something they have to aim for on the side of P-Time. Win out these lanes, apply that early pressure, slow down that tempo of Nigma Galaxy, and kind of bring it back their way. Samel going to break his smoke on El Misho. No problem. We'll take a battle hunger and go. P-Time. Thinking about slowly moving in. Nigma are actually going to let 3 of these bounties go as well. They're not too interested in fighting right now at this level 1 mark. You don't really have great level 1 timings at all on these heroes, and so much so that one of the bounty runes was just left. They can't believe they haven't gone for the second. Omar, he'll go ahead and take it. Thank you. Ends up being a 2 for 2. Happy days to start off even. Gonna be interesting to see this mid matchup. The good old NP versus Storm. We used to see this a little bit more often when you got, what, extra damage and teleportation back in the day.
shifted around. เก่งครับไปฮะ Crazy, but it still certainly works out. Bot. Frank โดนมาแปะครับผมใส่ไปครับด้านตัวของฝั่งแฟรงค์เอาแฟรงค์เจอแท็กทีมแล้วหมีครับยูดีไปโผล่เลนใส่หน้านั่นฝั่งโรดวิดครับแต่ตอนนี้บอกกับโรดวิดครับเลนมันสบายครับมี3ย่อมดีกว่า1ครับผมไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเฟลกไวเปอร์มาชนกับหมีด้วยทั้งที่มิดเลนมันก็ดีอยู่แล้วผมเขากลัวแบบเทเสมอเนเจอร์เวทและเนเจอร์เวทเฉิดฉายบ้างผมว่าอ๋อเขาจัดทันแอคมาเป็นโพส4ครับผมนึกว่าจะเอาลิงมาสเตอร์มาเป็นในเนี่ยโพส5ครับผมคนดูI wonder, you know, like this past 5 acts, I do appreciate battle hunger. หรือเปล่าอ๋อแอคโพส5ขออภัยเข้าไปถูกแล้วมันทำให้ดาวเรนเจอร์ตีฟรีได้ครับแล้วก็แบทเทิลนังเกอร์เดือดไปให้กดดันมาต้องมานั่งดีนายลาดคีปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแอคซัพพอร์ต Not the be all end all. No, Omar's been denying off creeps as well, so it's not like he's getting max damage out from the battle hunger spam here from El Micho. And because you're not spamming it on the Vi, I mean, this Lycan is just staying in lane, getting its farm. Wits is farming up as well. You're not really slowing anyone down. Mid lane for Lorinov starting to really go his way. Right-click damage here on the NP. Not to be underestimated when you've got that sprout up. It's just so much bonus damage from your innate. See if they scuffle around over these Watt runes. No real snipe coming out here from Lorinov. So you get the top up coming in here for Dark Mago. The bot lane, again, been steady for Sumail still. All the lanes feeling pretty darn good except maybe top. Omar ตีครับผมเชื่อ Omar Track will come out. Omar will be okay to retreat back towards the T1. Not going to end up dying. Bottom, however, Frank is having. อุ้ยสุเมลตบแฟลงครับ This is truly a nightmare. เกมนี้ง่ายแล้วมั้งเนี่ย easy นะเนี่ยเขาดู easy my boys Not allowing any easy offlane Viper. And this is a hero that's already having an abysmal time at EWC. His wit's now going to drop as well. Divide. โอ้โหงานหยาบแล้วนี้จะได้ฝั่งดาวไวจัดการวิทต่อครับแล้วทีนี้ดาวไวตบเอมโชต่อครับโอ้โหมันแกะออกมาเลยยิ่งเล่นยิ่งง่ายครับขอดูยิงเล่นยิง easy ตบให้บอกชนะทาวเวอร์ไปครับ You said it. It's crawling around the trees. You hit the tree instead. He's not in the tree. I mean, theoretically, that's the way it works. We're just representing it with our in-game visuals, you know. That's what's happening, Mikey. And I'm getting upset for them, John. I mean, what can you do? You know, it is what it is, as we say here. Oh, great start for Divide. Divide. Oh. There's no spin. Very cute. Divide kills his own wolf for the greater good. I mean, it's pretty scary to feed Divide all of that. He has a Helm of Iron Will. He has so much armor. His Dominator time, it's not going to be too bad here. And this was one of my favorite Divide heroes back in the day. When we first started seeing Divide Llama, I used to love seeing this man's Lycan. And because he's a sicko, Johnny. We talked about this the last interview. He's a real sicko. ประมาณตีครับผมจากด้านฝั่งนี้ก็พิษยัดไปใส่ซูเมลครับตัวลูกล่วงครับเสกลูกใหม่กัดฟันสู้เขาบอกเอ้าตายแล้วพอทั้งลูกติดคูดาวอีกแม่น่าจะถอยแบบหลบหลังต้นไม้ซะหน่อยซูเมลครับให้ลูกตีฟรีครับผมฉะนั้นแฟลงสู้ตายแฟลงไล่กาดครับผมด้านฝั่งเจียก็สวนนั้นแฟลงคืนไปดามาโกครับผมกัดฟันครับเติมขวดได้บอกจากวอเตอร์รูนครับส่วนรอนอฟกดดามาโกแบบยับดามาโกจะเติม2ขวดนะครับถือว่าสีเขียวได้สบายๆครับเลือดเต็มเปี่ยมอะ2รูนจะได้รูนเดียวนี่โอเคบอกแต่ว่าได้2รูนนี่งานหยาบครับสตอมได้เล่นต่อฮะคีบของสตอมครับเยอะเลยครับดาวเรนเจอร์ก็เยอะเลยครับมัลติช็อตกวาดมาแต่นั้นดาวไวครับตีซัดไปใส่ด้านตัวของไฟมันบอดี้บล็อกแล้วมาแท้บอดี้บล็อกมาแท้ก็โอบายิงใส่มาโชว์ตายครับขึ้นมาเป็น 6-2 กันนะนี่ No, it just doesn't feel good when you're playing so far behind. เจ็บคอเขามาดู Like a good timing on the blink. You're probably อย่าลืมจุ่มช่องซูมไลท์หน่อยนะคนดูครับขอบคุณครับ Some utility for your team. Essence Distiller is not too bad on you. So that could be the direction you go now in El Micho. จุ่มช่องซูมไลท์หน่อยนะครับพี่ชายของครับ I mean, GJ is just trading. Pause 5 hard on the enemy. แปะให้แล้วครับแปะให้แล้วครับผมครับ Good for him after he did manage to soak up some kills. So you are starting to really open up this early game here. ขอ100ท่านบวกๆจะได้ต่อสัญญาจากนั่นฝั่งไอ้ตัวซูปไตรมาสที่3นะครับขึ้นเดือน7แล้วขอบคุณเดือนที่ผ่านมาด้วยครับที่ช่วยกันออนกันฮะขอบคุณครับบริชอตกวาดมาแบทเทิลเคอร์ลงไปที่โอมาทางด้านโอมาตายขี้ป่าผมกลับบ้านด่วนครับเพราะว่าโดนทางด้านแบทเทิลฮังเกอร์เผาครับก็เลยไม่ให้ตังไปทางด้านฝั่งแอคนั่นเองครับแอคเดินจุดหัวอย่างเดียว
one of those starts here for Peter โอ้ดาวเจอหมาแท้นะผมพยายามจะคอมโบครับพยายามจะคอมโบกับนั่นฝั่งเอเมโชสโนว์บอลเข้ามาชนต่อครับจีเอสอุ้ยเอาจัดครับผมแล้วก็ลาดครับผมใส่หนักที่วิดได้แล้วหมาแท้ทำไมหมาแท้จีเอสสู้ครับจะควงเหรอควงก็ควงมาเจอหมาแท้คนกับหมาทำกิ้งคนกับหมาเรียบร้อยครับ GS ดับเบิลคิวครับ GS มาทันเวลาพอดีรู้ใจครับคอนโทรลลูนครับผมลูนออกด้านบนครับเป็นนั่น invisibility ครับไม่สนใจเอาคนก่อนแล้วกันฮะโอมาอีก3 วิครับผมถึงจะทำการครับบูชแวกได้ครับดูแต่โอ้ปั่นจักรยานหนียูนิไซเคิลครับโอมาใช้คอนช็อตยิงเข้าหลังตายครับทางด้านโนของฝั่งสกอร์ฟิลส่วนแฟลงครับผมจากการซูเมลแน่นอนครับ1-1กันนะไม่ไหวซูเมลน่าจะเสียคูดาวเสกหมีหรือเปล่าเนี่ยสปาเปิดมาใส่ด้ามมะกรูดติ๊กเดียวครับวันมอคลิกครับผมกดโซลิงพยายามหนีไอคอนช็อตเด้งออกหลังครับไปโดนทางด้านฝั่งอิมเมอร์โชมารับไอคอนช็อตครับโอ้โหโชคดีจัดทางด้านดามาโกอิมเมอร์โชมาควงผิวใส่นั่นโอมาถอยครับตัวนี้เริ่มมันแล้วคู่นี้เทียมเดอะบีสมาครับปามีดแปกลงไปครับผมที่หน้าตัวของฝั่งโอมาครับเมเนตดาเมดีจากสกอร์ฟิลเอมิโชโดนบูชแวกหรือเปล่าครับทางป่าได้ทันครับผมจังหวะไม่ซิงกันครับโอมารอดปลอดภัยไหมฮะรอดปลอดภัยshowing up mid, getting just enough saves out, a little bit mistimed out from the GX, but doesn't cost them too much. Again, rune control has been pretty good on the side of Playtime as well. In fact, Schofield's not relenting. Snowball put up. By GH. Try a GH. So currently 9-4, slight net worth lead the way of Playtime. Happy days, at least for the Drow Ranger. Happy day, happy time. In terms of getting that farm up on our lone druid, a little bit high pressure. He is laning up against the Viper. So you've done a great job here on Frank of at least slowing down. In fact, they're looking to still rotate and pressure down bot here. Oh, they're bringing numbers. They're going to try. วางร้านไว้เจอครับ Frank Loronov's going to TP in and Frank ด่านนี้ก็ลงต่อครับ He is, and that'll stop any kind of gank attempt here as Elmisho now. ถอยกลับมาก่อนครับเอมิโชครับ They already got the big target they wanted in Frank. Allows Sumal a bit of an easier time for that lane and again NGX 10-4 now. I mean, net worth wise, at least if you're Playtime, you are actually having a pretty great time for these 3 calls. Yeah. Elmisha not having a great time. He's been bullied this whole เปิดมาจากวันนี้ครับสปราวครับซัดมาครับด้านตัวของฝั่งรอนอฟเอาเก็บเอมิโชลงไปอีกทีครับเอมิโชพยายามจะมาโซนให้ดามังโกให้เลเวลเยอะที่สุดครับเพื่อให้ดามังโกเนี่ยได้แก๊งเลนอื่นครับ This axe just doesn't have a game. You're not gonna get blink out. You're not gonna get even an urn essence to still สู้มันจับ IP กันมันจะเปิดคนละเบราว์เซอร์ให้ไม่แน่ใจแล้วคุณสลาวุธครับลองดูได้ครับต้องถามคนที่เปิดหลายเบราว์เซอร์ให้ครับว่ามันนับมันเด้งยูเซอร์หรือเปล่าครับขอบคุณนะครับพี่ที่ออนมาในซูครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจลองแบบเข้าๆออกก่อนดูครับพี่ปั๊มยอดให้ได้นะผมพี่ขอบคุณครับที่บริจาคยอดวิวครับขอบคุณครับฟาร์มไวครับผมตอนนี้สแต็กเต็มเลยครับทางด้านตัวของฝั่งแฟลงฟื้นเงินมาแบบยาวๆครับเงินเด้งมาเงิน3อะไรนี้จะได้เลยตัวไวเปอร์ครับแล้วไวเปอร์ไปคิวโรดูอิได้ด้วยฮะซูเมลไม่ค่อยที่จะคล่องโรดูอิเท่าไหร่ในการคอนโทรล2ตัวเข้าใจแล้วว่าเล่นไอ้นี่มาก่อนถ้าเล่นมิดเลนมาก่อนแต่ว่าถ้าแบบฟาร์มจนลูกหมีแยกดันได้เนี่ยพิวๆแล้วนะซูเมลคอนโทรลตัวเดียว8 เทียบดูบีสไปครับกู้เงินคืนซะหน่อยฮะรอน้องปั๊มมาก็ตัวนี้แต่รอน้องปั๊มไม่ไหวแล้วก็ตายครับโอ้โหGSO มาขึ้นไปไล่ด้านบนครับไม่เจอนั่นฝั่งวิทครับวิทถอยเข้าไปลึกเกินฮะแล้วก็ทำการตีทาวเวอร์ต่อครับทางฝั่งตัวของนิกมาผมเข้าได้ปกติ2 แท็บแล้วยอดมีมันเพิ่มหรือเปล่าคุณอนนท์วัด2 ช่องทางช่องเดินจัดให้เรียบร้อยได้ครับผมครับหมายถึงว่าเปิดซูปหลายๆแท็บหลายๆเบราว์เซอร์เปิดที่เอดเปิดที่โครมเปิดที่โอเปร่าหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอ่ะมันเพิ่มยอดวิวให้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจตรงนี้เงินกลับมาเท่ากันแล้วเริ่มสูสีครับแต่จากหลักๆนี่เพย์ไทม์ควรชนะทางด้านฝั่งอันนี้นะตัวของเลนเฟสนะแต่เขามากันเยอะ
onto the Lone Druid, because now you're getting problems with Divide. Again, Dominator's up, Shards coming up next, Overlord coming up next. He's just going to be able to start to hunt down some of these softer supports, really just a Ringmaster. But even then, he can keep the information game up for the team. Make it a little bit awkward for the side of Playtime to hunt down later on. So, it does feel like one, your lane's hard enough inside of Playtime, despite that slight net worth advantage on your cores. NGX are in a pretty good position anyhow to keep this game going. The stack difference is pretty big, and Elmisho has been pretty efficient with his illusions. So there is that. That he has. TP's down towards the bottom lane. ปิดมาบอลนี้ Viper Strike has been thrown แล้วก็ทำการ implement ลงครับ Sumail might lose at least one. อัดพอมาต่อครับทางด้านฝั่งซูเมลเสียหมีครับเสียหมีอย่าเสียสัตว์แล้วก็ซูเมลก็แปลงร่างครับเพิ่มแม็กเลือดนิดหน่อยสโนบอลเก็บช่วยครับแล้วก็โดนเทมเดอะบีทโดนไวเปอร์พัดสกิลหายหมดเลยครับผมแล้วทางด้านฝั่งรอนเอาเข้ามาตีเข้ามาโจไปครับเจอนั้นไวเปอร์ใครไม่ไหวครับผมแต่ทางด้านฝั่งสตอมเก็บงานคืนได้แน่นอนฮะได้ดับเบิลคิวไปครับรอนเอาแต่ว่าเสีย3ตัวครับนิกมาครับบูชแวกมาต่อเอควอนเด้งมา1ทีครับผมได้มาโกกิ้งใส่ได้โอมาได้ครับโอมาพยายามจุ้ยในป่าปั๊มมานาขึ้นต่อแต่ว่าไม่มีจังหวะใช้สกิลส่วนเอมเบอร์ชัวสับหัวแตกไปเลยครับด้วยคาวลิงเบดฮะเอาแล้วครับตาย4ตัวกับนิกมากาแล็กซี่ครับเงินเวียงกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับกับด้านฝั่งพีไทม์ Maybe a little bit too far forward. Again, Sumail on the Lone Druid. He's not fully set to kind of really just run his bear all that far into the enemy's presence. And they do manage to actually get control of him once more. At the very least, he summon. We'll have a bear up again as they do try to catch out here. Oh, Dark Mago goes down the Orchid of Lorinov. Surprise reveal here from Lorinov, so Dark Mago no idea what was coming. A very nice surprise reveal here from Lorinov. That's what you need. Slow down that progress on the Storm. While all of that happens, again, you're giving free space out to Devi. Does feel like he is actually getting priority on the team. He doesn't even bother showing up down bot. And he is getting good control up top. He's drawing the lines. He wants to stay there. Wants to keep applying laning pressure up top. Get that full Overlord up. Eventually start to hunt down Wits and help out the team, but again, just needs to get that initial not really aligning just yet, but eventually that threat on push will be there. You just need more time. It's Devi tips Wits for whatever reason while he's microing his wolves around. Fair enough. He's having a great old time, Devi. I'm sure. He looks like a happy man. Just staying in one lane, building what he wants. Blink up now on our Tusk. So you do have some pretty big save potentials. We've already seen hints of it here already. That does simplify the process here for GH, of course, to try to keep his team out of harm's way. Sumail still working onto the big items for his bear, carrying that Maelstrom on himself right now until he starts to probably get into the Ags later on, which is still a ways off. Support smoke out from NGX. Maybe set some vision up. P-time. Oh, top lane. Will they caught? The match sharpshoot ครับ Wits getting caught. You got to be so cautious too. ทางด้านฝั่งวีดก็บอกโดนพิกออฟไปครับผมสวยครับผมแต่จัดการนั้นฝั่งดาวเรนเจอร์ได้ครับผม At least it's Lycan and Prophet can. And with that, เป็นเรื่องครับ with a very important Drow Ranger kill, Lorinov finding himself at the top of the net worth board. ซูเปอร์ได้มากถึง4แท็บเพิ่มยอดวิวเพิ่มนะครับลองแล้วใช่เหรอครับวิขอบคุณมากคันอนนวัฒน์ครับผมอ๋อได้ครับผมมีลุ้นนะครับลิควิดมาดีเกมนี้ใช่ครับโอ้ขอบคุณครับสำหรับการแจ้งข่าวผม Food. Okay. Close to food. Okay. Like Stroganoff. ลิควิดมาดีก็กำลังซัดออโรราครับแต่ถ้านิกมาชนะก็คือนิกมาเป็นที่1ของกลุ่มครับพี่ใหญ่ได้พัก5วันแบบหวานเจี๊ยบได้พัก5วันเลยนะขอดูดามาโก้ครับ The standards at EWC has been very high, Jonathan. I'm just, ทำคีไปส่วนนั้นวีดก็แอบฟาร์มมาก่อนนะน่ากลัวดาวเรนเจอร์เนี่ยมีตัวเข้าดาวเรนเจอร์มีไลแคทนี่หว่าลูกหมีมันแปลงเป็นหมาได้ไหมวะมันจะหาวะลูกหมีหมาหมีแต่ด้านนี้ก็โดนวอลพันต่อยครับมีบิงต่อยแล้วเนี่ยสบายๆครับผมจับตายได้2คนนี้ครับแต่ด้านฝั่งวิทก็ดันบนไปครับผม Or cook up some Stroganoff. Very true.
Lovely dish. พักนานฟอร์ม6อะให้เขาพักแล้วพี่ใหญ่ก็แก่กันหมดแล้วพักนานก็ยิ่งดี You're getting some space out for Wits. I am concerned with how this lone root ต้องได้คอนสายฟ้าใหญ่แล้วก็เซปเตอร์ไวๆครับท่านซูเมลแต่เงินรอน้อมนี่รวยจัดแล้วถ้ารอน้อมรวยจัดผมว่าก็โอเคนะเพราะว่าเนเจอร์ผิดมันต้องการแบบภาคแบบต้องการแบบของเยอะ กดซูมให้ครับผมภาคต่อเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอ่านช้าขออภัยด้วยนะพี่วอร์ดัตพันครับผมชาร์ปชูดมาเปิดย้ำลงต่อฮะเทมเดอะบีซัดไปลงทีเคียบทางด้านตรงของฝั่งแฟรงค์จะรอดหรือไม่ฮะ GS ไม่รอดครับผมแฟรงค์รอดเฉยเลยครับดาเบจไม่พอก็ถือว่าเรียกทางด้านตัวของฝั่งทีมพีทาวเนี่ยไปอยู่ขวามือ3ตัวแล้วเคยลองเปิดไม่หลุดตัวมันก็เพิ่มนะครับแต่แป๊บๆมันชอบหลุดอ๋อถ้าพับจอหรือว่าสลับแท็บมันชอบหลุดมันต้องเปิดค้างไว้ครับต้องคงไว้แล้วก็ห้ามปิดเสียงเนี่ยเหลือไว้สัก 1% หรือไม่ก็คลิกขวามิวแท็บอะไรเงี้ยน่าจะได้กิ้งออกไปนู่นแล้วสตอร์ม700 gold above the next hero next to him, which is the Vi. Which is the Vi. Did you say 700, John? Yeah. It's 1.4. 1.4 ahead. เจ๋งเลยครับเปิดเพิ่มยอดวิวให้กันขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับไลแคนก็จะเป็นในตัวทางด้าน AC ครับแอสซัลคิวลาครับดีทุกอย่างเว้นซูเมลให้โอกาสซูเมลนะซูเมลเล่นหมีไม่ก็คล่องเท่าไหร่วอลลัดพันรอต่อยครับสโนว์บอลมาวอลลัดพันต่อยครับแล้วก็ง่ายๆครับแท็กทีมตีกระจุยแล้วเอมิโช As far as I'm concerned with past 5 acts, as long as you've got shard, you know, as long as you can just spam multiple battle hungers, I feel like that's like it's okay. ถ้าจบไวก็นอนไวอะเขาดู Okay. What else is he meant to do as a มันไอ้นี่ป่ะครับอ๋อบอลมันแข่งเช้านี่หว่าบอลมันแข่ง2 คู่เช้าแล้วเขาดูเช้าตรู่เลยนะวันหยุดแท้ๆวอลพันครับนำร่องกันไปไซเลนต์มาต่อบูชแวกครับลุมทำดาเมจเจียดเร่งดาเมจให้สบายครับมีแท็กทีมฮะเข้าอยู่ในออร่าเนี่ยดังจอกแจ๊กเลยเรียบร้อยตี4กับ8 โมงเช้าอ่ะนอร์เวย์อังกฤษอาร์เจนตินากับสวิตเซอร์แลนด์คนทำนาฬิกาไหวปะเนี่ยกับอาร์เจนเนี่ยวาร์ปแล้วครับตัวระเบิดคาบ้านหรือเปล่าไม่น่าตายครับผมดาเมจยังไม่ทันนะ That's a nice arcane room bottled up for himself and now has the Yashakaya available on the storm as poor old El Misho สวนรถไฟตอนตี 4ไปทำอะไรครับสวนรถไฟตอนตี 4รู้จักสาวสวนแตงเดียวไม่รู้จักสวนรถไฟเอมิโชถอยเข้าป้อม2ได้กำลังฟาร์มเพลินๆนะโดนไซเลนต์ก็โดนปาดครับส่วนนั้นฝั่ง GS ก็ตายก็โดนสวนครับปั๊มกันไปเรียบร้อยครับขอบคุณสเมลด้วยฮะ30 บาทส่วน GS ได้ตลอดเลยฮะทางด้านฝั่งดามาโกIt'll be a 1-for-1 on the supports. จัดงานดูบอลที่สวนรถไฟตอนตี 4แล้วโอ้โหสังขารไม่ดีครับเป็นไข้เลยครับเอาไว้ก่อนแล้วนอนดูที่บ้านดีกว่า Still some items coming out for P-Time. Full Vanguard or full Crimson Guard up now on Frank. So you've got some damage block for the creeps running in. And some utility coming out from our Viper here. Even the Blink being up on a Ringmaster, just giving you a save angle out with that escape act. So you are getting more tools out in the game. ปีนี้มองทีมไหนได้เชียร์ครับดอทหรือว่าบอลครับ For the side of NGX, บอลทีมที่เชียร์ตกรอบหมดแล้วดอทก็ดูนิกมายาวๆจริงๆพีวิชั่นนี่แก่งสุดนะตอนนี้เดี๋ยวต้องวัดเชิงกับนั่นฝั่งสปิริตก่อนสปิริตก็แชมป์เก่านะ Esports เวิลด์ครับนั่งดูบอลอยู่ดีไดโนเสาร์เดินผ่านโอ้โหสวนรถไฟเหรอ It has been a bit of a slower process when you compare to say the Prophet and even Samel and the Lone Druid has started to สวนรถไฟมันอยู่ตรงไหนวะเสรีไทยวะPretty atrocious start to the lane for Samel. ไอตลาดสวนรถไฟวะ Was a Viper lane after all. But it sure does feel like NGX มันอยู่ตรงไหนจตุจักรวะ They are the ones really taking advantage. จตุจักรหรือ As we'll see, the win จตุจักรวะ only 55% the way of Playtime. Despite that net worth advantage on NGX, kind of reminiscent of what Sid we're Lad. seeing in the last game almost. I think it's the storm effect. That's what I want to say. It's usually the storm effect. Yeah, it's just
in a ไม่เคย relatively ไป free เล game ย like this where your hard hold isn't that amazing. เคยไปแต่จำไม่ได้นะไม่ได้ไปจตุจักรนี่คือผมจำได้ในชีวิตนี่ไปอยู่ประมาณ3 ครั้งเอา You don't have the quickest stuns in the ภาพ world. ที่จำได้คือร้อนมากร้อนที่สุด Fine, but it is somewhat predictable, especially if you're not hiding in. แล้วเดี๋ยวเซนล่าก็พอนึกภาพออกแล้วจตุจักรจำได้ว่าอยู่แถวนั้นแหละแต่หมายถึงว่าไม่มีโอกาสเข้าไป To line up here for the side of Playtime. Side of NGX trying to make their way across into the แต่อยู่ด้านฝั่ง GH ใช่ไหม out for GH. Just Devi getting it done by himself, of course. AC not too far off. ผมไม่ไปหรอกครับผมต้องตื่น7 โมงเช้าทำอาหารกินเป็นเรื่องแล้ว Again, you need every single piece of control you can get. ทำงานทำการอะไรวะเนี่ย Dark Mago is นอนดีกว่าพี่ side of NGX again, still satisfied enough to play farm game. I believe it was one part away for Ags on Sumail earlier on. So he should be close to the point where the bear can just operate independently. Maybe he can start to apply that laning pressure onto the objectives if they'd want. There you go. Ags flying out for a bear. Should start switching items onto the bear itself. วันนี้วิวฟอร์มเป็นไงบ้างฟอร์มเข้มจัดเลยครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับวันเดวิว Nigma เจอกันทีมยันเด็ก very nice position now to secure this game too. 6k advantage. I mean, Dota Plus doesn't agree with it, but it's anyone's game at this point. ดิกมาสโมมาสองครับตรงกลางครับ Still going on as well between Aurora and Liquid. เป็นคอไลน์อะไรคือคอไลน์วะเหมือนคอลีนหรือเปล่า Continue the farm game. Of course, Schofield going to stick around to ensure that เป็นเกลือนหรือเปล่าคอไลน์ because he's just too important to the team this storm. And GX, they would love a fight into a Roshan. I mean, they can take Roshan whenever they want, but if they could find a pick-off or two, it's just a guaranteed เป็นงาน Roshan. แต่งเอ็ม It'll happen nice and quick with 7 โมง all these เช้า units. แต่ง7 โมงเช้าตีบ่าย 3เลิกกันนะ Could definitely เป็นเรื่อง so I think it would be safest if they could take at least a tier 2 first, at least one tier 2. Clear out the map a little bit, have a lane that will just shove in quite naturally into tier 3. Don't really have that opportunity. They do have some really nice deeper wards across the river. So they have a good vision line to secure Roshan as well. It doesn't feel like they really want to แต่ยิ make ช้าเหมือนกันนะ so ทำรถซิ่งรถอะไรแล้วก็มีขายของขายอะไรแล้วก็มีตังค์ for the side of Playtime, แม่งโคตร you're เจ๋งเลย ramping up on your drow as well. You've gotten some of those auras running. แต่เรื่องอื่นๆก็ไม่พูดถึงเลยกัน Going for the silver edge here for Sumail actually on the lone druid bear. They gotta say But, that they don't really want to deal with the bear. Not that easy. เจอหมีมาฟาร์ม They really don't want to mess around. No. It's, แยกฟาร์มได้เลยนี่มี I mean, once you get Baby like bear. a Shadow Blade Silver Edge on the bear, you could just run around with Lycan units and literally kill anyone. Could you imagine Invis bears in real life? เสื้อแมนยูสวยครับแน่นอนเนาะ That's just ฤดูกาลใหม่ That is terrifying. อย่าเอาออกต้องโดเนทมา 1,700 นะ เพราะว่ามีคนเอาโดเนทมา 1,600 ให้เอากลับเข้ามา ตอนแรกมีคนโดเนทมา 1,500 ให้เอาออก ผมก็เอาออก มีคนโดเนทมา 1,700 ให้เอาเข้า ผมก็เอาเข้า How does technology ไอ้ 1,600 ดิ to that? How? Invisible Do you want me to bears. get into it, John? Oh. Do you really want me to talk about it? Oh. Zip กิ้ง in, มา Sumail. Call is out there. วอลลัดพันโดนครับ That call, but nobody's really dying quite yet. พิษยันลงมาต่อหนึ่งทีสโลบอลใส่ด้านมาขึ้นไปครับโกฮะ Getting hit by a stun, but บอดี้ช็อตกว่าชาร์ปชูเตอร์ปากผ่านเข้าไปใส่ด้านฝั่งสตอมสตอมว่าไงครับถอยออกไปได้ดาวายโดนพิษเยอะเกินไปครับพิษลายครับทำลายทางด้านฝั่งดาวายแล้วก็เสียซัมมอนไปด้วยครับโอ้โหเสียเยอะเลยนี่ Nothing else has been lost. ไม่ค่อยดีครับผมโอ้ไม่กลับด้วยครับรอน็อปแปลกๆแต่ว่ายังถอยได้อยู่นะ แดช496 โดเนทมา 50 บาท ไอซูเมลวันนี้ ไอซูเมล ชื่อแบงค์เฉย เปิดมาอุ้ยรวบ3ครับผมสเปารวบ3คอมโบเดือดจัดบอกแต่ลูกหมีตายอย่างไวครับเข้าไม่ได้ครับแล้วฝั่งรอน็อปเปิดบีเคบีจะตีครับใส่ด้านวิทครับวิทจะตายเปล่าวิทไม่ตายครับอะไรครับเนี่ยฝืนไปหรือเปล่านิกมากอะ What ทำอะไรกันครับเนี่ย They're getting really วันพันต่อยครับจะเอาให้ได้ผมฮะยังได้ครับได้ซับ5มาอีก1ฮะซับ5ซับ4ครับผมแต่เสีย2ตัวคอไปครับเงินหล่นเรื่องรายอยู่ 6K ครับผม They do protect them at tier 1 tower, I guess. Yes. It's not the worst, but that's a lot. เข้าไปคนละบาท2 บาทครับด้านโดนเพย์ไทม์อยู่กันเป็นกลุ่มพอฮะเดี๋ยวได้รู้เรื่องแน่นอนครับ They managed to kill off one bear. They kill 2 big cores. That's how ได้วาดเดือดแล้วครับผม coming the way of Playtime. And they don't really lose that much of value, right? Like your Drow gets away, your Storm gets away. You find literally everything you want in those kills. You have to be a little bit cautious on the side of NGX. It's again, we've seen that happen for Playtime as well, where they have the lead.
They take a couple of bad fights. They don't take momentum. And this lineup really โดนรัน is ขวาครับผม made for momentum, right? Like, you want to take a team fight into an objective, into tier 2s. You want to clear the tier 2s out by, say, the 30-minute mark at latest. You want to take Roshan afterwards. None of that has really come out here, and Playtime have been able to fight into this well. I will say you have to watch that storm. Like, Dark Mago is just doing a ton of damage, as we saw Lorinov do a ton of damage last game as well. Here just feels a little bit ridiculous with its output. Once it does manage to get a little bit of farm in as well, you are getting that fed into you right now. Good old Dark Mago. We'll finally find tier 1 towers. They will trade away. Yeah, tier 2 top going down at Divine. Wit still very confidently standing in that mid lane farming. Will eventually retreat. Sabel has the Shadow Blade now up on the bear, so Invis Bear now online. Technology. Right there. นี่ไงไม่รู้ครับผมเราก็เปิดให้ดู Wow. You're laughing now, John. You're laughing now. Wow. Sabel. You're laughing now สเมลเคาะไปว่าเจอฮุบลงไปนะต้องมี BKB มั้งเนี่ยถึงจะได้เล่นแล้วชาร์ปชูเตอร์ไปโดนแอคครับอย่างเดียวเสียแค่สปอร์ตครับแต่ด้านพีทามเอาอีกแล้วรอนอฟวิ่งยาวๆครับผมรอนอฟใส่เล่นสวนมาด้านดาวเรนเจอร์ยิงฟรีครั้งดาวไวพยายามจะไขครับผมหมีมาแล้วหมีไม่หมีขอตบให้ติดลากผลักออกครับแล้วก็ผลักออกต่อเข้าออกเร็วครับเข้าให้ไวถอยเร็วอย่างดีก็ที่เทรนมาบอกได้ซัพพอร์ตครับ2ตัวจังหวะนี้ GH the one to drop on Nigma the support duo of Playtime also going เรียกได้ down ว่ากระถาใบนี้ก็เทรดกันยากเหมือนกันนะครับ the cause they are proving to be a little bit more evasive That they are again ไวเปอร์มันยัดพิษใหญ่ใส่รัวๆครับจริงๆถ้าได้ BKB มาถ้าโดนอันติไวเปอร์ก็เซ็งเหมือนกันนะขอดู Gap closing onto the Drow is not as easy as you'd expect. Right, they're running in straight line. It's not that it's a harpoon on the bear. Gust flies out. Even the Vi can't really catch up. There's enough time and space with a Hurricane Pike to get yourself in a pretty good position here for Wits. You're playing your cards right inside of Playtime. Again, the 8K lead for NGX is still pretty good. But the key timings for Wits are coming in. Butterfly not too far off, just lacking that talisman of evasion now. A lot of Agi starts to be in place once that's up and running. Your bear doesn't necessarily want to buy plus armor just yet. So every time marksmanship ขอบคุณ100 บาทครับคุณพิกาชูครับ ปิกาจูโดเนตมา ขอบคุณครับข้าวกาแฟพี่ขอบคุณครับ กาแฟครับ Still พี่ชายใหญ่ 52% in W favor of Playtime here as well. it's a close game ขอบคุณครับ it doesn't look that close right it feels like Nigma's got a big lead but it is not the case no คู่นั้น 1-1 เหรอนิกมาทำได้ไหมเหรอใช่เหรอนำอยู่ 9K มันต้องนวดไปเรื่อยๆค่อยๆขยี้ค่อยๆบด It's not going to be easy to approach that high ground as Nigma Galaxy unless you find some good team fights before you get there. Right now, it would look nigh on impossible. No. Just the way you have to take team fights as well in NGX is a little bit awkward, right? You don't have AoE control really outside of Bushwhack. You don't have this high mobility core. I mean, teleportation, I guess, can count, but it's not as invasive as the Storm is. ด้านขวาว่าแฟรง Dark Mago again just zipping in and out, doing a lot of damage, escaping with his life every single time. แต่ฮีโร่ก็โหดนะนิกมาตัวซัพพอร์ตก็โหดนะพูดวิ่งกับด้านทัด On the side of NGX. โอ้ดาวเรนเจอร์ได้ไอ้นี่แล้วบัตเตอร์ไฟครับ And the damage output on our Drow just kicks into ตี overdrive. ป้อมเหมือนเพลินเลยคนดูเว้ย You're going to need some way of piercing through that evasion. And it's just so much output on Wits. And again, all these Hurricane parts are really มีซิลเวอร์ครับ to just chase. มีปิดพาสซีฟแล้ว They've got ปิดพาสซีฟไวเปอร์ได้ดาเมจได้วินวอล์กได้นานขึ้นนะหาจังหวะเล่นได้ So you're impacting the Lycan, you're impacting the Spirit Bear Ags. ถ้าได้ลองพีทำหนีฟาร์มเลยครับกะว่าเลดเอาสตอมโหดกับนั่นดาวเรนเจอร์โหดนะ On the Spirit Bear, that is Dark Mago. สุเมลครับเจอแล้ว You'd love to see Schofield with that Spirit Bear, but they won't quite. ทำคีบกาผมหาทำได้หรือเปล่าครับนิกมาตอนนี้ฟรีๆหมดเลยฮะทางด้านฝั่งพีทามหาทำไม่ได้นี่คือแย่เลยครับ Just about 800 gold behind. Look at side device now being built up on the Violama. That's one way to figure out all these issues with holding people down. Nullifiers as well, of course. You see a Shiver's Guard here for Frank. Frank, he's had a pretty rough game on this Viper, but slowly is recovering as Playtime. They are going to group up with a 4-man smoke.
Keep in mind, Roshan still available. There's that very scary Parasma recipe on Dark Mago. Oh yeah. It's every single time I see that item, it just the damage starts to get a little bit crazy. ตีนะโลชานะ Roshan not taking too long either. Smoke out from NGX. They know it's there. The Wolf saw it. They got a sight device as well here. เขาตีโลชานะบอกชักชายบอกไอชานะวันนี้วิวออวันเดอร์มาเจียนโดนหนักครับบอกเจียนสโนบอลค้างไว้ครับผมแล้วก็โดนครับเข้ากลางโดนซาเวทร้อนเปล่าบุชแบกครอบใส่ไวเปอร์ครับผมแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ไวเปอร์ต่อครับด้านตัวของลูกหมีตายบอกแต่ก็เดินโถมได้ต่อครับดาวไวเข้ามาแท้ต่อครับใส่ด้านแฟลงวิ่งเข้าหาดาวเจอร์ต่อโดนไซเลนมาสตอร์มสปีดครับไม่รอดครับผมไล่ตีดาวเจอร์ถอยกลับไปได้บอกตีเอเมโชต่อครับบุชแบกครอบอีก1 ทีครับทางด้านฝั่งโอมาเรียบร้อยครับเสีย3 ตัวครับเสีย4ครับซื้อเกิน1ครับทางด้านพีทามฮะและแน่นอนครับทางด้านฝั่งทีมนิกมาเสียลูกหมี1 ตัวผมแล้วก็เสียด้านฝั่ง GH ไปครับทางด้านรอนอฟทาวน์เดเมจไป4,300ครับในไฟเมื่อสักครู่นี้ได้ยิงฟรีครับได้มาบอกเอจิเซอร์วิมอร์ครับเฟิร์สโลชาครับชีนนิกมากาแล็กซี่ครับมาดูว่ารีเพย์จังหวะวิวออฟวันเดอร์ครับ GH เข้าไปกลางดงครับไปล่อซื้อวิวออฟวันเดอร์ได้ครับแล้วก็สโนบอลยาวไว้บอลแล้วพันต่อยดาวน์เจอร์ครับ1 ทีโอมาบุชแบกใส่ทางด้านฝั่งตัวของไวเปอร์ครับแล้วก็ดาวไวไล่เก็บงานเก็บตกต่อฮะฝั่งสตอร์มนี่ก็โดนสเปาแล้วก็โดนไซเลนครับหนีไม่ได้ครับแล้วก็บุชแบกลอยมาครับครอบแล้วแอคต่อเรียบร้อยครับเงินสไปมาเป็น 16K บอกได้เอจิตด้วยครับดันบ้านกันต่อครับทีนิกมาต้องรีบปิดเกมฮะ Spoiler alert. อย่าปล่อยครับ That hasn't watched a stream but wants to know the result. I'm going to let you know in 3 seconds. Team Aurora has Spoiler. lost game 2. Spoiler alert. Which means if Nigma find ทางด้านฝั่งออโรราครับเสมอลิควิดครับผมเอาละฮะถ้านิกมาชนะเพทาผมก็เข้าเพย์ออฟครับนอนยาวๆ5 วันเลยฮะแล้วก็จบลูปครับผมไม่มีไทยเบรกครับโคตรเราโคตรอันตรายฮะลิควิด1-1แล้วสปอยเลอร์เลยครับ Mind you, we almost said the same things as for P-Time last game, so you never know what happens. You don't. I mean, NGX, this is their chance. Yeah. They don't know it right now. The players have no idea, but this is their chance. No tiebreakers. นอนตี4บอลเตะ in this game too. If they lose, there is tiebreakers, which will be very high. Very, very entertaining as well. We'll have to see. What's our win probability right now on the graph? It's been favoring P-Time with this discrepancy. It shouldn't. Curious to see if we can see that later on. โอ้ยปวด Still คอ hanging around the area. Looking for openings. Satanic being farmed up here by Wits. So some sustain into the Daedalus. กลัวเจนดูฟรีครับไม่เป็นไรครับผมได้ ID โมโนแม็กมาแล้ว There you go. Win probability now 64%. ทางด้านช่องแชทซัพพอร์ตมาหารกันคนละครึ่งไม่ได้หารหรอกเขาแบ่งให้ดูฟรีครึ่งหนึ่งผมก็เลยได้ดูทุกคู่แล้ว That they'd be in this position, Jonathan, before the Esports World Cup. No, I would not. I don't think I would have either. I mean, I love him, but I would have put them maybe in like. ดาวน์เจอร์ก็มีซาตานิกครับผม Maybe top 14. That's okay. No, you be honest. Yeah. You be honest, John. ได้พักเสียงหรือเปล่าเสียงไม่ค่อยเป็นไรครับเจ็บคอ That's kind of crazy. เจ็บคอหายใจไม่ออก Not yet though. Not yet. Not yet. They got to seal the deal. P-Time. They want to deny this opportunity. The ball is in their court. How hard do you want สโมกชนสโมกครับแต่วันนี้นิกมาแล้วก็เพทาม Spotted. โดนแอปตอสไปบูชแวกเอ้าบูชแวกลอยไปก่อนไอคอนอะไรวะเนี่ยวันละพันต่อยยังเก็บงานนั้นแฟลงได้อยู่ฮะอุ้ยสโนบอลหลบทางด้านฝั่งเบอร์เซอร์ครับแล้วก็วิววันเดอร์เจียนเอาจัดนะบอกเจียนยอมแลกครับให้ทางด้านตัวของฝั่งรอนอฟรอดไปได้ครับแต่รอนอฟก็เจ็บแต่รอนอฟไซเลนมาแบบนี้จะตายหรือเปล่าตัวระเบิดไหมตัวระเบิดแน่นอนกับสตอมสปีดครับแล้ววิ่งเข้าหาทางด้านตัวของฝั่งดาวเจอร์มี BKB ครับกัชไปก่อนแล้ววิ่งครับโอ้โหนิกมาครับเอาเรื่องครับสตอมไปกิ้งใส่ด้านฝั่งไอตัวนี้ฮะรอนอฟผมคิดว่าทางด้านฝั่งรอนอฟจะตายครับผมรีเซ็ตได้เลยครับนิกมาครับจังหวะนี้ Finally, a nullifier coming out here. I mean, that's all you need, right? All these hurricane parks are really leading to the saves. All these escape acts are what's leading to the stall out. แอคครับผมบิงถอยกับเข้าบ้านนะมีบอลนะมากันไว้ก่อนครับเผื่อมีใครออกจากข้างบ้านนะพอก็นี่พ่อหมีตายลูกหมีไม่ตายผมถ้าพ่อหมีตายลูกหมียังเล่นต่อได้ครับอากานิม They don't want to buy back on Dark Mago. They want to hold out. Nigma Galaxy, they know it. พ่อหมีน่าจะ work from home อย่างเดียวหรือว่ามาจอยไฟเลย work from home ครับ
ปั๊มเงินอย่างเดียวในป่าพอมีให้ลูกหมีเล่นตีบ้านเล่นทีมไฟครับ Respawn timers are low now on P-time, and it seems as though NGX then unwilling to risk it. Nor should they be. They're 22k ahead. ดาวไว้ผมก็ดันกลางครับสปีดพุชครับผม No need to take any risk. We've got the Ags for Davai lined up next as well, by the way, Mike. พี่แกเพย์เซฟนะครับผม should come into play. เหมือนดาวไว้จะออกไอตัว It's gonna be quite funny to วู see บไบ that. อะวูบไบมันกัดลูกหมีได้ไหมผมลืมแล้วเหมือนมีคนเคยทำ That's terrifying. That is terrifying. It is. น่าจะได้เนี่ยถ้าจะออกมาขนาดนี้ Tormentor not gonna take too long now as well. Okay. หมีหมาเหรอหมีควายเพราะลูกหมีมันเป็นไทฮีโร่มันน่าจะกัดได้เนี่ยเป็นหมีควายอุ้ยตายรอนอฟเอจิต5 วิครับเอ้าไม่รอก่อนนะโอ้โหไม่รอก่อนนะเอ้าเพย์ทามอะไรวะน่ะวีเดียวเองสวยแล้วครับมิชชั่นเฟลนะแบบนี้ครับบุกแหลกเลยครับผมทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับยังไงดีวิทจะรอดป่าวิทไม่รอดครับผมแตกหมดครับโอ้โหไม่รอดครับวิทสกอร์ฟิลครับโยนหนักเลยตอนนี้โอ้โหโยนหนักเลยครับจะหลุดครับยืนมองอยู่ตั้งนาน Only so much Dark Mago can do by himself, along with Frank. Saw him right by the edge of that ward as well. And see the replay again. ข้างนี้ก็ซูเมลสอยแล้วแฟลงไปครับอ้าวย้อนไกลเกินครับนี่ฮะ2 วิครับผม Oh, it's so unfortunate. That's so unfortunate. 2 วิฮะ That's my bad. That's my bad. They did have time. They did. 2 วิเองครับ It's really scary because you have no vision. No. ดาเมจเอาพุดแรงเกินครับ It is really scary. And you're seeing again how much that nullifier is helping in keeping that. หวานแล้วพี่ใหญ่นิกมากครับได้เข้าสู่เพย์ออฟครับ Esports World Cup ครับตบทางด้านฝั่งอิมเบอร์โชตายไปอีกหนึ่งครับแต่ไวร์ซัดอิมเบอร์โชเลยครับติมเบาครับซาใช่ไหมเกมเมื่อกี้กระชากคอเสื้อมาครับดิงกิ้งบัดดี้ครับแล้วก็ซูเมลถอยฮะขอบคุณคุโรกิครับเฮ้ยแชมป์กลุ่มแล้วน้องๆกันจะไปครับพี่กี้รีคอลูกหมีไปเติมเลือดเติมมาหน้าก่อนนะครับแล้วค่อยมาใหม่ครับมาแล้วครับผมจากด้านตัวของฝั่งไอตัวดาวไวครับกัดลูกหมีมาดูครับหมีหมาหมีควายครับผมชิวการมาครับทางด้านฝั่งซูเมลน่าจะรอจอยไฟแล้วครับตอนนี้เอาชิวการมานี่อาจจะให้ลูกหมีใส่ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวรอดูเหมือนที่คีมาฟรีนะถ้าแปลงเป็นทางด้านฝั่งไอตัวเชฟชิปก็ไลแคนนะให้ลูกหมีด้วยฮะคิดว่าน่าจะดาวเลนเจอร์ยิงทะลุเกาะขาวผมก็เลยใส่เกาะไอโบนัสมาให้มันถึกหน่อยฮะมีภาคต่อไม่มีครับผมไม่รู้จะภาคอะไรแล้วครับมันไม่มีอะไรภาคครับผมพี่ให้ผมภาคอะไรล่ะมันไม่มีแข่งเลย NGX not looking to fall here, being very patient again. It's their game to lose. They're 33k ahead. นอนรอยาวๆขอบคุณ100 บาทคุณรอเอ็มครับผม One game หลอด away เอ็มโดเนตมา มีวอลโลแรนต์น่ะ แพ้เป็นพัชนะคือนิกมา มาดูป่ะล่ะวอลโลแรนต์น่ะดูได้นะไม่มีปัญหาอะไรเจออะไรวะเนี่ย BBL Esports เจอกับ NRG มีวอลโลแรนต์น่ะดูต่อได้อีก2 กลุ่มแข่งพวกนี้เหรอใช่ครับผมอีก2 กลุ่มแข่งพวกนี้ครับเพราะเผื่อเวลาไทยเบรกด้วย No, of course not. Could ask Davai. เล่น Assassin's Creed Remake ไหมครับได้ครับผมท่านโดเนทให้หน่อยดิไม่มีตังค์ซื้อเกม He doesn't hear that apology either, Mike. อยากเล่นเหมือนกัน Assassin's Creed waiting for some to overstep or just clearing out. สกอร์ฟิลโดเนตมา มีเสียจีนไม่มีฟีดอ่ะขอบคุณสกอร์ฟิลครับผม พี่ขึ้นที่1นะครับ พี่สกอร์ฟิลมีส่วนให้อ่ะพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่สกอร์ฟิลครับ Some much needed control that you can easily follow up with a blink call now.
Question is there damage in that window? ได้เดี๋ยวสตรีมวาโลได้ไม่มีปัญหา On wits to kill when that vortex and call does come in. It has to be perfect as well. แต่มันต้องขึ้นสตรีมใหม่หรือเปล่าวะ This combination perfectly. You've got to stagger it perfectly. And it's easier said than done. And GX, they're pretty speedy. The wolves are pretty fast. ต้องขึ้นสตรีมใหม่นะขอดูเดี๋ยวเขาด่าพ่อคนละเกมกันนะ Again, they're not willing เดี๋ยว to เขา take โกรธ that risk. Just 40 seconds left until Roche is back up. And that Roche is, it's do or die for P-Time. They've got to take that risk outside. I mean, they're holding on to the high. They got 1 Rax. I think their high ground defense is still worth trying to rely on here. It's the best you can. ไม่ได้ทำปกวอลโลแรนต์ไปด้วย But certainly the net worth is not going to be climbing too quick with the way things are going here for. เดี๋ยวก็ด่าพ่อไปเลย We have the full MKB complete. วอลโลแรนต์แม่งออนไลน์อ่อนแม่งโกรธจัดน่ะ Elite Esports.เฮีย On this nature's prophet currently. ไอเอเปกเลเจนด์แม่งก็รอบชิงว่ะ On the hunt with the bear, but again nobody's โดด12เนี่ยเหลือกี่โดดวะเอเปกเลเจนด์แม่งน่าดูทุกอันเลย สหายพี่กี้ สหายพี่กี้50 บาทครับผมเอเปกรอบเลเจนด์ก็รอบชิงว่ะวอลโลแรนต์ชิงพรุ่งนี้ No need to risk anything. No. Quick Roshan attempt. ตีโลชาร์ดบอกท่านฟังไอ้นิกมาครับสบายๆครับพี่แบงค์ภาคเคาน์เตอร์ภาคชัวร์ครับอีสปอร์ตเวิร์คครับเคาน์เตอร์ภาคชัวร์ไม่รู้มันทับไอ้ทีไอหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกที They picked up the banner? Yeah. Okay. Very good. Yeah, เหลือกี่โดดเอเปกเลเจนด์ดูให้หน่อย อีสปอร์ตเวิร์คครับเดือนหน้าครับผมของเคาน์เตอร์ครับขอบคุณนัทนนท์ด้วยฮะคุณนัทนนท์ขอบคุณครับพี่ The damage is there. Oh boy. Can you land that vortex call? That's the big question. He's got no buyback for it. I mean, this is all in for Wits if they want to push high ground now for NGX. It's the best he can do. It's one of those games. Yeah, just so much on the line. I mean, a lot of pendulums. A lot ดัน of บนมาสุเมล contrast to that first game. At very least. ไอว่าไงไม่รู้ครับต้องให้เขาเปิดให้ดูรอน้อมโซโลคิวครับดาร์กมาโก้ขึ้นบ้านสบายแล้วดาร์กมาโก้ไม่มีบายครับมันจบแล้วครับนายสุเมลก็บอกว่าเลี้ยงหมีกลับมาก่อนฮะเลี้ยงหมีกลับมาก่อนนะล่าหมีเสกใหม่ได้ครับผมวิโอมันดื้อไปแล้วนี่คนก็น้อยกว่าครับเหลือแค่หาดาวเลนเจอร์ให้เจอพอครับถ้าด้านดาวไวครับถ้าด้านรอน้อมยืนแรกได้บอกว่ากลับบ้านไปเติมเลือดแล้วมาใหม่ได้ฮะเข้ามาเดี๋ยวนี้โกเซปเตอร์จะต่อยครับจะต่อยครับบอกเจอไซเลนครับมีไซโคนครับมีอีออนดิสมีทุกอย่างครับเจียดอีออนดิสไซโคนแล้วก็โกเซปเตอร์ครับชิวอากาศมาแล้วดาวไวมาแล้วครับเฮ้ยซูเมลครับหมีหมาเจอหมีหมาเข้าไปโอ้โห my god เรียบร้อยครับเจอครับมาแล้วครับหมีหมาตบไปก็จุยกับทีมไวครับหมีหมามาแล้วครับผมเรียบร้อยครับอีซี่หวานเจี๊ยบยิ้มหวานแล้วครับพี่ใหญ่ครับจีครับ 2-0 ครับเข้าสู่เพย์ออฟครับโอ้เอาจัดครับผมนิกมาแกาแล็กซี่ครับพี่ใหญ่สู่เพย์ออฟครับผมเฮ้ยเป็นเรื่องฮะเป็นเรื่องครับกรุ๊ป A ฟอลคอนครับกรุ๊ป B นิกมาครับโอ้โหเป็นเรื่องครับ อันดับหนึ่งของกลุ่ม B ครับ Maybe now they should start to get an idea. And again, what a journey it's been for the side of Nigma Galaxy, finding themselves number 1, 9-1 in terms of games overall in Group B, and the clear number 1 team joining the presence of Falcons as well from Group A. So what a journey for NGX. That potential is realized now. We've said it so many times since we've seen since Kuroki stepped into the coach role. Just how much potential in every iteration of the roster, and just so nice to see all the boys there just happy. You love to see that Kuro smile. It's a rarity, John, but when it comes out, it's like a proud father moment for him. As when Nigma Galaxy, you're looking at the scoreboard, a fantastic performance. I mean, if there's a standout, fantastic performance. รถทรงจัด really just performing a bit too. พี่ก็เก่งอยู่แล้วเว้ยแต่เขาแค่ไม่อยากโชว์เฉยเว้ย The damage, of course, 45.5k. I believe he was the highest damage last game as well on the Storm by a mile.
And again, just the plays he's been making have been looking like he's one of the best mids in the world. And I dare say with the way things are going, he probably is. I would agree. He's really showing off, and this is something that Lorinov was always good at anyhow. His mid has always been stable, and every single team he's been on, he's always looked like the most promising player. And he's certainly stepping up to the plate here at Nigma Galaxy. And it feels like everyone's just playing on the top tier level. You know, GH is getting all these plays open. Omar's just been very stable on his support. Devi's been providing just so much space out to his team. And Sumail is, he's still Sumail. Still fine in farm when he's, kicked down in dirt after a slow laning phase. He will still get that build up the team needs him to find to get things going. So it's nice to see the pieces fall together here for Nigma Galaxy. Again, securing themselves in the playoffs. Not a position a lot of people would have put them at the start. เอเปกเหลือกี่โดดน้องๆจะดูเอเปกหรือว่าจะดูวอลโลแรนต์เอาดีๆดูเนสบอกมาได้ครับเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงน้ำมูกไหลด้วยเดี๋ยวขอไปเคลียร์จมูกก่อน Of course, we saw this horrible team play with Lorinov also. จะวาโลก็ได้วาโลพากง่ายดีเอเปกไม่ได้พากนานแล้วงง Again, Nigma just ว่าเอเปกจะมันกว่าเอาวาโลฮะเดี๋ยวทำปกวาโลรอก่อนแป๊บนึงขอไปห้องน้ำก่อน to make sure this game 2 goes their way. Yeah, and again, I love the way Nigma Galaxy are reading the game, right? Like, they don't feel pressure to necessarily make plays. They're very comfy with just sitting back and farming. If the enemy's not going to come to you, you just you relax. Even if you had a rougher time in lane, you're going to get that farm. You're going to get your timing. You're going to execute on those timings as well. And just felt like P-Time couldn't really find those openings, right? Again, they had a couple of really good moments in lane. It felt like they should have been able to capitalize a little bit more. Didn't quite find it. We saw some pretty rough fights. Like you saw how rushed P-Time fought. Maybe not in this fight, but that one fight when they were just about to get that kill on Lorinov with the Aegis, and they just could have waited 2 seconds. 2 seconds before the Aegis expired. That's going to be a rough replay to look at. Yeah. I think that moment in particular, as we're seeing Devi just doing Devi things on the like, and what we love to see. And here it was. This is the moment you talked about. 2 seconds from the Aegis expiry. They could not wait. Wits a little bit too quick with the damage, and unfortunately for them, Lorinov just forced off to the low ground, and the cavalry comes in and says, thank you very much. The easiest fight of our lives. P-Time, they tried so hard to deny Nigma here in this series. Deny the top 8, but it just was not enough. Fate had another storyline in hand, and here we're looking at the รอฟังสัมภาษณ์ก่อนแล้วกัน I mean, I just feel so bad for Misha. He's playing this past 5 hours. Yes. What are you meant to do? I mean, เอเปก2โดดเหรอ โดต้าไม่มีแล้ววันนี้ใช่ครับโดต้าไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะเสกแมตช์ไหนมาเหมือนกันคือไม่มีเลยอ่ะจะแถมก็แถมไม่ได้ไม่มีอะไรเลย As a very weird support, right? They had to shift things around with a Viper pickup as well. So not quite what you'd want, but hey, what can you do? What can you do indeed? A fantastic performance again from Nigma Galaxy. And Jonathan, I've got to warn you, you're about to get frame mocked because we've got Devi Lama joining us once again. Devi, congratulations, sir. Congratulations. A 2-0 victory. You get straight to the playoffs. No survival for you. Exactly. How are you feeling? Great. I've been ครับผมที่ได้เข้าเพลย์ออฟรู้สึกยังไงบ้างแต่ไว้บอกเยี่ยมครับ We all made some mistakes, especially me in even in the games we played. นี่เราไว้ว่าเก็บอารมณ์ส่วนใหญ่ระเบิดพลังไว้เลยบอกแบ่งกลุ่มนี้ฮะแค่โฟกัสกับเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือครับนะฮะก็ทีมเราทุกคนทำพลาดกันได้ครับผมโดยเฉพาะดาวไวครับแม้แต่ในเกมที่เล่นได้ดีดาวไวก็บอกว่ามันก็มีโอกาสพลาดนะครับTalk to me about the game one. Game 1 was บอกว่าได้ที่1ครับผมตอนนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยครับ Talk to me about why it was a bit closer. Necrophos. Yeah. That's a good ก็โล่งเลยฮะก็มีคนมากระซิบบอกว่าออโรราแพ้แล้วครับผมอะไรเงี้ย Was there any added pressure coming in today for you guys? Yes, it's the last day. We're doing well, so I think if you do well, ชนะลิควิดได้ด้วยครับผม But we managed to stay grounded, focus on the moment, focus on each individual game. วันนี้เพิ่มโมเมนตัมแรงกดดันเข้ามาครับก็เลยดูแบบจะไอ้นี่หน่อยฮะตึงๆหน่อยเพราะนี้วันสุดท้ายแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ Did you exceed your expectations already going to top 8? ดาวไวบอกว่าก็พยายามมีสติกับเกมครับโฟกัสกับเกมครับแต่ละเกมไปอะไรเงี้ย I would say it was like our first goal, make it to the playoffs, and we're happy with that already. Top of the groups already is an achievement on its own. Of course, we'll always aim to go. พอได้เห็นตอนนี้ที่ว่าตัวเองไปถึงระดับท็อปเลยครับผม Everyone can see it. Like we're playing really well. ดาวไวบอกว่าตั้งเป้าหมายไว้แค่รอบเพลย์ออฟเท่านั้นครับผม We can even win. Who knows?
แล้วก็บางทีก็ไม่ได้พอใจในสิ่งนั้นนะผมที่หนึ่งของกลุ่มครับมันเป็นการพิสูจน์ความสำเร็จตัวเองของมันแล้วแล้วก็แน่นอนว่าทางด้านดาวไวตั้งเป้าให้ไปให้ไกลกว่านี้นะครับผมแล้วก็ทีมก็เล่นได้แข็งแกร่งมากครับนะทุกคนก็เห็นกันอยู่ Everyone has their individual ritual something. Everyone's like it's kind of an individual thing to stay grounded. I would say. แล้วเขาประเด็นว่าสงสัยว่ากดดันคืออะไรครับผมว่าอะไรที่ทำให้มีสติอยู่กับเกมได้บ้าง My routine, and if you have a solid routine, that helps. ก็ทุกคนมีส่วนร่วมกันหมดครับทุกคนเหมือนกับประมาณว่าเหมือนแบบตั้งสมาธิก่อนแข่งอะไรเงี้ยผมนะแล้วก็พยายามดึงสติมาน่าจะเป็นพิกกี้แล้วมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็กิจวัตรประจำวันก็มีส่วนด้วยครับที่ทำให้ทางด้านฝั่งตัวของทีมโฟกัสได้ครับ If you're an NGX doubter, I won't waste. ก่อนหน้าก็บอกว่านิกมามีแฟนๆเยอะมากครับล้นหลามเลยครับ To all the fans, thanks for following us. ก็ความสงสัยก็ถูกขี้คายนะผมนะ And สาวก hope to see you guys in the playoffs. ถ้าเป็นสาวกของนิกมาก็จะไม่ได้เสียเวลาครับนะ Let's go. We can't wait. Divide, thank you so much for joining us. ขอบคุณครับผมที่ติดตามนิกมา Top 8 secure. We do have to head to a break, but right after a break, we'll be back with our third series of. บอกต่อสาวกทางด้านฝั่งนิกมาครับผมไปครับก็เป็นท็อป 8 ครับการันตีท็อป 8 ครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับใน Esports World Cup นะผมเอเปกไม่รู้ว่ากี่โดดแต่ว่าอ๋อทีมที่ได้50แต้มก่อนถึงจะเดินแชมป์เหรอดูวาโลแล้วกันนะเดี๋ยวผมทำปกวาโลก่อนแป๊บนึง is in our DNA. Whenever we let it out, แต่ YouTube อาจจะต้องย้ายลิงก์คนดูแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดวาโลทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมทำปกรอนะเดี๋ยวค่อยย้ายลิงก์เดี๋ยวไลออนแม่งโกรธอีกเฮียสตรีมดอทอยู่นั่งดูวาโลบ้าบอวาโลแลนด์เดกาทีมอะไรเจออะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องนะวาโลไม่รู้เรื่องจริงๆนะอย่าซีเรียสนะถ้าอะไรผิดพลาดอะไรนะดูขำๆแล้วกันนะวอตปาร์ตี้ Over to Pacific boys, you'd be welcome with open arms the way you guys. เดี๋ยวผมนั่งทำปกก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง Such an aggressive play from Loita. I'd be sick. Swing out a little bit of a double take here, but we'll be able to find one apiece. BBL taking 7-4. ขอบคุณครับพี่นุ่มครับ30 บาทของครับพี่นุ่ม Sometimes the riskiest play, potentially the dumbest play, is the best play in the moment. Is you just catch everybody off guard. Dude, it's just so fun. This is so good. They have no idea. Oh, and he just right on top of Rock. Beautiful. Absolutely beautiful. Beautiful. This is so well coordinated. I mean, that's what makes this team so exciting right now. Yes, they have the firepower, the Turkish aim. You could talk about that all day. But to me, what makes them better is their coordination with the util. Getting a deep cam set up early. Oh, love his Rock. Mata trying to find this elimination, but it's going to be Rose tagging in, breaking the 1v1 as he's trying to grab the spike, and Lloyd is already there. NRG. They must have amnesia. They must have forgotten how this team likes to play. เคโกก็บอกมาดับเบิลแท็บครับหัวแตกแบบเอาเรื่องเฮียก็โทษ ตื่นเต้นไหมเนี่ยไม่เป็นไร I mean, they should still be screwed. They'll still be dead. That was just wild from Kiko. Goodness gracious. NRG เจออะไรนะ Circling him, completely surrounded. We'll be able to take one more down with him, but it's going to be 8-4 at the half. BBL well out in front from the defender's side. I mean, on the defender's side. แป๊บนึงนั่งทำโปรก่อนจะได้ย้ายลิงก์นั่นแหละ You know, a lot of these players used to be on a team called Pacific. NRG. Love to see it. These guys are absolutely. เจอกับ BBL. I mean, that's ridiculous. That just. Kiko BBL is also Esports, an incredible NRG. player and has been doing great things for NRG in this tournament. He is by far their best when it comes to the individual performance. เอาแชมป์แล้วเหรอ
Right now, all of NRG need to try to find their footing. They are struggling. 8-4. BBL well out in front. And this is NRG's map pick. Could just be another one of those moments. Okay, we prepare for the opponent's map pick. They prepare for ours. We'll find out after the halftime break. For now, let's send things over to Lou. And I'm very glad to be joined by two mate princesses, les deux princesses de Gentlemates, Nami et Melina m'ont rejoint. Faites du bruit, s'il vous plaît. Et vous savez très bien d'où vient le public ici. Melina, moi je voulais te demander un petit peu, on sait qu'il y a beaucoup de trash talk du côté de BBL, beaucoup de gens qui les huent, etc. Qu'est-ce que tu as envie, qu'est-ce que tu en penses? Qu'est-ce que ça fait partie du jeu? Ouais, c'est l'histoire, ça fait partie du jeu, faut l'accepter. Et c'est comme ça. Toi, tu le fais un peu, te lever, dire aux gens de s'asseoir, c'est comment? Ouais, sit down, ça part direct. Ouais. Sit down, ça part direct. Yeah, trash talk is just being part of the game. So I like the BBL boys when they do it. You know, you tell them to sit down. I think that's pretty common. Et de l'autre côté, I have an European GC champion with gentlemen of the GC team. Donc, ce que je voulais te demander, ma belle, c'est qu'est-ce que ça fait, tu vois, d'avoir tous ces fans qui sont là. J'imagine que tu es très contente de les rencontrer. Et dans les matchs, pression, comment on arrive à gagner? Bah, franchement, on arrive à gagner en partie grâce à eux. Ils sont incroyables. La vérité, franchement, sans eux, les matchs ne seraient pas pareils. Et tout soutien qu'on reçoit, franchement, c'est c'est une rage de gagner, tu vois. Ils nous donnent un boost. C'est les fans qui te font gagner? C'est les fans qui font gagner. J'adore. The fans are helping us to win. Hearing them, seeing them in the chat, in the Twitch chat, it's always helping, of course. And maybe to pay honor to the gentlemates, we can start a chant. Gentle-mate, gentle-mate, gentle. Back to the game. Who are they talking about? I don't know. Who's that team? Who are talking about? Yeah, I mean, an unfortunate and early exit for that squad, but the fans still showing up to just enjoy some good Valorant. They're getting that. I mean, you're getting some absolutely wild stuff in this first half of Haven. Some crazy coordinated plays from BBL. NRG has had a few moments of their own, but not enough, and you got to be concerned going over to that attacker side. But NRG, one of the best in the world on defender's side. Pico off angle, not able to find the shot. Headhunter ขึ้นไอ้นี่ละสตรีมใหม่ให้ละแต่เดี๋ยวฝั่งซูมไม่ต้องย้ายครับกับทวิตเดี๋ยวแค่เปลี่ยนหัวข้อเลย Damage suffered here on to Rose, down to 45 health. Ethan's here so fast, and BBL is trying to rotate away from this. They're trying to go B. Taking the spike up into garage window here, and Ethan cannot find that elimination. He finds a smattering of damage, but can't quite confirm it. จริงๆผมมีฟีดวาโลด้วยนะแต่ว่ามันต้อง Exclusive ซูปมันไม่ไรอ่ะขอไม่ทันละ And that's going to be their big win condition. There's no trip set up here at garage. ชาวโดโต้ย้ายลิงก์ใหม่ได้เลยครับของ YouTube ก็พอครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ He's giving it a recheck, but will slink back in. ขอบคุณคุณหมิวด้วยนะครับย้ายลิงก์ใหม่ได้เลยครับแปะลงแล้วย้ายได้เลยคลิกได้เลยคลิกได้เลยพี่คลิกได้เลย Peek off of that. Recon going through. Loita able to find the one from Brock. Coming away with two with the sheriff in hand. One bullet remaining. Now down to 4 HP. Chest shot. ขออนุญาตทำความเข้าใจแป๊บหนึ่งนะ Comes out on top. It's another pistol over to BBL. Okay, I mean, this is one of the